Þessi þáttur í boði Pop Smell frá Nova Sirius. Þetta súkkulaði pop, kemur í 2 bragðtegundum með venjulegu súkkulaði eða pipardufti. Pipardufti svona uppáhaldið mitt. Og þátturinn líka í boði Doritos, snakk frá ölgerinni. Doritos kemur í nokkrum bragðtegundum, þar á meðal sour cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessar fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta að horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næstu að horfa á góða mynd. Kaupa Pop Smell og Doritos. Þá varst þú á einu sýningunni á þessari mynd sem var í stórum sal. Á Scott Pilgrim? Já, við tölum það í síðast að bara þær voru bara, hún og Expendables voru neck and neck. Alveg. Og það var bara Expendables salur 1, Scott Pilgrim salur B, salur 3 eða salur 4 í Smára bíó. Ég fór alveg 6-inum á Scott Pilgrim og var alltaf svona, já, alveg rétt. Þetta er svona dömmyndin fyrir bíóunum. Fórst það á 6-un? Já. Er það metið? Nei. Hvað er metið? Ég held að það hafi verið Sin City. Hvað fórst það? Það geta alveg slegið upp í 8 skiptið, sko. Ok, þannig að við erum neck and neck. Í alvegni? Dark Knight mér 8-un. Það varstu einu yfir mér, það er magnað. Nei, þú fórst 8-unum á, heldur það ekki, Sin City? Jú, neða, 7. Já, ég nokkuð vissum það frekar en ekki. Og líka, ef þú mannst eftir hvernig það var 2005, og líka svo þetta er geggja ár, við fengum hana seint. Já, hann kom í apríl í heimalandinu, skilur, og alltaf... Já, hún kom í apríl í Bandaríkjunum, og Nexus fór með sýningu á henni í apríl. Svo bara voru þeir alltaf í ítinni, og ítinni svo var hún bara tentpole summer release, og þeir vildi hæpa hana meira. Býtu mig minni samt að á póstunum, stóð það ekki June 15th? Hún var í apríl, 23. apríl. Í Bandaríkjunum? Já. Þú ert bara alveg, þú ert að negla það núna? Í júlí, hérna. Já, ég skal veðja 1 fingur upp á það. Þú veist að ég er frá að googla. Enda sérðu, sko, mér vantar fingur núna. Þú tapað þessu veðmáli. Ok. Ég man svo vel eftir. Þetta var bara svona út af því að þetta var svo mikið nísmynd á þeim tíma og þú veist, sem reyndi svo að vera mainstream. Allavega hér, hún var risastór hér. Ertu að tala um Batman Begins? Nú er ég að tala um Sin City. Já, Batman Begins var í júní, sorry. Já, líka, Já, Sin City kom setna hér. Já. Ég held að það var Batman Begins. Nei, Batman Begins kom 16. júní hér. Já, er það ekki? Jú. Já, ok. Ég var ekki helt að ruggla þessu. Man, ég fór hana 17. júní, en ég vissi að það er ekkert að gera á henni. Það er svona eins mikið ekkert og hægt er að biðja af. Ok, bara svo að segja alveg, að við erum bara að byrja þér, Tómas. Ég ætla bara að hafa þetta með þættinum. Þú varst að tala um Sin City. Ég held að varst að tala um Batman Begins. Já, hvernig kom hún í umræðuna? Voru ekki að tala um, þú metið þitt á Dark Knight, metið mitt var Sin City. Sagður ekki eitthvað Batman Begins? Nei. Sko, þegar ég klippti þáttinn, þá eftir að heyra þetta, þá var ég kannski bara eitthvað algjör ruglindallur. Eða þú sagði Batman Begins. Eða það, ég held að við séum báðir ruglindallar. Það kemur út á sléttu. Ég meina, við erum að tala um hversu oft við fórum okkur á mynd í bíó. Og við erum að tala um 7 til 8 skipti. Það er ekki eðlilegt. Nei, það er svona eðlilega óeðlilegt fyrir nörda, myndi ég segja. En þú hefur það fram með mig að þú sennilega borgar öll skiptin. Já. Já, nokkulega. Pældaðist því, þú ert alltaf með einhvern passa. Ég skal gefa þið medalíun á því að vera harðari nördið þar. Ekki það, ég hefði ekki gert það. Þú veist, með þess að þegar ef ég borgaði mig ekki í bíó, ég kýs samt og vel mjög moment þar sem ég ætla að sponsa þetta, ég ætla að styrkja þetta. Klátt Atlas er gott dæmi. Og hérna, þú veist, það er bara, ok, ég vil bara genuinely setja peninga í þessa mynd. Bara til að senda þau skilaboð. Það er áhugi og einhver, þú veist, brota prósentu, þú veist, klús. Ef þið líður vel með að þú sért í rauninni að svolítið að styrkja myndina? Já, ég var allavega einhvern veginn sannfæri sjálfum það mér líður vel með það. Það er eiginlega til að segja. En ég gerir það líka með íslenska myndir. Að það? Já. Ég er nefnilega, þetta er smá prinsip hjá mér, ég fer ekki íslenska myndir í bíó. Veistu það af hverju? Að það er dýrar á þér. Já, ég skil það mjög vel. Af hverju? Af hverju er dýrar á þér? Veistu það? Mér finnst ég alltaf að fá mismöndi svör við því. En kannski er það bara já, einhver lokal álagning, það er bara, ég er ekki rétti maður til að svara því, mér hef alltaf finnst það fáránlegt út af því að líka,
og það gera það þeim asnalega þegar maður er kannski svo fjall íslenska myndir og þetta er alltaf tengt þessari meðvirkni sem ég talaði skilur. Svo það margir, ég þekki og hef þekkt marga gagnrýnendur sem að slátra hverju sem er og svo bara, nei, ég vil ekki fjall íslenska mynd. Af hverju ekki? Þetta er bara fólk sem var að harka á blóðsvit og tári skilur eða þeir þekkja frændur eða vin einhver sem að leikstýri myndinni og þá myndast svona þessi svona meðvirkni sjúpur eins og allt við meðum ekki meta það er á pari við aðra myndir í öðrum sölum. Mér finnst það glatað. Mér finnst það líka. Og ég skil alveg í neytandans að hann verið þeimur pirraðari ef hann að sjá ógeðslega leiðilega íslenska mynd sem líður eins og sé skotin á síma og finnst þið svo mikið tala hana. Ég hugsa alltaf hann að djókinni ég var eins og nörd þegar hann var að tala þegar hann var á svona líkjavil eða að lappa í gegnum leikskólakrakka kom svona, varst að teikna mynd? Vá, flott hjá þér! Og það er svolítið mentality sem við höfum haft með íslenska myndir. En finnst þér eðlilegt það sé ennþann dag í dag? Mér finnst það aldrei eðlilegt. En ég skil á okkur, klaka skeri að sumir telja það bara svona kurteisið. En sko málega því ég skil kannski svona einhver leiti í gamla daga, kannski fyrir 20-30 ára síðan, þá kannski kom ein íslensk mynd á ári og það þótti spennandi. Já. Þetta er bara allt annað dæmi í dag. Þá fór fólk sko, allir sé ekki svona mítan, eða svona legendið segir mitt að manstu þegar það var einhvern veginn alltaf kennt við íslenska myndir að fólk svona dressa þessu upp, skilja það svona leikhúsfílingu meira og íslenska mynd við alltaf meira fyrir svona miðaldra eða svona fyrir 50 plus. 50 plus. Já, kannski er það eitthvað tengt því, ég veit það ekki. Þetta er alltaf allt annar markaður og bara úrval í dag, þannig að... Mér finnst líka bara einhvern veginn sem þetta miðaverð, eins og þeir hugsa með sér, þetta íslensk mynd, fólki finnst það spennandi, við getum alveg rukkað auka 300 kall. Geti verið. Ef að það er raunin, ég hef ekki spurt einhvern að þessu sem vinnur í bíói, en ef að það er raunin, þá finnst þetta svolítið fárlegt, af því að af hverju þarf ég að borga meira fyrir að sjá Vonarstræti versus Avengers. Já. Það meikar ekkert sens. Það meikar ekkert sens. Meikar ekkert sens. Nei. En förum að tala um eitthvað skemmtilega. Já. Við ætlum að fara í svona áratug þátt. Ó já. Og ég er búin að taka núna nokkra þætti, svolítið marga. Já. Hún er gefið út 75, þegar við erum að taka upp þannig núna. Ég elska alla þættina mína, en áratug þættinir, ég elska það mest. Ok. Mér finnst það bara svo skemmtilegt. Það er svona skemmtilegast nördaflexið. Já, og svona líka rifja upp svona myndir með einhverjum öðrum. Þú er pottur með öðru sem myndir en ég. Ég er alveg samfærður um það. Já, en ég skal gefa þér það, þú hafðir samt möguleika á svona ákveðnum svona cheat sheeti. Ég ætla að hef gefið út lista í gegnum árin á netið, en ég ætla að taka það fram að þetta er ekki bein kópía af því. Því að, þú veist, eins og sko, meira sér bara það þegar þú bauðst mér í þáttinn og maður byrja svona, ok, ég ætla bara að byrja að pæla í þessu núna. Og svo, þú skilur, kom ég með draftað lista fyrir kannski viku síðan. Og svo er ég kannski bara áðan, bara eitthvað, nei, Tommi fyrir viku síðan, hvað er þetta að pæla? Þannig að svona, þetta breytir stundum eftir veðri. En líka, gerðið þú ekki lista fyrir svona toppmyndir frá, að við erum fara að tala um 2010 til 2019, gerður ekki lista, varst ekki bara með eitthvað svona yfir öll árin? Þú tókst ekkert hvert ár fyrir sig? Nei, þetta var meira bara, ég held að hafa verið hvað 50 titlar sem að í rauninni sem ég var rosalega andum í gegnum þau árin. Kannski með marga titlar frá 2011 en færri frá 2014. Já, akkurat. Þannig að þú veist, ég vildi ekki vera svona hólfaða meira út af því að þú veist, þetta er drullega erfitt, en á sama tíma ógeðslega gaman. Þetta er skemmtilega erfitt. Þetta er pínu challenge. Já, en þú veist, það er bara hollt. Ég finnst að allir kvikmyndaáhugamenn eigi svolítið svona að þetta er líka bara þjálfar, þú veist, minnið og smekkin og sé svona hvernig maður breytist og það er raunist eiginlega helsta ástæðan hverju ég byrjaði að gera kvikmyndaumfjöldin eða bloggið til þess líka svolítið svona geta bara séð hvernig og hvort smekkurinn með þróast og séð svona breytingarnar og já, ok, þú veist, já, kannski eitthvað sem að var í toppsæti manns árið 2005 það kannski annarkost færist neðar í dag eða bara út af. Þetta er bara, við erum aldrei nákvæmlega sömu manneskjarnar og við vorum. En við erum alltaf þroskast og okkar smekkur þroskast líka með tímanum, ég meina, eðlilega. Akkurat. En þegar ég byrjaði að skrifa niður minn, ég er nefnilega búin að leika mér á Facebook, bara minni persónulegri síðu, það hef ég leikið mér í nokkur ánuna að gera svona lista í lok árs. Kannski topp 10 mynda mína, eða vanmetnasta myndin og eitthvað svona. Og ég fór og ég rúllaði þess yfir. Ég byrjaði á þessu 2013, þannig ég átti ekki fyrir 10-12, en ég átti fyrir 13 og svo upp úr. Og þetta breytist þess. Já. Einhverju leyti. Kom það þér á óvart? Eða bjóstu við slíkum breytingum? Ég bjóst þessum alveg við því. Ég er líka áka fyrir þennan þátt, að þegar ég tók með Bjarna, þá er ég með svona,
vannmetna myndir, myndir sem einhver var ekki búin að eða svona sem langar að benda fólki já. Svona í bland við einn og einn hittara. Já. Núna ákvað ég, að því við ætlum að taka hún í topp 5. Já, og við ætlum að ranka, ég fíla þannig að sko. Það skemmtilega. Já, og líka sko, og það gaman einmitt eins og þú ert að nefna að oft gengur svona listagerð líka svolítið út á að kannski, veikja athygli eitthvað sem kannski ekki eins þekkt, en svona vill maður líka bara hafa það sem bara, skýt með hversu margir hafa séð myndirnar. Já, bara þú fílar. Bara þetta á að vera þarna, bara árið, þetta bara toppur frá þessu ári, eða með þeim meira framúrskarandi titlum. Þannig að ég ákvað núna. En við tökum báði listan okkur alvarlega, það skiptir öllu. Ég tek minn mjög alvarlega. Já. En það sem ég ákvað þá að gera núna, ég ákvað bara, að því ég er búin að taka núna 80s, 90s, 2000, svona þennan, ég hef aldrei gert alveg svona pjúra einhvern veginn, bara svona mínar uppáhaldsmyndir. Já, ok. Skilur hvað við? Já. Ég oft ekki að því að, þú veist hvernig þetta stundum besta myndin sem þér finnst ógeðslega góð, kannski ekki endilega þín uppáhalds. Já. Þannig ég ákvað núna, þessi listi, eða listar fyrir þessi ár, þetta er bara, þegar þú sér það, þá veistu bara hvernig myndir ég fíla. Já, það eru bara svona uppáhaldsmyndirna mínar. Það eru skemmtulistu listandi, bara, þú veist, bara, viltu sjá hvernig minn smekkur summast upp, bara, þetta er það. Og þarna getur verið kannski svona, þetta er fyndnasta myndi frá árinu, þetta hafði mesta impactið, vegna svo svipað komst inn á, besta myndin innan gæslappa er kannski eitthvað sem þú vilt horfa á endilega aftur. Nei, nákvæmlega. Þannig minn list, bara þú veist af því núna, minn listi er þannig, þetta eru kannski myndir sem ég er búin að sjá oftast, sem ég þykir bara mjög væntum, þetta eru mínar uppáhaldsmyndir, en ég stend við að lista. Já. Þetta er allt frábæra myndir, finnst mér. Eins gott. Já. Þú ert með að skrifa niður í bók, sé ég, og þú ert með bara eitthvað heila ritgerð það. Þetta verður svo mikið. Er það rétt? Já, þetta er full króta, þetta er einhvern veginn eins og svona, kill your darlings, þetta er svona, hvað gæti ég swappa, hvað væri runner up og sérstaklega, sko, þetta er náttúrulega, þetta eru óheilbrigð erfiði að fara í 5 titla, en það líka er besta við challengeið. Þetta er áskorun. Já, þetta er svo sannarlega áskorun, og ég skrifaði líka niður bara svona aukatitla sem svona, þessi hefði geta verið, hvað velja þessa fram yfir hann, þannig að þessi tók hársbreytina yfir í loka valinu. Þannig að það er gaman að hafa það svona, ef skeikilin það kemur upp. Ég er nefnilega að þetta var svona hugmyndum mér, bara, hei, gerum top 5. En málið þegar ég stakk upp... Já, ég sá sísta þátt. En þegar ég stakk upp á top 5 við þig, að ég aldrei gert top 5, þegar ég stakk upp á top 5 við þig, þá væri alveg bara eitthvað svona, það er bara gaman. Svo byrjaði ég að skrifa niður listana. Þá væri bara eitthvað, shit, ég þarf að kött út fullt að geggjuðu myndum. Já. Þetta var eitthvað svona erfiðar en hélt. En þá notaði ég bara svona það kriterja, ég kannski með eitthvað 2 geggjaða myndir og það er bara önnur sem kemst á listan. Þá hugsa var mér, ok, þessi er meira uppáhald hjá mér. Já, akkurat, já. Þannig það er henni hjálpaði mér að gera þessi lista. Já. En áttu eitthvað sem uppáhalds ár? Af þessum árum? Já, ég held að það sé 2014. Saman mér. Sennilega 2018 kemst nálægt í. En 2014, ég man bara þegar koma topp 10 lista þess árs, þá var erfitt að fara bara í 10. Og það er venjulega ekki sjálfgefið, sko. Nei. Og ég man meira sér, sko, það hefur einhvern veginn fengið þá svona astnalegu spurningu innan gæðslappa að einhver kemur og spyrir þig kannski í mæ, júni, eða ekki eins og svo seint, bara eitthvað í apríl, mæ. Hvað eru bestu myndir sem við séum? Það er apríl, mæ, ykkur. En ég man 2014, það var komið nóg mikið að góða myndum og ég hugsa, þetta verður gott. Já, það var svo mikið eftir árinu en samt kom slætt út. Akkurat, já. 2014, ég held að það sé líka með mér. Takk ekki það. En hvað finnst þér einkennan áratug? Hvað finnst þér að lýsa þessum áratugi? Bara sem kvikmynda aðdáandi? Það er náttúrulega alveg absolutt upprýsa í bara fjölgun á kontenti og bara átfóti. Bæði upp á streymisveitu og orginalmyndir og líka bara upprýsu streymisveitna og svo náttúrulega segir sér sjálft að það náttúrulega fylgir 2012 og það var svona ultimate smiðshöggið sem segir við Hollywood út af Avengers ofurhýttimyndir komna til að vera. Bara höldum áfram að dæla þeim í bílförmum og líka náttúrulega það sem var ákveðin fylgifisku þess er að þá fóru öll hinn stúdíun að koma hei, við getum gert þetta líka Shared Universe maður, þetta er málið bara tústablan, reddum þessu gerum Mummy og eitthvað oh my god, það var svo vond þannig með Dark Universe og fær logo við þetta tilbúið án að nokkur kjaftur er búin að horfa á alla myndina og þeir eru búin að ráða Javier Bardem, Johnny Depp og maður skætti svona jú, uppstiltu myndinni þú veist maður bara Johnny Depp er Invisible Man og þetta er svo galið áttu ekki Bardem að vera Wolfman eða?
Var það ekki? Maður ekki. Nei, þetta er bara rusl. Ég nefnir ekki að tala um það. Já. Ok, en þannig að þó að þú að skrifa heila ritgerðarna og ertu örugglega með fleiri en 50 myndir, þú ert samt með top 5. Ég er með top 5, absolutt top 5, já. Ok. Það sem þú sérði er í rauninni bara, ef þú fengir að sjá þessu síðu, þú sæir í rauninni bara hvernig aðferðafræðin er. Það er bara svona þessi kemur í staðinn, eða í rauninni eins og ég stilt þessu upp. Það er top 5 listinn og það er líka svona þessi hefði geta orðið, eins og ég nefndi. Okay. Svona, já, í öðrum heimi, þá hefði þessi alveg geta átt placement þetta, en nei, þessi varð fyrir valinu úti, hún er meira ég, hún á stærri stað í hjartanu. Já, þú fórst líka, þú gerði þannig? Já. Okay. Ég er Sophie's Choice að þetta líka. Ég er nefnilega held það, nú ætla ég að giska eitt. Ég held við séum aldrei með sömu mynd nummer 1. Það er mitt gisk. Ok, það gæti mega sens. Ég held við séum aldrei með sömu mynd. Sem er magnað að segja þetta því að þegar ég horfði á þáttinn með ykkur Bjarna, ég hef örgulega, ef ég hefði verið að drekka eitthvað, ég hefði örgulega frussað því út þegar þú komst með nummer 1, sem var The Fountain. Því ég er bara annar Íslendingur sem elskar The Fountain? Það eru við tveir. Þetta er bara, þetta er eina af mínum uppáhaldsmyndum ever. Líka mér. Og þú veist bara, ég held ég meira sem ég hef sagt það við nokkra vini mína, bara eitthvað, ef þú vilt bara sjá svona ontakka yfir því hvað geður mig gæsahúð, bara mjög snögglega, þá rúlar The Fountain í gegn, bara í þessar 90 mínútur og ég er að fara að vera bara stjarfur yfir tónlistinni, atmáinu, öllu sem hún hefur fram að færa. En ég skil vel að hún sé ekki allara, en það að hún sé ekki allara gerir hana þeim með dýrmættari. Ég meina, ég dýrka hana, en ég er búin að heyra frá miklu fleirum svona í kringum mig, sem er bara svona, fannst þér hún góð? Já, hún er líka, það er ekki allir sem fíla laukamyndir. Þú veist, það eru fáir að fara að segja að þegar þeir skildu við Fountain fyrst að bara, ég veit nákvæmlega hvað þetta þýtt allt saman. Nei. En það er eina af þessum myndir sem að bara, þú veist, maður sér hann aftur og pikkar upp á þessu og svo svona fer maður svona aðeins að svona skoða tákmyndirnar í henni og hvernig sögurnar tengjast og hvernig það eru aðrir vinklar á því hvernig sögurnar gætu tengst, hvort þetta sé ein tímalína eða ein, þú veist, ævi þannig sé, eða hvort þetta sé, þú veist, 2 sögur og svo ein bara svona forsæja bókaformi og svo framvegis. Þetta er bara, það er svo mikið til að gramsi. Já, ég mitt skil alveg, ég tala um þessar mynd við fólk og ég sé í dyrkana og fólk segir, mér finnst það hundlegaðileg. Ég skil það alveg svo. Já, svipa ykkur sér bara, þetta er ein súr mynd. Hún er súr. Já. En mér þykir það svo vænt um hana. Já. Hún hitti markja mér og mér finnst hún alltaf að vera bara betra og betra eftir ég horfa oftar á hana og mér finnst líka bara Hugh Jackman, hann er bara rosalega góður leikari. Stórkostlegur. Og mér finnst reyndar Rachel Weisz líka mjög góð henni. Bara þeirra chemistry, æðislega mynd. Ok, förum hún í okkar áratug. Þannig að það hefði verið eina frávikið sem við hefum deilt sömu mynd nummer 1. Já, það. Ég veit, það er giskið, sko. Já, það er giskið. Já. Ok, þannig að þetta eru mínu uppáhaldsmyndir og þetta eru þínu uppáhaldsmyndir. Já. Top 5, 2010 til 2019. Skipt, eins og ég gerum Bjarna, skiptist brá. Byrjað þú bara 2010? Já, ég byrjað 2010. Þú byrjað 2010 og ég er að vona, þetta er bara top 5, að við náum að fara í gegnum þær alla svona þokkalega, áðurna batteri klárast í kamerunum. Það ætla bara að vara fólk við þessi þáttu verið botl langur. En það voru mjög margir sem kláruðu þáttu með mér og Bjarna. Það hefur viljað hafa lengri. Já, ég fílaði það að þú settir þetta svona bara, wow, þú veist, ef einhver klárar og sendir mér skilabót, þannig að veistu þú ert að spila inn á svona ákveð svona challenge þrjósku fólk sem bara, ég ætla að klára þáttinn, ég ætla að klára hann. Og ég er hissa þegar ég byggur ekki til ból, bara eitthvað, ég horfði á þáttinn með Bjarna, með svona hausa við ykkur tveimur. Kannski gera eitthvað seinna. Ok, þannig að það var langur þáttur, en að þetta er bara top 5. Er ég að byrja núna þá? Þú byrjar núna, þá vona ég ná maður að spjalla þessu myndar. Já. Að því þó þetta sé, ég með, 50 myndir, þú 50 myndir. Já. Við erum pottið með eitthvað að sömu myndum. Alveg klálega. Klálega. En ég held samt að númer 1, já, ok, við getum, fyrir ekki, ég er að horfa hana, já, við getum við 2 ár sem við getum við sömu myndir. Okay. Það kemur ljós. Ok, 2010, byrjaði númer 5. Hvað er pikkið? Það er geðveikt að ég fá að byrja núna, eða í rauninni skiptir svo sem ekki, eða jú, í því samhengi vegna þess að eiginlega fyrir bara absolutt tilviljun að við séum að ræða The Fountain, þá valdi ég Black Swan. Þú valdi Black Swan? Já. Ok. Hvað fílar þú hana? Black Swan er bara rússibanni, sko. Náttúrulega Darren Aronofsky er mín típa af crazy. Hann gerir bara grimda rússibanni eins og engin annars. Þú veist, ég meina, hversu oft hefur heyrt fólk segja ég get aldrei hort aftur á Requiem for a Dream. Þú veist, ég hef séð Requiem for a Dream örgulega 25 sinnum. Ég veist bara kvikmyndagerðin í hennu svo mögnuð, hún gefur svo mikið visceral thrill og hún bara virkar og flæðir og í tilfelli Black Swan, þetta er náttúrulega bara það besta sem að Natalie Portman hefur gert síðan Leon og hún er bara, þú veist, hún er þessi yndislegi psykológiski horror
en hún er líka bara mjög svona, já, kemur þetta orða aftur, yndislega súr saga bara ambition og einmitt líka bara svolítið svona sjálfsuppgötvun. Ok. Þannig að Myndur ranka hana hátt af Aronofsky myndunum? já, eða svona, sko ég eiginlega nokkuð, ég eiginlega elska þær allar, Ok. bara mismikið. Þannig að það er bara, já, það er basically, er myndin jaðrandi við eða bara flatt átt meistaraverk, flestar frábærar, sísta myndin sér, ég er góð. Já, ég skilji. Þú fílar hann mjög vel. Já. Ok. Ég er nefnilega Black Swan, hann er svolítið hittur missjum mér. Já. Þegar Aronofsky hittir mér, þá er alveg bara svakarlegt, sko. Nefnilega. En þegar hann hittir ekki á mér, þá er ég bara eitthvað svona, ekki fyrir mig. Black Swan er ekki fyrir mig. Hún er ekki fyrir þig, nei. Nei, ég þarf kannski að sjá hann aftur, en ég man þegar ég horfði á hana. Ég man ekkit svakalega vel eftir hana, ég hef ekki séð hana bara síðan Bara í bíó. 2010. Já. Nei, ég kefti hann á DFT. Já. Og fyrsta sem ég hugsaði að myndi á búinn, var bara svona, vá, þetta var svona, þetta getur verið fýtt svona 40 mínútna Tales from the Crypt þáttur, en ekki heil mynd. Skilur þú smákvæði við það? Já, Var hann ekki smá langri? Fyrir þetta að ég greiðlega öðru sem minningar á Tales from the Crypt. En ég skil, já, ég skil það, en ég meina, þetta er náttúrulega maður sem er ekki allra. Nei. Þannig sé, sko. Og það fylgir líka því að taka svona big swings eins og hann gerir. Og þetta er bara eiginlega orðsinsviltu merkingu Tour de Force mynd. Og hún er með löðrandi, með þessum svona biopera, blætis symbolisma, en hún er líka bara, já, þetta er eina sem myndum og líka mælikvarðin frá bara Aronofsky mynd í mínum huga hversu mikið er hann að fara alveg að sigla þessu hefnarna á síðustu 10 mínútunum. Ok. Ég meina ferði í gegnum, skilju, Pi, Requiem for a Dream, Fountain, náttúrulega, og ég held að Wrestler sé eina myndin sem er bara svona camo, sem hann gerir, það sem er bara, ég ætla að slaka á. Myndur sem voru mest mainstream myndinas? Já, Er það ekki? sennilega. Náttúrulega Nóa reynir svo sem að vera það, en hún er það í rauninu samt ekki. Hún er samt alveg skemmtilega fyrirlega, sko. Já. En nei, kannski frekar Requiem. Requiem er mynd sem allir geta hort á. Ég geta sett ömmu minn að horfa á þessu mynd. Og hún myndi náttúrulega, hún myndi fá væntanlega einhvern tíma hjartaáfall eftir hana, en hún myndi alltaf geta hort á hana og klára hana og sagt, ég veit hvað er í gangi. Er hún svo þung, samt? Já. Er það ekki? Finnst hún ekki þung? Ég meina, við fílum alveg þungar sögur. Fólk fílar alveg þungt. Já, Þetta er svona svipað og held mér sér að viktum að tekja umræðinu með, þetta er svona eins og með að segja, þetta sem að Hollywood gerur oft, bara að endin er ómikil downer, breytum honum. Góðar sögur hafa oft downer endi. Já, algjörlega. Sem er að, ég meina, ímyndaðir ef að Casablanca væri gerð í dag, þá myndur einhver stúdíógæði segja, nei, hérna, ekki láta það aðskilast þetta í lokin, geta það ekki bara endað saman. Og þá ertu ekki búin að þurrka út í rauninni það góða við þróunin. Þannig að já, það hann sé þung og skilir eftir eins og að það fengi bara 4-falt magahögg, þar segja Requiem for a Dream. Það er alltaf bara styrklegu myndarinnar. Ok, þannig að segjum til dæmis eins og amma þín eða eitthvað, bara aldrei sín eina Aronofsky mynd. Já. Og þú þyrftir að skjóta á, bara svona, ég verða að sína einhverja mynd af hans myndum sem þú ættir að fíla. Og þú ættir að veðja réttan hest. Myndur þú frekar sína Requiem heldur en Wrestler? Já, ég myndi segja, já, örugglega. Okay. Það er meira universal. Og líka kannski í því samhengi sérstaklega myndi ég hugsa, hún getur allavega það er bara erfitt að seglast ekki við Ellen Burstyn í þeirri mynd. Það er kannski meira nýs að þú getur ímyndað einhver hugsar, mér langar að sjá Wrestler en ég hef engan áhuga á glímu sem ég ger ekki heldur en þá er það svolítið undir sögunu komið að koma hvernig gerir þetta áhugavert. Ok, en Black Swan, myndur sína hana? Já, örugglega. Á ég ekki en annars séns? Já, ef þú fílar Aronofsky allavega upp á það leveli sem þú gerir með Fountain og mér minnir að þú sett einn af okkar 12 sem fílaðir Nóa, ekki? Ég elskar Nóa. Nóa er bara, þú veist, hún er gonzo mynd og að einhver hafi gefið honum þessar milljónir til þess að gera þetta, ég finnst það bara trillt. Ég hef sjaldan orðið jafn hiss í bíó eins og ég sá Nóa, af því að mér finnst þetta ekkert brjálaslega áhuga saga, eitthvað svona, já, þetta er Nóa, flóðið og eitthvað. Aronofsky gera það og svo sagði trailerin ég var bara svona, sá ég myndina og ég var bara eitthvað, shit. Ég man eftir að hafa séð trailerin og hugsa, þegar þetta var tilkynnt, þá minnum ég hafi lesið eitthvað að hann væri að byggja þetta á eitthvað svona graphic novel útgáfa af sögunni Mörkina Nóa og ég hugsaði, ok, ég hafði heyrt nægilega svona fucked up hluti þá sögu. Og ég hugsaði bara, ok, mér er saman hvað Aronofsky gera, bara gera eitthvað crazy. Og ég var svolítið svona sveltur í það eftir The Wrestler, bara svona, ok, hún er mjög góð, en þú veist, þetta er alveg samt svona pínu basic, já. Meiri sé að Clint Mansell er alveg undarlega mikið í frí í þeirri mynd, með hvernig hann er venjulega að bara... Skoraði hann líka?
Mér ráma mjög sterklega Ah. það, já. Það er þannig ekkert svona eftirminnileg tónlist þannig, af því hún er geðveik í Nóa. Já, Tónlistin. ójá. Að hún byrja líka með cool atrið og geðveik og intro stefi og ég var bara, ok, ég er sold. Og hún byrja líka sko bara á hvað sekundu 10 er myndin að fara að sína að bara ég er ekkert að djóka. Kemur skilur bara einhver textaklessa bara eitthvað bara fyrir öld mannsins, þá var þetta. Og svo serðið með þessu grjótskrýmsli þessa storknuðu engla og maður er bara svona, já, ok, þetta er málið, ok. Ég dýrka það. Og svo þetta er ógeðslega bombastísk, svona episk mynd sem að verði síðan svona meira og meira small scale undir lokin og breytist bara í einhvers konar domestic thriller hérna undir lokin þegar þú komin á bátinn og hann er bara vondingallinn. Já, og klæmaksin gengur basically út af það bara svona er hann ekki að fara að myrða afkvæmið sín. Já. Nei, afkvæmið sína. Já. Og það er náttúrulega bara insane fyrir mynd sem kostaði 150 mögulega plus miljónir og svo í talningum líka að það er náttúrulega gegnum gangandi líka þegar þú horfir á já, þú veist, hana á sérstaklega aðra mynd sem er líklegast að fara komur. Hún er ekkert rosalega allt Guð. Hann er yfirfæra Guð skíthæll. Við skulum bara spila þess með það. Já. Ég fíla það. Ég fílaði bótt, sko. En aftur að Black Swan, þetta er bara, já. Ég hef örugglega séð hana kannski svona 3 svar, ekki oftar. Ég veit bara í hverju sinni sem ég hef hort á hana, það er bara svona, já, þetta var þeysirið. Þetta var right. Ok, Black Swan nummer 5 hjá þér. Hvað er nummer 4? Ég verður að skiptast á bara total. Já, þú tekur bara allt árið og svo ger ég... Já, ok. Þá getur líka það svo þæltur mig þegar ég gerir timestamp á YouTube. Já, þá er það bara 2010, Tómas. 2010, já, ok. Mynd nummer 4 hjá mér er mynd sem ekki margir örugglega hafa séð og hún fekk ekki sérstaklega góða dóma á sín tíma. En mér var alltaf rosalega andum hana og það er Never Let Me Go eftir Mark Romanek. Já. Hefur séð hana? Ég hef séð hana. Hún er æðisleg. Þetta er ekki dramið. Bara mjög. Já. Með þessu yndislega lúmska svona sci-fi spicy, ef maður má segja það sko. En er últimilli bara saga ungt fólk að finna sig áður það þarf að feysa mjög þungan sannleika. Shit, hún var á top 10 að mér sko. Ok, ekki. Never Let Me Go hefði komist. Ég var alveg bara svona, það er einu sem myndi sem ég bara hana, ég var að kvætta hana út, ég er bara búin að sjá hana 2 svar. Já, það sama hér eða sko. Já, ég sá hana bara þessum tíma. Þannig ég var bara svona, ég get ekki sett hana, en þetta er æðislega mynd. Já, og ég sá hana fyrst einmitt á sín tíma og var bara, þetta er gott, þetta er mjög góð mynd. Já. En svo sá ég hann aftur, ég bara, og þá veistu meira hvert hann að fara, ég las að vísa ekki bókina nefnilega, en þegar þú veist svona meira hvað þið verið að preppa þið fyrir, þá er mitt hugsaði svona, þá kemur mitt, þú færið nánast þess að meðvirkni fyrir persónum, ég veit ekki hvað er að gerast og ég líka bara er hissa að Mark Romanek hefur ekki verið að dæla út fleiri kvikmyndum. Þetta er alltaf sami leikstur að gera One Hour Photo. Æðislega mynd. Sem er geðveik mynd. Ég þarf samt að sjá hann aftur en mér ást hún geggjuð. Hún er hrikalega góð. Já. Þetta er flottur leikstur. Átti hann ekki að gera... Wolfman. Já. Var hann ekki byrjaðar á henni? Hann var bara, jú, það var bara kortri í tökur, svo bara þetta venjulega, listrætt ágreiningur og það voru bara, já, stutt í tökur, búið að kasta og preppa allt, greinilega rosaleg, disputandi milli hans og peningamannana og svo bara, já, kemur Joe Johnston hann bara eitthvað, er ég að gera mynd í næstu viku? Ok. Ég er laus. Ég get klárað hana og hún var ekki góð. Nei. En maður sér svona hvernig hefði verið hægt að gera þetta eitthvað þessu áhugaverðara, skilur við, með body horror eða eitthvað sem hún var að spila. Algjörlega. Og ef að Róman eitthvað gert hana, ég hef til það, allan daginn. Já. Never Let Me Go, til hann hefur hún valdir hana. Takk fyrir það. Það er enginn heyrt þessa mynd. Ég þekki enga sem við sé hana. Ég tók bara blind buy á hana á DFT á sín tíma. Það er gott. Og ég var bara, þetta er bara geggjað. Það er svo gefandi þegar maður tekur blind buy og actually ekki sér eftir því. En þegar maður þekki sin eigin smekk þá oftast er það stundum svona góð rúletta. Já, en það er mjög átt sem ég brett með maður. Já. Er eitthvað því að fara að koma? Nei, ekki tíma að brenna á. En Never Let Me Go, þetta er æðislega mynd, flott drafmynd og það er frábæra leikari henni. Já. Mér finnst öll helviti góð henni. Ótrúlega góð. Hvernig fyrir það Andrew Garfield? Mér finnst hann sterkur leikari. Ég hef aldrei og meira þess að ég man hvað mér fannst súrt þegar hann var tilkynnt sem Spiderman. Já. Það ég bara, vá, þetta er frábæra leikari, en ég er ekki að sjá fyrir mér þetta, sko, einhvern veginn að hann sé Spiderman, en svo var hann fínn. Það voru bara myndirna sem voru ekki. Það er ekkert honum að kenna. Það er nefnilega ekki honum að kenna. Nei. Og hann alveg púlaði sitt, sko, þegar það var tilkynnt, ég er svona mest tengd á þeim tíma við sem bara einn af, já, þú veist, hann er svona allt weirdo karakter í þeirri mynd, en ég tengdi hann sérstaklega við einn sérlega weirdo karakter úr Imaginarium of Dr. Parnassus. Sá hann ekki? Og hann er bara svona, þetta, sást hann ekki? Síðustu Heath Ledger myndina. Sá hann ekki? Og er þetta ekki Gilliam mynd? Jú.
Síðasta Heath Ledger myndin, herra Dark Knight hérna, 7 sinnum. Dark Knight er Nei, 8 sinnum, svo ekki. Jó, það er ekki stórmunur á Dark Knight og... Já, ég myndi, þú veist, en það er stór eðljuslæði munur milli mynda, en þú veist, en það er enginn að fara að skilja við glápa á Dark Knight án þess að fara að koma bara, þú veist, í skíunum yfir, bara Heath Ledger sem bara eitthvað svona mental screensaver, sko. Er það bíósema mig núna, Tommy? Í undirmeðutunni, örglega. Við stafsökulur. Bíósema. Herðu, ok, Parnassus? The Imaginary Realm of Dr. Parnassus, já. Já, ég sé hann ekkert sjá. Hún er ekki spes. Þú bara að selja myndir og svo bara, neða, hún er ekkert spes. Ok, Never Let Me Go, frábær mynd. Hvað er með þrjúðið? Númer 3 hjá mér er mynd sem við höfum talað áður og þetta er svona mynd sem er, hún hefur farið frá því að það var svalast í heimi að vera inn í kosmosunni að tala þessa mynd og elskana og krefjana. Svo datt hún í svona, nei, hún er ofmetinn, nei, hún er svona, þetta er svolítið Inception. Já, ok, ég var að pæla hvort hún yrði á listaninu. Já, en hún er, sko, og það, ég hef bara aldrei mist mína ást á Inception. Það er bara þannig og það var bara þeimur meira að undirstrika þegar ég fór á hann í bíó síðasta sumar. Já, þú sást hann aftur til bíó. Já, þau sýndi hann í Eiðsvöllinu og ég var alltaf búin að, maður alveg gegnsósa á því hvað maður nánast kann þessa mynd utan að, en þú veist, þegar þú sérð, þetta er náttúrulega mynd fyrir bíóið, náttúrulega bara eins og Nolan-myndir eru, en út af því að við nefndum það líka svolítið síðast og ég byrði hlustendur afsökanir í því hversu ofta við koma, já, ef þið hlustið á seinasta þáttinn okkar Hafsteins, þá nefndum þetta og það sem ég nefndi það, þetta er basically bara risastór rándýrs sálfræði terapía sem er dulbúin sem hæstmynd. Ég vil taka það fram strax. Ég er nefnilega búin að taka upp margar svona þætti, ég er búin að tala um fólk fyrir upptökur, eftir upptökur, við höfum talað svona á Facebook, ég man ekki nákvæmlega hvað það var sem við tölum nákvæmlega í þætti. Ég hef verið skammaður af svo mörgum nánum vinum fyrir það að vera með ískyggilega gott reynmenn minni fyrir sömu sem tengjast kvikmyndum. Þannig að það er kannski, það skrifast kannski á það. Þannig að þú manst nákvæmlega hvað við tölum í okkar þætti? Já, mér er að minna, já. Ok, þannig að þú voru að afsaka mig ef ég segi eitthvað eða spyrir það eitthvað sem ég gerði líka síðast. Ég kom í strætóutgáfuna því sem að tala svo við sem ekki að timestampa allt í hérna öllu yfir í sem, já, þetta var meira fjallað þarna, en það er svolítið bóllíkjandi að sérstaklega ef ekki, 2 af þeim myndir sem við tölum síðast, mjög hefili, eiginlega alveg undir lokin, það er svolítið óhjákvæmilegt að sé að fara að koma. Já, minnst það líklegt. Já, og þannig að, en aftur að Inception, hún hefur náttúrulega verið kritisær í drastlur, það er ekki persónusköpun í hinum karakterunum, en ég meina, þú veist, þetta er, ef þú tekur hæstmynd elementið, og mannstu hvernig karakterpósterinn voru, það sem bara, þú veist, með hérna, Tom Hardy er bara, hann gegnir þessu hlutverki. Já. Og með Joseph Gordon-Levitt hérna megin, og hann er bara gæinn sem er í þessu, en myndin er sagan hans Dom Cobb. Og þú veist, þetta er saga mann sem er bara alveg þverbrotinn, og þetta er þetta klassíska one last job til þess að geta losna úr því og það er svo mikið svona emotional stakes í þessu sem er alltaf magnað fyrir mynd sem gerist ultimately eiginlega mestmegnis í flugvél fólk sem er bara að lúra en það sem gerist og þemun í myndinni þarna finnst mér Nolan vera algjörlega bara í sínum mesta krafti alltaf á þessum skala besta myndar en þá vera Memento en þegar kemur að þessari mynd það bara og þannig að ég er búið að ræða það svolítið líka ofta mögulega hefur DiCaprio verið svolítið að grillan með þú veist, hversu mikil dýpt hefur kannski mögulega bæst við karakterinn og hvað, þú finnur alveg fyrir svona hans emotional turmoili og já, þetta er hæstmynd með rosalega cool kryddi, ótrúlega náttúrulega, bara svona old school en bombastísk velgerð setpísarnir eru svo eftirminnilegir og líka hún er náttúrulega bara klippinga undur líka þegar þú sér hvernig hún er að juggla tímalínunum þegar lengur líður á þetta verður einhvern veginn svona wow, skilur svona bara criss-crossandi í þessu en samt er payoffið bæði fyrir karakterinn og svo líka fyrir The Mark sem er Cillian Murphy það sem að, þú veist, hversu oft sérðu það gerast í big budget Hollywood myndum það sem að centerpiece í climaxunum er í rauninni bara maður sem er að labba inn á dánabæð föðu síns og basically biðja samþykki. Þetta er bara, hún er svo psykologist bara furðuleg en þetta er líka topp skemmtun og það er að besta við betri Nolan-myndirnar er að þú getur farið inn á þær og hugsa, mér langar að krifja þetta í tællur en þú getur líka farið bara og fengið geðveika actionmynd. Þannig að Inception er nummer 3. Ok, þá verðist þú að spyrja það líka. Tenet versus Inception. Þetta er ekki spurning. Þetta er engin spurning. Tenet er það sem að í rauninni, Tenet sýnir þegar þú setur það hlið við hlið hvað Inception gerir hlutuna rétt.
Af hverju gerir hún það rétt? Hvernig gerir hún það rétt? Út af því að Tenet í fyrsta lagi ekki menin emotional stakes þannig séð. Hún telur sig hafa það í formið Elizabeth Debicki og þú veist, og hennar einmitt svona gulrót þarna til þess að koma stað undir lokinni með þessi sonur sem við fáum aldrei að kynnast niður vita og þú veist, með algjöran blank slate protagonista, bókstaflega, hann heitir protagonist. Og mér finnst nú detta of mikið það sem hann að daðra við þarna í Inception sem þetta James Bond blæti. Þú veist, þeir komin í þarna On Her Majesty's Secret Service, þarna snjókaplan. Já. Mér líður eins og hann hafi verið þar á Inception og hugsað, mér langast að gera mína Bondmynd, sem samt svona eins og að leysa Sudoku-þraut bara svona, fyrir 200 milljónir og hún meira bara gimmicky. Á meðan, þú veist, mér finnst Inception vera almennileg saga almennileg katharsis og það vill svo til að gimmickarnir virka á styrkjana. Mér finnst það ekki þannig í Tenet. Bara absolutt ekki. Ég gæti ekki orðað það betur. Og líka bara Inception verður betur og betur eftir því sem ég horfa á hana. Tenet svo sannlega ekki. Mér fannst hún góð, eða svona fín, góð þegar ég sá hana fyrst og ég hef hort á hana tvisvar síðan þá og hún var einhvern veginn bara svona hrapar út af því að það bara ekkert að frétta í þessari mynd. Og þegar ég bara hugsa Tenet með þér að horfa hana, bara hvað hefur verið erfitt að taka upp það, hann berst í sjálfur sig í rauntíma og hinn að fara aftur og bak í stans að pæla í sögunni, eða hvað ég vil fá út af. Eða karakterunum? Vistu, já. Ok, nú lokast glugginn hjá okkur. Ég opna hann eftir. Ok, ég er að skoða þessu listum, ég er bara svona gáðan að sjá hvað ég er með svona versus þú. Ok, Inception er númer 3 hefur það ekki? Númer 3. Hvað er númer 2? Númer 2 er mjög svipuð rússíbana reið, en í allt er þessi formi, miklu smæri skala, en sýnir það að þú getur gert hasaratrið bara með því að hafa góðan díalóg og kjaft, og það er Social Network. David Fincher Sorkin kraftaverkið sem það svo mynd er. Þegar ég sá sem þetta í fyrsta skipti, mér leið bara eins og það væri bara svona strap-in dæmi, þú veist, bara hvernig hún struktúruð, bara, þú veist, Sorkin upp á sitt besta, það er mjög erfitt að jafnast á við það, sko. Já. Og líka bara, meiri sér að þeir sem að örgulega hata Jesse Eisenberg sem að örgulega eflaust margir gera, það er erfitt að þverlita fyrir það að þú átt náttúrulega ekki þólan í myndinni. Nei, hann er góður í þessari. Já, ég er að segja það bara svo sem karakter, en hann er trúverðugur sem mögulegur sleazebag eða hvað sem þetta er. En það skiptir henni engum máli vegna þess að kjarnaþráðurinn í þeirri mynd, en mér tengist Andrew Garfield, það sem að þetta er alltaf bara, þetta er eins og grískur harmleikur í einhvers konar svona postmodernískum stíl bara, rýrnun vináttu. Og þetta bara svona, þetta kulminata svo frábærlega í þessa einu litlu senu, það sem er ekki eins og vera að móturum á það díalógin, það sem að Garfield basically tekur þarna og slammar tölvun hans og þá bara sérðu, myndin, þetta er það sem myndin er og líka hún er bara svo, Tónlistin, þessi tónlist, ég þekki fullt af fólki mér sem að notar Trent Reznor Atticus Ross skorið svona til þess að læra eða vinna við og þetta er svo mikil svona taktur, þetta er samt svona lágstemt svona þetta er bara töff. Það er nákvæmlega sem þetta er og ef ég myndi zooma þessu upp í einföldu máli, það er ekki dauð sekúnda í þessari mynd. Nei, það kom mér mest á óvart, því ég frétti að þeir ætla að gera mynd fucking Facebook. Þá var ég bara svona, ok, það er ekki spennandi, svo var bara geðveikt skemmtileg sem mynd. Ég man eftir því, en alltaf, þú veist, ég tengdi alltaf við það bara, er hann Sorkin og finnst þér að gera mynd tilur Facebook? Ok, það er rosalega grillað. Ég hugsa alltaf, þetta er ekki fara að vera veruleika, þetta er eitt af þessum svona creative differences hlutum sem maður lesum svona svipu og þegar Aronofsky átti með að gera The Wolverine. Þetta er of gott til að vera satt. Eða Robocop. Eða David Fincher að gera World War C 2. Manstu gæti því? Þetta er ekki að fara að gerast. Aldrei fara að gerast. En svo komst ég að því þetta er lagaflækjur í kringum tilur Facebook og í rauninni hugmyndastuldin. Þá hugsaði ég svona, ok, það er eitthvað í þessu. En svo las ég The Accidental Billionaires og þetta er ekkert spes bók. En Sorkin og Fincher bara einhvern veginn magically saminu sína rosalega smámanu sem er krafta út eða Sorkin til að herra 99 tökum aðurinn Fincher fyrir ekki og meðan Sorkin er bara, hann lætur ekki hvað sem er frá sér annars að vera búin að gera alveg 10, 20, 30 yfirferðir bara á díalógin einum, hann bara openly segir, ég vil hafa ákveðin rytma í díalógnum mínum sem ég finnst sjaldan sagt í rauninni í kvikmyndagerð, allir vilja hafa góðan díalóg, allir vilja hafa grípandi díalóg, en Sorkin fyrst alveg það rýfur engin kjaft í bíómyndum eins og Sorkin karakterar, það er bara svona comeback-in og hvernig allir eru witty, en þetta er aldrei tilgerðilegt, þetta er aldrei eitthvað svona Joss Whedon dæmi þar sem allir eru bara eitthvað ógeðslega quippy og snappy og þannig að það bara virkar. Ég er nefnilega þegar ég sá þessa mynd
Það var Blind Buy hjá mér, ég sá hann ekki í bíó. Í alvörunni? Já, Social Network. Ég keypti hann á DFD. Varstu bara ekki Fincher myndin? Ég gríp hann á vídeo. Sko, ég fíla Fincher, en hann ekki endilega á top 5 hjá mér. Já, finna við Fincher, sko, líka... Nei, ok, Já, ég eiginlega búin að gefa svolítið upp hann en Hvað ætlar að segja? Nei, sko, ég elska Fincher þegar Fincher frábær. Ok. En hann ekki alltaf frábær. Það dagar sem hann stundum að slemma það. Þannig að, En Social Network, bara það, eins og ég segi, Facebook, á pappirum hljómaði ekkert spennandi, nei. En eins og segir Sorkin með dialog, að þetta bara dialogmynd. Já. Þá bara, þetta svo gott flæði, þetta svo gaman. Þess vegna fíla ég líka Steve Jobs myndina. Ég fíla hann, sko. Þú fíla hann ekki? Ég elska Steve Jobs. Já. Alltaf Fassbender geggjaður. En bara Sorkin, dialogið, bara tvær manneskjur að tala sann í herbergi skemmtilegt ef hann skrifar það. Og líka bara, og það hefur líka sýnt sig í gegnum ferilinn með Sorkin, með þess að þegar hann leikstýri sjálfur. Þú veist, hann hefur gert góða myndir þegar hann leikstýra. En þú sérð alveg, hann ekkert á levelinu sem að Danny Boyle eða David Fincher eru. Þannig að þú ert með rosalega færan kvikmyndagerðarmann sem getur tekið hann að díalóg og kann að nota tónlist, kann að editera alveg tension í kringum þetta. Það svolítið svona, kraftaverkið í samsetningunni. Þá verður þetta bara geðvegt. Ok, Social Network. Við erum ekki með svipaða lista. Sem gaman. Það gaman. Ok. Númer 1 hjá þér, ég hugsi við allir sem sá í senastu þátti sem ég kom í vita örugglega við munar ártalið og það nákvæmlega bíómið sem þú heldur að þarna. Það yndislega hipster lúðakommenterían gerð til þess að, þú veist, kýtla tölvuleikja, anime, úlingamynda nördi í þér, það Scott Pilgrim vs. The World. Þú veist, ég get svo sem ekki mikið orða betur það sem ég sagði mann áður. Nei, sko, Tómas kom með hérna, gamla bíómiða. Og ég sé svo eftir ekki komið mína líka bara. Þú ert einu sem ég þekki sem satt á gömlu bíómið, við erum ekki nördar. Þannig að þú komst með Scott Pilgrim með þinn, að þetta æðisleg mynd. Ekki nóg með það, ég náttúrulega hélt þessu sýningu. Já, kveikmyndu.is? Já. Forsýnir Scott Pilgrim? Ég sá Scott Pilgrim á það sem kallast pröfusýningu. Og ég var apeshit spenntur fyrir þessa mynd árið sem hún kom út. 2010, hún var ekki í umræðinu, en ég var svo heitur eftir Hot Fuzz, að mér sama hvað Edgar Wright gerir, ég til í það. Ja. Svo kemur þetta og annánsað og ég bara byrju, ok, og Michael Cera í þessu, svo las ég mitt bækurnar og ég hugsaði, ok, þetta gott, en hvernig ætla hann að gera það? Þetta eru 7 bækur, 6 bækur fyrir ekki, og það bara 6? Ég las þetta aldrei, sko. Það bara 6 og þetta er náttúrulega það að berjast við The Evil Exes og númer sem sagt 5 og 6 eru alltaf típurarnir. Þannig að þeir flokkast sem eitt bardagi. Já, ok. Og ég hugsa alltaf bara, hvernig hann að fara að þjappa þessu? En svo þetta eiginlega bara eins og að horfa á bara rosalega vel samsetta úlinga þroskasögu bara frekar mikið dúsgæja sem að lærir að vera aðeins minni dús og líka hvernig hún díla við það, hann byrjað að deyta, í hans huga bara þetta skvísa og hann bara með eitthvað rebound hérna með, hann að taka svolítið svona þess að sjómla takta. Og ekki svona að velta sér upp úr því að segja upp hinnu sambandi á hann og fer veður í þetta date, þetta er bara það að vera fíbl. Hann bara asni. Já, og ég fíla það hvernig myndin keyrir það upp og hvað myndin tekur Michael Cera og fer svo langt með það að gera hann svona cool þannig séð, sko. En það líka bara út af því að tónnin og stíllinn á myndin svo uník og það bara genuine bara heimavinna gerð fyrir því að, negla þessa retro tölvuleiki, það þetta, anime, manga, dæmi sem hún gerir og þetta touch frá Edgar Wright líka og hún bara svo flott skotin og kastið indislegt og mér finnst hún flæða svo vel og þetta akkurat mynd sem hefði ekki orðið svo bara astnalega episodic og það þú ert bara að fara á milli boss levela, sko. Já, þetta bara svo töluleikur. En hún lætur það virka og sérstaklega, og þetta aftur, þessi mynd fer í þennan flokk sem eina af þessu myndir sem bara, ef ég að fara að horfa hana aftur, ég alltaf að fara að spotta eitthvað nýtt og nýtt. Rammarnir eru bara maukfylltir. En hún er líka mjög fyndin. Hún æðislega fyndin. Ég skil... Og sjarmerandi líka. Nákvæmlega. Það bara ástriðan í henni. Já. Ég skildi aldrei, af því að, jú, hún er öðruvísi, en hún alltaf floppaði big time. Já. En ég skildi aldrei að því þú ert með geggjakast. Já. Þú ert með flotta karaktera. Þú ert með mjög góða brandara. Já. Geðveikt aksjón líka. Og það er líka að segja, geðveikt aksjón. Af hverju var það ekki meiri hitt? Ég skil það ekki. Sko, það gæti verið nokkur hlutir. Það sem okkur finnst ógeðslega að finna í henni kannski einhver annar hugsar, þetta alltaf súr húmor fyrir mig. En kannski bara,
ég veit það ekki, en líka ég man, hún ætla að koma á þeim tíma sem að við vorum öll farin að fá svolítið leið á Michael Cera. Þú veist, við erum komin Eftir Arrested. Arrested þarna á ís, svo kemur Superbad og þú veist, hann og Jonah Hill, ok, við erum til í þetta, en svo kemur bara, þú veist, það hérna Nick and Nora's Infinite Playlist og hvað kemur síðan, það með Youth and Revolt, sem ég veist fín, en flestir fíla hann ekki, og svo varstu með Paper Heart, basically það var bara löngu komið í kosmosu, hann bara að skauta á George Michael úr Arrested Development. Já, ég skil. En Scott Pilgrim spilar einmitt með þetta og segir bara eitthvað, við ætlum að taka svolítið svona sama karakter, en það gera hann bara meira fíbli, og það eins og Edgar Wright sem bara tala í feysaður, bara ég ætla að sjá til þér mun samt vera andumann, það mun vera challenge mitt. Og já, aftur, ég ætla ekki að endur taka þessi setning á mikið, en það ekki dauðsekunda í henni. Ég dýrka hana og bara hún svo viscerally unique og mér finnst þetta langbesta Edgar Wright myndin, út af því að Edgar Wright frábær í því að gera tribute-myndir. Ég elska Shaun of the Dead og Hot Fuzz, bara, og allt hans filmografi, dýrka Spaced, en oftast hefur hann verið að gera svolítið svona homage-myndir. En þetta finnst mér vera príma Edgar Wright mynd, þetta finnst mér vera að móta sitt eigið. Þetta svona hans Kill Bill, ef maður nota það svona lauslega. Vel orðað, já. Svona influencerarnir bara í einum graut. Má vel vera að þú fílar ekki grautin, en þetta fucking grautur af stöffi, sko. Og það svo mikið hægt að, þetta svona pakki sem getur alltaf bara, wow, þetta þarna líka, og líka bara, hún svo fyndin, bara Chris Evans og Brandon Routh, og það allir svo til í þetta, allir í svo miklu eigeimi, en út af því hún svo heightened og yfirdrifin og svo mikið nýs þannig séð, þá skil ég líka vel, og ég hef alveg verið viðstaddur með fólki sem að það myndast bara eitthvað veggur, þau bara ég ekki að fara að komast inn í þessa mynd. En heldur hún hafi komið á undan sinni tíð? Ef hún kemur til dag, eða 2020 eða eitthvað, heldur hún hefði gengið betur? Það hefði örugglega gengið betur, en ég held að hún hafi bara komið á hárréttum tíma. Við hefðum verið kannski aðeins meira svolítið svona gegnsósa af svona extreme comic book svona stíliseringum. Þannig séð, sko. Það var ekki orðið eins ábyrjandi. En þá ég líka að spyrja, þú varst með svona skemmtilega pælingu á Facebook-grúpunni, Bíófíklar. Já. Það svo varst ég nú bara að spyrja fólk, bara út í þennan áratug, bara hvaða mynd, hvernig orðar þetta, bara hvaða mynd heldur þú eftir að eldast vel, eða verða tímalaus, eða verða klassík? Heldur þú að Scott Pilgrim verið góð eftir 30 ár? 20 ár? 100%. En þú heldur það? Já. Akkur heldur það? Bara út af allir sem þú taldir upp? Allt sem ég taldi upp, og líka það ekkert sem svona inherently deitar hana, nema bara það sem að hún hérna í rauninni að gera grínað eða kommenta á, sko. Og fyrirspurnin í grúpunum var meira svona, hvað sér þú fyrir að verði, ég veit ekki endilega með tímalausmynd, en bara svona hvaða mynd á næstu 20-30 árum, bara svona ballpark tala, heldur, ég var bara svona að þreifa á áhuganum fyrir, sko, hvað telur fólk vera klassík? Þú veist, hvað erum við að fara, þú veist, gaman að skoða, við erum náttúrulega mörg á þeim aldra sem við hugsaum, hvað sáum við kannski eins og í bíó fyrir 20-25 árum sem í dag bara talið með því besta allra tíma. Þú veist, náttúrulega maður þarf að hafa það í huga að ímyndar að vera á Blade Runner á sín tíma og bara, vá, hvað þetta leiðilegt. Maður hefði ekki hugmynd það kannski þá, að þetta ein af mest influential sci-fi myndum allra tíma og að eðlisfæri gerð til þess að vera polarizing, en það það sem svolítið oft það sem einkenir klassík, eitthvað sem að bara pöpullin ekki tilbúin í, og þarf svolítið að vera svolítið erfitt til meltingar. Fólk vill sem bara fá A til B skemmtun og bara, þetta var ógeðslega gaman, shit, hvað til í þetta? En þær sem að lifa oft lengur eru þær sem maður svona, vá, ég veit ekki alveg hvað þetta var eitthvað annað. En það einmitt þetta annað sem að einmitt svolítið meira fært til þess að þetta X-faktor dæmi Akkurat. Ég fann það því svo Matrix. Já. Því svo Matrix í bíó, ég hugsa mér, ok, ég að sjá eitthvað nýtt og ég að sjá eitthvað groundbreaking, sko. Og margir náttúrulega geta hamrað á Matrix og segja, þetta er svo 90s, serðu fucking samlokusímana, eitthvað heita, slide-símarnir. Jú. En ég meina, myndin specifically segir, við erum að búa til illusion að þetta sé 99, þannig að þú veist, þetta er bara eins og skilur, þú veist að gera framtíðamynd og það farið aftur í tíma til 80s, það á alltaf að vera rosalega 80s, fólk tengir þetta svo sterkt við það, út af því hún var svo influential, allir vildu vera Matrix, allar hasarmyndir vildu bullet time, fólk fór í lasertag í síðum frökkum, svörtum, með sólgleru inni og þetta er bara the power of cinema, en Matrix bara á hugmyndafræðilegu leveli, á bara action leveli og bara, þú veist, minn sem hefur verið kennskils mér í fermingafræðslum bara
út í eitt, vissur það því? Ég komst að þessu einhvern veginn í seinni tíð, það bara í mörgum fermingarfræðslum var bara sýnt þetta náttúrulega þetta tólka alls konar úr Matrix. Já. En margir koma og segja bara, þetta hinn fullkomna Jesús-allegóría. Já. Þannig að, þú veist, en þetta samt mynd sem bara kennd bara í struktúr, kennslum líka, sem bara svona býrð til setups og svona pair off og það ekki þita á myndinni og Matrix eldist vel vegna þess að hún bara fungerar. Já. Og þannig og svona til að koma aðeins aftur á umræðan á bíófíklum, þetta bara basically svona til að kanna og það er svo auðvelt að koma og festist í momentum og koma, ég elska þessa mynd sem ég sá í fyrra, oh my god, það bara svona, já, en sérðu fyrir þér og virkilega setja myndin til smásjóna, til við líklegt að það sem finnst cool þarna að fara að resonata og líka hvað það sem resonatar. Þannig að... En mér er þetta góð pæling. Ég las þetta hjá þér, á þessu grúpu og ég bara kíkti við lista minn. Ég bara þessi ekki að fara að vera klassík. Það er ekki alla myndir af mínum lista sem ég að fara að vera bara þessa myndir ég þið heyrðu það fyrst hér, þetta að fara að vera klassík og svo bara, nei, það þarf ekki að vera. En ég meina, ég vil ekki myndirna sem að embodya mig bara út frá þeim pælingum. Þetta meira svona einmitt spurningum, þú veist, eru að fara að tala ógeðslega mikið af Marvel myndum sem klassík eftir 20 ár? Eru að fara að tala ógeðslega mikið? Svona, það er svo mikið af myndum sem eru svona í mómentinu sem svona bara missa einhvern veginn svona ákveðin gljáa. Algjörlega. En ég spenntur að heyra listamenn. Og ég vil, áður við fyrir með því, ég vil bæta því við, Fountain eina sem myndir sem ég veist skilið að lifa sem tímalaus klassík. Ég held verða að einhver leiti. Og því að það er svo oft myndir sem að tekur rosalega tíma fyrir að gerjast og svona almennilega finna sína hópa. Ég meina, ekki glemma því líka að þegar Big Lebowski kom út, hún fekk ekki sérstaklega góða viðtökur svona almennt. Nei. Margir voru bara eitthvað, þetta ekki Fargo. Skilu, það var hittarinn sem var áður, fólk sagði hún væri stefnulaus, það er þetta kritísera Big Lebowski fyrir ýmislegt, en enginn sá fyrir sér að þetta því, skilu, legit bara Kvöldmynd? Bókstaflega kvöldmynd, já. Ég meina, þeir ekki með eitthvað keilukeppnir og... Já, Lebowski-fest og bara, þetta bara endalaust, þetta bara ákveðin, bara þessi mynd bara lifandi filosófía fyrir marga, sko. Þannig að... Mér finnst hún æðisleg. Já, þetta er bara, já. En þetta sýnir hvað kvikmyndasagan og í rauninni svona tíðarandi getur koma manni óvart. Og það er líka sem er svolítið svona spennandi við þetta sem áhugamál. Það er að sjá með svona hvernig sagan og eitthvað sem er stærri en við velur og hafnar hvað fær að lifa. Svo líka gaman, þess að núna erum við að taka þetta upp og ég vona að þessi þáttur bara lifi lengi. Já. Og ef þú myndir horfa á síðan þennan þátt, segjum bara til 10 ár, það verður gaman fyrir því bara eitthvað svona, hvað var ég að velja þessa mynd? Eða, vá, ég er sammála bara öllu sem ég valdi hana. Ég þá mun ég koma að þetta er það sem að 2021 Tommy virkilega seglaðist við. Ég meina, eins og ég tók fram áðan, þetta er ástæður ég vildi byrja að skrifa kvikmyndir, bara til þess að svona mappa út minn smekk og fá svolítið svona, fá þess að virkni í gegnum bara að skoða, ok, hvað er það sem að ég svo að stað og fíla og hvernig. Ég hef alveg vel fengið svona aularhroll yfir stöffi sem ég skrifaði í textuðu topplista eða mér sé að botlista eða eitthvað svona, þetta er ofmetin mynd og svo hef ég hort á hana kannski 10-15 ára setna, bara þessi útgáfa mér vissi ekkert hvað maður að tala um. En það er hollt, það er akkurat sem við eigum að gera, við eigum introspekt að skoða okkur, ég þoli ekki að tala við fólk sem er bara eitthvað skilyrðislaust, bara eitthvað út af því að ég fekk gæsahúð þegar ég sá hana því á 12 ára, ergo verður hún alltaf frábær. Nei. Þannig að auðvitað megu vera eftir 10 ár, pínir hlægjandi á okkur sjálfum og... Þetta er eins og bara eitt stuð, þegar ég gerði 80s listan, 80s þáttum með Höddafélagið mínum, þá var ein mynd, ef þú hefur spurt mér fyrir einhver ári síðan, þá hún bara verið mitt pick fyrir þetta ár. Fyrir 2010? Nei, þetta er fyrir 80s. 80s, sorry, já, 80s. Og ég bara, þetta er bara mín uppáhaldsmynd fyrir þetta ár. Svo horfði ég aftur, ég held að það er spenntum, svo horfði ég aftur á hana, mér þykir svo vænt þessa mynd, en ég var bara svona, shit, hún er ekki eins góð með myndi, og það er Highlander. En ég elska hana, en maður horfði á náttúr og maður bara svona, shit, þetta er ekki, hún er ekki, að því koncept er cool, en myndin sjálf, ég væri til þess að endurgerð, það er Chad Stahelski ég ætlaði að gera. Já, ég hef alltaf gúttir á það þegar einhver segir ég ætla að endurgera Highlander, ég bara, fínt. Já, af því að premiss er cool. Þú veist, premiss er geggjað, það er grunnur þetta fyrir góða sögu, en þú veist, það er ekki hægt að segja annan en þetta, þessi barsís tíma, sko. Já, hún er rosa 80s mynd. Ok, 2010, það fyrir listamenn. Já, hvað með þetta, ég til í þetta. Númer 5, bara easy, Scott Pilgrim. Ok, góður. Gaman hún fekk að vera með. Já, hún var þar með. Ég bara upplifði því sá hann í bíó, þegar ég keypti hann síðan á Blu-ray, búin að sjá hann okkur sinnum. Mér finnst þetta bara mjög skemmtileg mynd og hún átt klálega skilið 5. sæti. Hún komst ekki ofar. Nei, en 5. sæti er afrek, sko. Það er afrek. Númer 4 er I Saw the Devil.
Hún edgeaðist út af mínu lista. Hún er það gaðalega góð, sko. Já, ástæðan fyrir hún er á mínu lista. Ég er rosalega revenge mynda sökk. Vá, sama hér. Og þetta er mest brútal revenge mynd sem ég sé. Já. Bara hvaða revenge mynd toppar þessa? Þá er ég að tala um Oldboy. Finnst þér hún meira brútal? Ég veit að tvistið í lokinu þeirri mynd. Það finnst ekki þetta bara tvistið, sko. Ég myndi alveg setja þér svona á par, sko. En ertu meina svona, er þetta psykologist eða bara svona visually? Bara eiginlega. Og þegar þú veist, ef þú kallmaður, þú ert ekki að fara að geta að horta sem þetta á svo krossa lappindar, sko. Þú veist, Eyes of the Devil. Nei. Þannig að við allir kallmennir eru bara svona Og líka bara gæin. Bara, þetta er svona smá spoiler fyrir Eyes of the Devil, það er ekki með sjá hana. En þegar ég horfði á þessu mynd, og ég vissi svona lauslega hvað hann var, Já. En þegar hann nær basically morðingjónum, Já. bara á mínútu 30, Já. þá var ég bara býtu, þessi mynd er réttur með 2 tímar eða eitthvað. Hvað er að fara að gerast í þessari mynd? Og hún snýst henni bara það, hann er bara pintan ennþá meira og gefur hann alltaf smá von, sleppur hann alltaf, eldir hann sér aftur, ég bara, hvað rugl er ég að horfa á? Þetta er svona svipað og Oldboy, þetta er ógeðslega tough deconstruction af því hvaða er sem viðfíling og við revenge-myndir. Við fáum sem ekki kikk út úr, skiljum svona, já, dreft hann Liam Neeson, eitthvað svona þetta, eða Kill Bill og allir þessi, þetta er bara eitthvað human í okkur, skilju, það er bara einhver fokkar í fjölskylduðinni, eða gæliturniðinu, eða lífiðinu, þetta er bara, við viljum fá þess að losun, og þess vegna kann ég svo meta að það er góð mynd nær að snúa út úr revenge-formúlinni, og Eyes of the Devil er svo mikið bara eitthvað svona, heldur á fíla revenge-myndir, en hún situr í manni. Ég setti hana mitt, ég skrifa hana niður hjá mig sem svona, hún var svona edgið út. Já, það er mitt máli, við þurfum að kvæta út góða myndir. Já, mér finnst þú frábær Oldboy, þannig að þetta er eitt í Oldboy sem er náttúrulega mjög brútal og það er náttúrulega að læsa mann inni í, hvað var hann, 15 ár? Mást ekki, hann er bara settur í fangilsi. Já, ég var í smásnind bara eitthvað, var það 15 og 20? Nei, það var ömulega remake sem gerði það 20 árum. Ég er ekki að tala um remake. Nei, hún er ekki til. Já, Oldboy er náttúrulega bara En það er ekki það eina sem er brútal við Oldboy. Nei, ég bara hugsa um að því að í Eyes of the Devil, það er bara svo, líka bara eins og þegar hann drepur fyrstu konuna, ber henni í hausinn, kóraubúar, þeir kunna gera fucking hardcore dót. Guð hvað ég gera það og ég fíla það. Ég fíla það gott. Ok, Eyes of the Devil, hún var á listanum, Númer 4. það er mín ultimate brutal revenge mynd. Númer 3, MacGruber. Hún er æði! Ég elska MacGruber. Ég var að setja MacGruber, af því ég er búin að sjá hana mjög oft. Mér finnst þú, hún er steikt, hún er kjánulega köflum, mér finnst þú bara drullu fyndin. Þú veist, kjánulega hvernig, ertu að vera svona cringe, svona eitthvað, þetta er ekki fyndið, vegna þess að hún er alveg, hún tala sitt eigi lingó nána, sko, í húmurinu. En Jesus talandi að gera heimavinnu fyrir það sem hún er að parodía. Hún nær 80s, bara Tony Scott, svona klísjónum og hvernig hún er skotin og, sko, ég líti á þetta sem ákveðin svona heilögu þrenningu, sko, þetta er svona unofficial þríleikur sem er svona ákveðin, ég ætla ekki að endilega segja 80s tribute, en það er sérst Hot Rod, MacGruber og Popstar. Þetta er náttúrulega Lonely Island teimið. Já, þegar þú segir það. Og Hot Rod náttúrulega út af fyrir sig tekur þetta er svona underdog, Karate Kid dæmi bara á næsta súra level og MacGruber er svona eðlilega næsta þrepi við það. Mér fannst bara af þessum þremur, því ég er búin að sjá allar, af þessum þremur, ég gæti alveg hlegið öllum, en mér finnst verið flestri brandarar í MacGruber. Mér finnst það meira af góðum bröndur með MacGruber. Já, sem hitt í markaður. Já, sem bara hitt í markið mér persóna, eins og þegar hann skrifa niður hann númeraplötunum gæjanum og svo þegar Ryan Philippe sér bókina og bara eitthvað sæk og hann búin að skrifa niður númeraplötuna og hann segir bara eitthvað Jesus þegar hann flettir í gegnum hana bara með þetta á heilanum. Upplifir það þannig, sko, þú er vantilega séu hann ofta einu sinni. Já. Manstu eftir því þegar þú ert komin svona hálfleið í myndina og þú ert byrjað að finna fyrir hann er að obsessa yfir þessa númeraplötu. Upplifir það þegar þú sást svo myndin aftur, bara ok, ég ætla hann að taka eftir hvað það var sem stuði hann svona mikið við þetta. Svo var þetta svo bara þegar þú sér hann aftur, þá var þetta bara eitthvað gaur, bara hey, nice car! Eitthvað svona bara já, það var geðsagt. Og maður bara eitthvað, var þetta allt og sönd? Og hvernig brandarinn svona, bara spíralar alveg út úr böndunum dásamlega. Og svo sem við líka alltaf fyndið að það tekur útastækist út úr bílnum. Þú veist, það er svona atrið sem er. Og eitt besta kynlífsatrið þessa áratugar. Bæði 2. Kynlífsatrið. Bara sorry, þetta kynlífsatrið. Ég á 2 uppáhalds, Tímaverka og MacGruber. Sigur áratugurinn, ég fíla það. Sigur áratugurinn. Já, MacGruber, mér finnst líka bara Will Forte í þessari mynd ógeðislega fyndin. Mér finnst að Val Kilmer actually mætti.
Hann mætti. Já. Hann mætti. Og besta stís, sko, þetta er svona góð, hún er svona góð minningamynd fyrir mig, sko, þetta er svona, ef þú fílar MacGruber, eða ef þú touchar þig við hennan húmor, þetta er svona, þú manns hvar þú varst og horfður hann í fyrst skipti, eða með hverjum. Og ég og eitt félagi mín erum alltaf að, rifja upp alltaf þegar við, út af því að MacGruber náttúrulega er svolítið svona þessi 80s alfa, svona Reaganera, svona harðjaxl. Og við erum bara að kaupa, ok, við veitum að hann er seinheppinn og algjör hálfviti. En við erum svona, ok, myndin er að segja við að fíla hann svolítið, hann er töffarinn. En svo það kemur baksagan þegar hann skilur ekkert af hverju, skúrkurinn eða anstæðingurinn er svona pirrar út í sig og hann tekur hennan langa monolog yfir bara eitthvað svona, já, ég er alltaf stál frá hann kæristinni og ég er alltaf sagði henni að eyða barninu, sjálfsögðu. Það kom bara ekkert annað til greina og svo bara mæti þessi gaur með bazúk og þetta er svo gott. Þetta er svo gott. Hann er alltaf fáiði, MacGruber. Svo þannig að láta hana klæða sig upp í eitthvað duðleg, þetta er svo stygt í þessari mynd. Ég elska hana, mér finnst hún æðisleg. Skemmtileg. Ok, nummer 2, The Town. Ég veit, þetta er ekkert frumlegasta myndin, þetta er basically bara svona Heat mynd ykkur. Þetta er að segja Heat Light, eins og Den of Thieves. Já, ég fílaði allar. Þegar fólk er að tala, mér minna að það hefði verið í einhverju Facebook-grúpi nýlega, bara eitthvað, hey, Den of Thieves, þetta er fínasta mynd, sem hún er alltaf lagi mynd, en svona, já, þetta er svona Heat Light, eins og The Town, maður ekki bara fá Heat með sigri, þú veist. Herðu, sko, í Town, ég held að sé deleted scenes, þá er hann að horfa á Heat, vissur það? Nei, það er geðvikt. Karakterinn hans, Ben Affleck í myndinni, er að horfa á fucking Heat. Það er svolítið on the nose, ég skilja hvernig hann tók það út. Já, ég aldrei hatt að minnast að deleted scenes. Þú vilt ekki vera að horfa á The Town eins og hún er hlaðin góðum sequensum, sko. Þá, þú vilt ekki vera einmitt svona, ég er til að horfa á Heat núna. Út af því hann er að horfa á Heat. Já, ég meina Heat, auðvitað það er alltaf miklu betri mynd. Já. En ástæðan hún fyrir svona hátt hjá mér, það er ég getur rosalega einfaldur ef ég er að fá okkur cool heistmynd, eitthvað svona gæja, ræna eitthvað drasl með eitthvað assault rifles, eða vel gert, það er gott action í þessari mynd, hún er flott, þá er ég bara, ég get hort á miljón svona myndir, þú sögur þannig að þessi basically alltaf svo sami, í Den of Thieves. Bara þetta fín, menna ég skil vera, maður bara gangi frá þessum myndum og bara, þetta flæðir, þetta var gaman. Og ég er búin að sjá hana, ég meina Gone Baby Gone er besta myndin hans. Lang besta myndin hans. En ég er búin að sjá Town helvíti oft. Mér finnst það bara drullu skemmtileg. Ég hef ekki séð henni í bíó, þannig að það er hvað 11 ár. Já, þú sást hann í bíó. Já, ég sá henni í bíó og var bara, hún er bara mjög góð. Já, en ég hef aldrei fengið svona kýtli til að sjá hann aftur. En ég man bara að, þú veist, high sequence-arnir er mjög góður, Jeremy Renner er mjög góður í henni. John Hamm er klikkaður í henni. Æðislegur í henni. Og Affleck er líka mjög cool í henni. Já. Ok. Númer 1. Númer 1 er mynd sem er bara mín uppáhaldsmynd. Þetta er bara ever? Nei, 2010. Það er The Man from Nowhere. Sástu hana? Ég sá hana ekki. Ég þarf að sjá hana. Ég hugsaði með mér, það er kannski ein mynd sem Dómars er ekki búin að sjá á öllum sem listum með mér. Þannig að gaman, ég kom einhverja mynd sem þú ekki sé. Já, ég er svo til ég að setja eitthvað á watchlistan. Segð mér frá henni. Þessi mynd hún er svolítið basic, en þetta er bara svona ekta fyrir mig. Basic hvernig? Basic, að þetta er bara Equalizer, John Wick, Nobody. Þetta er einhvern gæja, hann býr í einhverju blokk og hann er bara með fáránlega klippingu og ég veit ekki hvað, virkar bara eins og einhver aumingi, en hann er ekki aumingi. Hann er eitthvað retired, eitthvað gæji og svo rænaði stelpu. Þetta er bara svolítið svona Leon dæmi líka. Já. Rænaði stelpu í blokkinn hans. Men ég vona ekki ef eins og Leon hafði mjög kinky súptesta. Já, ok. Ég er að tala um þetta samband, einhverju svaka gæja, ung stelpa. Er það svolítið með hjarta úr stáli? Já. Og hún mýkir hann. Já. Ok, til í það. Já, það er miljón svona myndir. En þetta er vel gert. Já. Mér er alltaf yfirleitt sama þegar einhver segir, sko, það er ekki frumlegt, en mér er drullu sama, skilju. Við erum búin að upplega kvikmyndasöguna næstu, skilju, það er alveg 100+ ár komið, sko. Þannig að þetta er bara, geða mig gott version af einhverju og það skiptir engum máli hvort þessi búið að gera áður eða ekki. Já. Og það sem ég fíla líka við þessi mynd er að þetta er ekki alveg full-blown hasarmynd, þetta er ekki John Wick. Já. En þegar það gerist eitthvað í myndinni, þú fara að sjá hana gæja í actioni, gæsa og núna að tala, sko. Geðveikt, þetta segir mér ég þarf að horfa á hana. Þannig að ég mælum að horfa á hana og að því líka þetta er náttúrulega suðurkórismynd, þá veist alveg að þetta er að fara að hitta. Já.
þú veist, það er hnífabardagini og hann er svo fucking cool. Nett. Þetta er geggjumynd og hann er svo cool í þessari mynd, aðleikarinn, ég man því miður ekki nafnið hans, ég ætla ekki að sláta nafnið hans. Nei. En mér finnst líka bara eitthvað við, sérstaklega horfa á sögurkóreska myndir, að sjá þá í jakkafötum. Mér finnst bara engin svalari en asíski leikar í jakkafötum. Ég veit ekki hvað þetta er. Það er eitthvað við þetta eins og að sjá Chow Yun-fat í jakkafötum. Ég varst ekki þú sem sagðir að það er engin svalari með 2 skambisur í hendi heldur en Chow Yun-fat. Engin svona. Hver er svalarinn hann með 2 skambisur? Það fyrir eftir í hvaða vídd þú ert að horfa á Nicolas Cage, sko. Það er ekki Nicolas Cage. Með 2 skambisur. Bókstaflega engin. Það er literally svona, ef ég hugsa face og svona, er þetta töff? Er þetta bara svo leim að ég hef gaman að því? Þetta er ekki töff með að við hard-boiled Chow Yun-fat. Killer Chow Yun-fat. Já, það er alveg rétt. Hvernig læti ég? Það er alveg rétt, já. Það hard-boiled er náttúrulega bara prima action, sko. Já, hann tekur þetta alveg. Já, þannig að, já, þegar ég sé hard-boiled, ég er ekki að segja með frá nógu þessi þannig, það sem mynd. Þetta er bara svona, þú veist alveg hvað myndið er. Nei, bara iconografíið mitt bara svona, já. Þeir í þessu regioni bara vita hvernig er þetta, og þetta er eitthvað sem við tölum áður, sem þú getur ekki forsað það að lúka töff. Nei. Þetta er eitthvað skill, það er bara annarkvort er þannig eða ekki. Þú getur ekki, kveikt á kamerinu og komið, heyrðu, verður töff. Það er bara, það þarf meira til en það. Og sögurkóri menn, þeir vita algjörlega einhvern veginn hvað þeir að gera oft við þessa peninga, sko. Já, þeir gera cool stuff. Þannig að Man from Nowhere, ég er rosalega til í það. Man from Nowhere, ég er búinn að sjá hana bara knock-off, búinn að sína mörgum hana og þá var bara allir mjög hrifnir henni. Þetta er líka bara svona saga, þú veist, það er það tengja. Já. Bara þeir rænir sér stelpu og hann bara tjúla, skilur. Hann bara, heyrðu, ég ætla bara að fara fokkin á hérna. Já. Og hann þetta er þessi, ég kalla svona myndir bad motherfucker myndir. Geggjað. Og þetta er svona þannig mynd. Þannig að tónlist, rytmi og bara svona... Kvikmyndataka, þetta er allt geggjasvalt. Okay. Og eins og actionið, þetta er ekki bara eitthvað að hrista myndalina og klippa. Þetta er alveg virkilega cool. Þannig að já, ég var alveg spennt að heyra hvernig finnst hún. Já, bara, hún fer á listan, sko. Man from Nowhere. Ok. 2011. Og ég byrja núna? Já. Það er líka svona, það skiptist svona... Já, endilega. Skiptist á. Ok. 2011. Þú veist, þá getur ekki, þá líka kemur við fyrir að annar okkur sé að koma að playa Silent Guy, eins og bara, er hann með þessi mynd? Ég ætla ekki að segja neitt. Það er fínt að levela það. Og líka, segjum að þú sett með eitthvað, ef við erum báðið með sömu myndnúmer 1. Já. Það var alveg gaman, skilur, ef að, það er ekki alltaf bara eitthvað, já, hörru, ég var líka með skottbylgrum, eða eitthvað. Já. Ok, 2011, númer 5, ég sagði við þetta að vera svona mínar uppáhaldsmyndir. Já. Þessa mynd hef ég bara séð einu sinni. Ok. En mér finnst hún bara svo svakalega sterk. Ég veit ekki alveg hversu oft ég átt að horfa á hana, en hún er bara svo svakalega leikinn og þetta er bara svo, hún er samt í þyngri kantinum, en þetta er myndin We Need to Talk About Kevin. Hún er frábær. Algjörlega frábær. Og þetta er mynd sem ég sá bara kannski fyrir... Ég elska Lynn Ramsey. Hún er bara með efnilegri starfandi í dag. Hún er þetta var ekki hún sem gerði með Joaquin Phoenix. You were never really here. Mér fannst hún reyndarlega. Ég skil það, en mér fannst hún stórgrípandi, sko. En ég skil, sko, ég get ómögulega að ferna þetta fyrir það að einhverju finnst hún leiðileg. En það er líka því að ef ég er að horfa á eitthvað svona bad motherfucker, hann er að fara alltaf eitthvað að gæja. Þá vil ég sjá þegar hann gerir eitthvað, ekki gegnum eitthvað öryggismyndaði. Þú veist ekki svo Anna Deconstruction ómeðvitað. Nei, ég vil bara svona pjúra þannig mynd. En We Need to Talk About Kevin, eins og segja, það er kannski bara 1-8 ár síðan ég sá hana. Í alvörunni? Ég hafði ekki séð hana. Ok. Og Tilda Swinton. Þetta er alltaf frábær leikuna. Hún getur allt. Hún getur literally allt. Já, ég hef talað þessu um það í podcastinu, mann ekki að það verið þegar Bjarni kom. Hún getur verið í eitthvað svona Doctor Strange og eitthvað svona léttmyndi. Konstantín lítið hlutverk, hún ónar það. Já. Hún getur verið, þú veist, ég meina Deep End var myndið sem kynnti mig svona almennilega fyrir henni, stórkostlega henni. Sá hana ekki. Virkilega góð í þessu spyr í endurgerðinni og er í 3 hlutverkum í þeirri mynd og það bara, eða til þess, og hún er búin að vera í Wes Anderson myndum og hún bara, hún kann að skilja eftir bara impact, eitthvað svona print. En þessi mynd, þarna var ég bara eitthvað, vá, ég var eiginlega bara svolítið, að því mér finnst hún alltaf frábær til það, en í þessar mynd, ég var blown away. Og mér finnst líka Ezra Miller, fíla hann ekkert svakalega, það er flottur í þessar mynd. Hann leik náttúrulega sonunnar. Og mér finnst það bara rosalega átakaleg. Hún er í þyngri kantanum, ég get alveg skilja vel ef einhver segir bara að þetta er leiðileg mynd. En hún hitti markið mér. Og ég fann svo til með
þessari konu, þessari fjölskyldu og bara þessum harmleik. Já. Þannig ég varð að setja hann á hana lista. Mér fannst hún eiga skilið. Hún hafði það mikil áhrif á mig. Var það Blind Buy? Nei, það var ekki Blind Buy. Það var, ég sá hann á Hulu. Ég vissi alltaf af þessari mynd. Já. Ég bara átti að fyrir að sjá hana og ég horfði hann með kærustunni. Kærustunni er kannski svakara hreinu þungumyndum en henni fannst hún geðveik. Já, það. Ok, það var nummer 5 og nummer 4. Mynd nummer 4 að mér. Hefði kannski eftir að vera nummer 5 bara upp á nafni, það hefur verið byrjum fyndið. Byttu. Þú veist þetta bó. Byttu, sko, en ok, þegar maður sko að tella niður sekundnáður í það, bara gátt, mann ég eitthvað frá 2011 sem hefur 5 í titlinum, kíkja hérna, lúmstiði minn. Nei, ekkert með nummer 5. Þú hefur aldrei sett þessa mynd. 2011, þetta er Fast Five. Fast Five, ég ætla að raukstu þetta var. Besta GTA mynd sem hefur aldrei verið gert. Fast Five, ég er nummer 4 mér. Ég er búin að sjá þessa mynd nokkur sinnum. Og Ég líka. ok, þá var þannig finnst hún ekki leiðinleg. Hún er ekki leiðileg. Ástæði sett á lista minn, að því ég sem segja, svona uppáhaldsmyndir. Hæstmynd. Hæstmynd. Ekki bara hæstmynd, þetta er bara þau sögðu bara, heyrðu, fuck street racing, við ætlum að fara hingað og við tökum stórsveitanda rock með okkur. Þannig að, já, hún var game changer fyrir seríuna og svona hægt og rólega breytti sig yfir í overheitu myndaseríu úr því að vera svona göti keppnis Point Break endurgerðir. Það eru bara leiðilegar. Það voru hundleiðilegar. Ég skil ekki þegar fólk segja að fyrsta myndin er bestu Hún er ömurleg. Hún glötuð. Ég bara meira í sig árið 2001, ég var bara, þetta er bara Point Break, bara ömurleg. Hélt að það væri það versta sem sæði maður einhverju þannig væri í essunni, þá til síðan kom Point Break endurgerð. Ég er þannig ekki sjá hana. En Fast Five Justin Lin var virkilega útskrifaður þegar hann gerði þá mynd. Það er málið, hann var búin að læra. Já. Og ég er eitthvað aftur að sjá Tokyo Drift. Ok. En ég held þú sé ekkert spes. Nei. Ég ætla samt að sjá hana. Já. Það er eina fastmynd ég ætla að sjá. En mér varst 4 hræðileg. Hún var hræðileg. Mér varst hún umuleg. Fast and Furious. Já. Mér varst líka bara leinileg. Þá var hann líka, Justin Lin mitt, komin í hennan gríngraskýr. Sem að skilja hann rooftop chaseið. Jú. Það er svona eins og leikstjóri sé bara eitthvað svona, ok, kameramæður, þú veist að fara að elda Paul Walker hérna sem er elda gaurinn og ég ætla að setja mús inn í buxnaklöfunni hérna og meðan þú ert að skjóta. Go! Já, það er svolítið hún. Og líka, var það ekki olíutankarbillir sem var eitthvað svona tölvugjörður og hann krassar Jú, þannig að opnunar. Já, hræðilegt. Ég hata þá mynd. Og það er ekki snefill af einhverju svona áberandi tölvugerði minni mig við Fast Five. Ekki þannig. Það er þegar hann að draga peningskapuna til sig að það ekki mættalega eitthvað. Gæti verið, já. En það var svona meiri áþreifanleiki í 50. Já. Og fór chasein hann í favela hérna dæminu. Sko, málega, þegar ég sá síðan trailer fyrir Fast Five. Já. Og ég og Snorri, þú þekkir nú Snorri. Já. Við hefum fórum á smitt og ég sagði Snorri, verðum við ekki bara láta plata okkur því að rock er í þessari. Látum plata okkur einu svona enn. Herru, við förum á 5. Og ég hugsa mér, þetta er bara drullu fín hasam. Já. Og það er svo margt í henni sem er svo skemmtilegt. Eins og þegar hann er eldan, The Rock er elda Vin Diesel. Vin Diesel hoppar eitthvað þak eða eitthvað, hann er eftir honum. Hann brýst í gegnum eitthvað svona vegg eða glugga eða eitthvað. Þá er ég bara, ég er all in í þessa mynd. Ég var svo, sko, fyndið mitt og nefnir mitt þetta svona þetta upplegaðan í fyrsta skipti. Mannsnefnilega, sko, á sínu tíma, þetta var fyrsta Fast and Furious myndi sem fekk, þú veist, ekki bara góða dóma. Fólk var virkilega að fíla hana. Fólk fíla hana? Og ekki það, ég venjulega fíla ekki svona parametrin á Rotten Tomatoes og þannig, en hún var alveg sko komin í 80 pluss eitthvað. Og ég man sko, mín saga því að sjá þessa mynd fyrst, þetta var áður en að nokkur dómur kom út, ég var beðin að yfirfara textan á henni, bara svona, bara gæðin henni að sitja og horfa á henni, ég var einn með salin, bara eitthvað svona, ég nefnir ekki voru Fast and Furious mynd, en fæn, ég skal gera það, ég mun sjá hann, þetta er sumarmynd, og þú veist, þetta var alveg seemingly juicy bíósumar það ár, áður maður vissi síðan betur eftir á, og maður svona, ég kom eftir á bara eitthvað, þetta var ógeðslega gaman, ég bara svona, er ég eitthvað crazy eða svo ég mitt koma að dóma til ok. Það er svona eðlilegur hasar í henni, hún er alveg rytmi og hún er ekki að gera eitthvað. Já, hún er bara svona, alla myndina. Og reynda dalar smá í náttúrulega svona, hvað kallast það, svona telenovela dramanu eins og þess að myndi gera, en mér finnst þessi skauta hvað með þeim skást af myndunum. Veistu það, við erum sama. Hún er alveg kortir á löng, en hún er svolítið löng, ég skal gefa það. Hún virkar og set-piecin, það er sem skiptir máli. Set-piecin, þau algjörlega fljúa, bókstaflega. Þau eru fín. Já. Og hún er hvað, nummer 3? Nummer 3.
Nei, ég er að tala með á listan. Nei, hún er 4 mér. Já. Og... Já, hún hefði átt að vera 5 alveg rétt, já. Já, það var djókið, skilur. Fast 5, nummer 5. Já. Hún er 4 mér. Og hún kemur líka út eftir Running Scared. Já. Með Paul Walker. Þá var ég Paul Walker fan. Já. Þannig þegar ég horfði á Fast 5, þá var ég byrjar að fíla hann. Já. Ég hef alltaf verið lúmsku Vin Diesel maður. En Running Scared var sem komin út þegar Fast and Furious kom út. Running Scared 2006. Já, ég veit það. Já. En Fast and Furious 4 er bara svo léleg. Þannig að þú svona eiginlega whiplassaði tilbaka, svona, æ, Paul, ég var rétt svo byrjað. Ok, Paul, ég til í þetta. Já, þannig að þegar ég fekk góða mynd, ég bara, yes, Paul Walker, ég fílaði núna, ég fíla Vin Diesel, fíla Rock, yay, og þetta er flottur hasar. Mér finnst ekki bara Justin Lin sem leikstjóri, svo talaði hann var svona svolítið útskrifaður. Já. Að það er rosa munur á 4 og 5. Magna líka, hann kom inn í seríunni sem svona director for hire, skilju, og það er svo magnað. Þessi séri er svo mikið mystik fyrir mér. Þetta er áhugaverð séri. Þú veist bara, ok, fyrsta myndi kemur, þú ert með að kasta þarna og það er verið að stilla eitthvað upp, svo kemur til mig svona Vin Diesel, þegar myndum með 2 kemur og hann er bara, nei, ég er á góðu fyrir þetta, ég ætla að gera triple X. Nei, sem ok, það er bara svona, ok, þetta virkaði ekki og Paul Walker kemur hann aftur og þeir indexin er svona að scrounge saman með því að gera bara eitthvað svona Miami Vice útgáfa Fast and Furious mynd með 2 Fast and Furious, svo bara beilar Paul Walker og þá bara, herri, Justin Lin, komdu, gerðu eitthvað við þetta, bjarga þessu. Og svo endar hann bara með því að svona slowly móta seríuna bara í allt aðra áttir, skiljum og hann stamplaði aðeins með Fast and Furious, en í það minnsta fékk hann alltaf hérna tilbaka, sem var svo sem ekki erfitt, þetta Vin Diesel kom alltaf bara inn í seríunum með skottið milli lappana tilbaka, bara eitthvað, og Riddick var ekki alveg að ganga eins og ég hélt, og hérna... Og triple X drasl. Og triple X drasl, þannig að, þú veist, og svo bara, já, hann útskrifaði svo alveg fulli með þessu mynd, og ég var svo sáttur að hann hélt svo áfram og gerði þarna Furious 6. Sem er líka æðisleg. Hún er skemmtileg. Hún er mögulega á listanum mínum eftir. Mögulega, Tómas. Ég ætla að halda það spennt. Mögulega, ok. Mögulega. Ok, Fast 5, nummer 3, Drive. Já, ég skil það. Það sem ég fílaði við Drive, mér er skostingum hlæðisluleikari. Ég fegin að Drive er ofar en hinn svona einfalda bílamyndin. Náttúrulega, fólk má ekki glemja því að fólk, ef þú mannstu þetta trailerinu fyrir Drive, það voru svo margir sem heldur bara fór að horfa á nýja Fast and Furious mynd. Ég held ég að lesa það, eitthvað koni í Bandaríkjunum, hún lögsótti. Já. Er þetta ekki rétt sem er? Jú, þetta er rétt. Af því hún bara, þetta er ekki myndin sem ég á selt. Já, bara sorry, þú keiftir fokkið miðan, þú tókst ákveðin að fara á þessa mynd, þína væntingar skipta ekki, þú veist, vörunni máli. Þetta er svip, ég hef aldrei skilið þegar fólk strunsar á bíói, sérstaklega eftir myndina og bara eitthvað, þessi mynd var ömurleg, ég ætla að endur greitt. Og sorry, þú tókst rúlettuna með því að ákveða að fara á þessa mynd. Það fylgir bara geiminu og þú ert ekki alltaf að vera sátt eða sáttur. Nei, bara smekkur manni misjafn. Já. Ég meina það er fullt af fólki sem fílaði Drive þó hún hafi ekki verið eins og Fast and Furious mynd. Já. En já, mér varst hún æðisleg og ég held að þetta sé fyrsta myndin sem ég man eftir Oscar Isaacs úr. Já. Ég man ekki... Robin Hood. Með Russell Crowe. Jú, og fyrra á árinu... Ég sá hann ekki. Og fyrra á árinu Sucker Punch. Það var antagonistinn í henni. Hann var svo léleg. Hann var mjög léleg. Já, var hann í henni? Lék hann eitthvað starfsmann hann á spítal? Hann var bara antagonistinn. Hann var svona... Basically bara, þú veist, svona Nurse Ratched útgáfan af þeirri mynd, og bara sett í gegnum svona heavy metal pop art dæmi sem Zack Snyder er þekktur fyrir. Algjörlega löðnandi í fetisisma, þannig að ég skil vel að maður gleymir honum af öllu. Og með þessi extended cutinu af Sucker Punch, af hverju sá ég hana, þá er hann með þessi með söngatrið með Carly Gugino. Ói, bara. Ekki söngatrið, svona musical númer. Ég hata það mynd. Ok, á varin henni, ég myndi ekki eftir því. Ég sá Sucker Punch en ég myndi ekki eftir því. En áttu Skorpjón jakkan? Nei. Menn voru að kaupa sér hann og fara í hann og ég líka bara, þú veist, Jesús maður. Ég held bara að ég hafa talað um við Snorra í einhvern þætti. Ég held það. Með Skorpjónjakkan. Já, ég vorum að djóka því Snorri var að segja mér frá gaurum. Ég segi gaura. Að ég vil bara... Þeir vildu vera Ryan Gosling, halló. Nei, hann var að segja mér frá gaurum sem kaupir sér reiðhjóla sem er Predator-hjálmurinn. Og þá ég sagði eitthvað, já, hann var að segja mér því. Þá spurði ég hann og ég googlaði eftir þáttinn, þetta er rétt hjá honum. Þú getur keypt svona reiðhjólahjálm og það eru Predator-hjálmurinn. Og ég spurði, hvort er lúðalega að vera með svona hjálm eða kaupa Skorpjónjakkan og gangi í honum? Eina leiðin til þess að ég myndi hjóla með Predator-hjálmi, það væri til þess að fara í miðbæ Reykjavíkur, þegar allt er í eðlu non-COVID standi. Fara með svona 2-3 leiti í miðbænu, bara svona skauta þess fram hjá nokkrum hverfum, bara til þess að einhverjum sem eru orðin það hífaðir og fullum myndi koma, var ég að sjá þetta? Er þetta bara... Þetta er svo fokki fólki. Já. Og þú myndir ekki kaupa hann til þess að vera cool. Nei.
Já, en Drive, mér finnst hún geggjuð og mér finnst gaman að þetta var öðru sem myndi maður kannski hélt eins og sitt, maður sá trailerinn og... Svona listrænt mainstream, myndi ég segja. Já, Þannig séð. og mér finnst Gosling aðeinsluninni, tónlistin geggjuð. Tónlistin frábær, stílinn geggjuð, rosalega svona Michael Mann feelingur í henni og hún inniheldur það sem ég myndi segja að sé eitt af allra bestu senum 2011 sem bæði til skiptis í sömu setningu ógeðslega fallegt og ógeðslega ljótt og það í lyftunni. Slow-moið, Carey Mulligan, Kossin, svo aðeins frá Stomp. Já, einmitt. Þetta svo, og bara tónlistin í taktu og myndin múin að byggja svolítið svona upp að þessu. Hann líka var bara svo mikil psycho, þessi gæi, maður. Já. Bara, maður bara eitthvað shit, þú veist, þetta hetjan í myndinni? Ég fílaði það, mér finnst það cool approach, að hann væri bara, hann var alveg fucked up þessi guður. Þetta var sko svona nútíma tæklun, þetta er svona LA setting, svona Michael Mann feelingurinn, það skýtur engin LA borg eins og Michael Mann gerði. Nei. En svona í svona samblandað við svona spagetti vestra tróps, skilur, svona nafnlausi gæinn, eða svona nafnlausa hetjan eða andhetjan öllu heldur, sem einmitt bara svolítið The Rogue og hvernig Gosling einmitt náði að ég man að þetta var risastórt ár fyrir Gosling, sko, hann var nýbúinn að gera með þess að Crazy Stupid Love sem hann frábær í. Já, ég eftir að sjá hana. Hún mjög skemmtileg reyndar. Hann ekki bera ofan meira út af myndinni? Nei, ég myndi ekki segja meira út af hana. Eitthvað. En það kemur fyrir. Það kemur fyrir, ok. Þetta bara eins og segja, bara kastaðu stein í hvað Matthew McConaughey mynd, hann að fara úr einhver tíman. Það finnst það rétt. En hvað, var þetta Gangster Squad? Var það... Já, býttu, mér finnst þú ræðilega líka. Var það eftir Drive? Já. Það eftir Drive. 2013. Ok, Drive nummer 3. Nummer 2 mynd sem ég held að þú fílar ekki. Ok. Ég alveg bara svona... Hlettir því upp sérstaklega. Það eitthvað svona... Bíófíkis, nafn á mynd. Nei, alls ekki. Ég hugsaði með mér eitthvað, þetta ekki mynd fyrir Tómas. Ég mjög forundin að vita hvað það þýðir. Það svo margir sem segir við mig, úr mínu nánasta hring, sem bara, ég veit ekki hvort sé svona mynd fyrir þig, og ég bara, hvað þýðir það? Og þú veist, þá bara svona, þetta bara absolutt mynd, ég svo mikil alæta. Það eina sem ég get ekki hort á, það íþróttamyndir með dýrum að spila sport. Það eina sem ég bara eitthvað, ég hef ekkert að fá út úr þessu. Og það ekki dýr að spila sport í þessar mynd. Blessunarlega. En það sem ég held ástæðan, þú náttúrulega svaka pælari og ert búin að sjá milljón myndir, að ég svona pæla hvort að þú sést bara eitthvað svona, þetta eitthvað svona... Hvort ég snobbaður fyrir það. Nei, alls ekki. Að þú sést bara eitthvað svona, þetta voðalegt... Ballistic, sko. Þú sagði hún léleg. Hún hræðileg. Að þú bara svona, þetta bara allt og basic drama eitthvað. Já. En mér fannst hún... Help. Nei. Ok. The Grey. Hún fucking góð. Ok. Þetta er existentialist kasamynd. Já, ég nefnilega helt kannski að ég hef verið einn af þeim sem kom bara Liam Neeson ekki að berast í úlfa í 90 mínútur. Ég vildi ekki þá mynd. Nei. Það var ekki eftir á að higgja. Maður finnst bara svona hvað er verið að selja mér. En svo náttúrulega hugsaði bara svona eftir á, svo satt hún í manni og satt í manni. Þetta er leiksýr hjá Neeson, geðveitt atmó, ógeðslega gott svona life or death. Bara svona tensleikin upp málar. Þetta er flott mynd, maður. Ok, þú veist, og þetta var ekki mynd sem eitthvað disrespect. Og ég held ekki að þú er bara svona, var þetta ekki hasamyndi sem ég vildi fá? Ástæðan ég held kannski að þú er bara svona, þetta er svona basic. Það er þegar myndin á yfirborðinu, kannski yfirborðinu, þegar þú ert búin að horfa myndina, og það sem ég var svo gaman þegar ég fór á hún í bíó, fólk fattaði ekki, þetta er spoiler fyrir The Grey, ég ætla að spóra einhvern endamyndin, að því mér varst fólki í salnum, þegar myndin endar, hann stendur fram fyrir, hann er komin í þetta bæli hérna, komin með glerbrotin, svo bara köttað. Það er ok, ég skal nefna þá að þetta er eina af ástæðum fyrir ég gæti ekki íhuga að setja hann á minn lista. Ég var svona kannski, ég var frekar svona volgar á hana svona við fyrsta áhorf á þeim tíma. En ég hef svona náða að hlýna miklu meira fyrir núti, eins og sé hún satt bara í mér. Svona, það er þessi existentialismi og hvað hún nær að vera, hvað hún nær einhvern veginn svona, nánast einhvern veginn svona ákveð afbrigði af svona, því sem The Thing er að gera. Það er svona mjög mikið svona sálarskoðun og hvað gera tense, fucking svona náttúru aðstæði viðmann og hvað það þú ert að feysa svona the unknown eða bara, óvætti sem þú bara hefur engin tök á því hvernig þú ert að fara að meika. En það er nákvæmlega þessi endir sem böggar mig
vegna þess að það kemur afturkreditsena sem svarar því hvað gerist. Já, ég hata afturkreditsena. Það er eina ástæða bara það myndin skilur þetta fyrir þig og þetta er svo geðveikur opin endir. Er hann að fara út í rauðan dauðan og bara til í það og það er svo thematískt partur af því sem við verðum að byggja upp. Af hverju ert að sýna mér hvernig slagurinn fór? Af því málið, það skiptir ekki máli. En það er samt í myndinni, þetta er grafið inn í fælinn. Já, þú ert þannig eftirkreditsena sem svarar upp lendinu. Fyrir mér, það er ekki til. Ég meina, þú getur sagt það saman með Marvel-myndir. Það er bara að velja að hafna hvenar eitthvað er text og hvenar er... En ég ætla að klára það sem ég vildi segja. Fyrir ekki ekki máli. Með endanmyndinni, og þá er ég ekki að tala þegar hann svarar hvernig slagurinn fór. Fyrir mér, það skiptir ekki máli. Það sem mynd snýst er bara hvernig tækla einstaklingarna, þessir menn, þeir standa andspænis döðunum. Algjörlega. Það skiptir ekki máli hvernig svo úlfar eða eitthvað annað. Myndin bara fjallast það. Og mér veist margir ekki alveg fatta það. Og þeir fatti í rauninni ekki í lokin. Bara það að Neeson ákvör að berjast við úlfan í lokin. Þá hann, það rauninni bara örkinas. Að því í byrjumyndina þá vill hann deyja. Já. En í lokin, þá tekur hann það ákvörðun, ég ætla að lifa. Þannig að það skiptir einhver máli hvort hann vinni slægin eða ekki. En mér veist bara svo margir í salnum, ég man ennþá eftir þessi salnum, þegar ég var í bíó. Ég glotti að ég var bara svona, ok, fólk fattaði ekki endan. Það var svo margir bara eitthvað, þau vildu fá að sjá, er hann að fara að vinna úlfana, er hann að fara að deyja. Það basically skiptir ekki máli, að því hann ákvað, ég vil lifa. Og þetta mid-credit scene hana, ég hata að Karnan hafi sýnt það, að það skiptir ekki máli og þú ert að ræna svo miklu taka af enda skotinu. Já, sem ég fyndi og myndi að nefna, þú veist, fólki sem stóðu upp úr salnum þegar myndin er búin, bara, hey, what the hell, ég vildi sjá endin. Ég vildi sem að berja úlfa. Vildi þú vera eini gaurinn í salnum sem bara, þetta er alltaf læg, þetta er bara bytti 10 mínútur. Það kemur ljós. En ok, þá kemur önnur spurning sem sérðu fyrir þar að sé hægt að túlka myndið á þannig að hann sé líka kannski bara sáttur við það að vilja mögulega deyja, þrátt fyrir eða vitandi það að hann andspænis döðunum og þú veist, að það bara ekkert sem hann getur gert, en hann til í að fara, þú veist, með fæti, skilur mig. Ég túlkaði aldrei þannig. Nei, ég segi, ég spyr sérðu fyrir möguleika þessi hægt að sjá það báðu vegu? Það bara og það basically við séum með krókarni í lokin sem svarar því. Það hefur bara gert það svolítið cool ef þú gætir rauninni séð báðu vegu eftir því bara hvernig, þú veist, einstaklingur þú ert, hvernig þú getur lesið í. En ég hef reyndar ekki séð það greið, sko, í örugglega núna 9 ár. Þannig að ég geti haft alveg við getum verið vel út af kortinu með þetta. En þetta er flott val. Já, ok, ég ánægður á fíla hana því ég held kannski að vera bara eitthvað þetta er basic eitthvað svona. Já. Hún allt nema basic, sko. Já, mér finnst það bara bestu myndunars Karnan finnst mér Narko þessi. Ég hef að sjá Narko eftir á lands ég sá hana. Já. Mér eru mínar uppbóðs Karnan-myndir. Mér finnst það betri í bara eitthvað svona aðeins meira drama heldun í Boss Level, Smoking Aces, A-Team. Já. Mér finnst hann ekkert svakalega skemmtileg þar. Það samt svo gott energy í honum, í þessum stemningsmyndum á milli. Ég fíla með hvernig Karnan getur verið svo rosalega harðsoðinn og hádramatískur með svona ákveðin svona kjaft með því. En það sem hann gerir við einmitt akkurat meira basic myndnar hans, eins og Smoking Aces og sérstaklega A-Team, sem ég finnst þrælskemmtileg. Mér finnst hún algjörlega breysa hvað hún þarf að vera. Þetta er svona Mission Impossible myndin sem hann fekk ekki að gera, meira að minna, sko. Bara gerði sem teiknimynd. En Karnan er fáránlega vannmyndin. Ég fíla meira þess að stretch. Þetta er bara svona, með Wilson. Var ekki Patrick Wilson? Patrick Wilson, jú. Þetta er ekki eitthvað svona super eftirminnilega myndir, en þú sérð alveg Karnan touchið. Hann er ekkert bara einhver svona bla aksjón eða svona, hvað segir maður, svona karlafílu leikstjóri. Hann hefur alveg ýmislegt að færa, sko. En mér finnst bara stundum, þegar hann reyna að gera þessi myndir, A-Team, þessi léttu myndir, að því mér finnst hann ekki fyndin. Nei. Skilur hvað við? Já. Hans húmor og það sem honum finnst ógeðslega töff finnst mér ekkert svakalega töff. Þannig að fekk ég allt í einu bara svona innskot úr Smoking Aces sem var akkurat skot sem ég þoldi ekki þegar Martin Henderson í baðinu og lendur á hana karatestráknum sem fær bara bóner af ástæðulausu nema bara til að gera senuna súra. Ég var búin að gleyma því. Þannig að ég tengi við það að húmorna sér ekki alveg. En þú veist, mér finnst eins og hans hæfileikar liggja annars staðar því hann er eins og Grey, að því Grey er bara dramamynd. Já. Hún var markasett sem einhverja... Já, sálfræði thriller bara. Eða einhver survival, drama, sálfræði thriller einhver. Og mér fannst það svo miklu áhugaverð. Miklu. Og mér fannst Frank Grillo eins og þeirra mynd. Ógeðslega góður. Hann er helviti góður í henni. Og hann er rosa góður, ég og Bjarni aðeins tala um þetta, ég man ekki hvort þú tónum þetta í podcastinu eða bara Facebook eða eitthvað. Mér finnst Frank Grillo ekki að vera leading man.
Hann ekki vera. Nei. Mér finnst hann bara ekki vera það. Já, nei. Þeir að reyna að gera það. Já. Hann og Karl alltaf rosa vinir og hann leikar alltaf ekki boss level. Já. Mér finnst hann bara vera miklu betri aukaleikari. Já, ég eiginlega sammála því. Þú ert sammála? Annarkvort hefur hann bara ekki fengið rétta materiálið og þá var hann einn af þessum leikur sem þarf bara mjög specific típa af materiálið til að virka en boss level var ekki þar. Nei. Þannig að... Og mér finnst líka mér finnst hann ekkert vera eins cool og hann heldur hann sé. Já, hann vill vera cool. Já, hann vill vera cool. En hann bara eiginlega það ekki. Og með Ray Liotta í Narc, hann bara cool. Ray Liotta bara cool. Snar skemmtur karakter, en bara presence sem hann gefur frá sér. Já. Hvað heitir að sjá Narc aftur? Já, ég svo langt sín sá. Já, mjög einmitt. En mér fannst þú dröllu góð. Maður bara kom að var svona visceral og lífleg, ógeðslega svona rá, fer alveg rosalega kaotíst með stílinni og klippinguna, alveg sko drekkir skjánum í splitskrinni og alls konar, en það bara púlsíni sem ég finnst bara vannmetin. Mér finnst líka Jason Patric, hann getur átt verið helviti skemmtilegari. Mjög. Hann þarf líka bara að vera duglegri að velja handrit. Hvað hann að gera það? Ég man ekki svona til að síða nýla. Góð punktur. Senast þegar ég man eftir var The Losers. Það sem hann bara, hann bara tögði hvert einasta veggfóður á skjánum, sko. Býttu, hún ekki alveg 2012? 2010. Hún 2010? Hún kom á sama ári A-Team. Ég man að, þegar A-Team kom það bara, þetta betri Losers-myndin. A-Team tölvöld betri. Eða A-Team, eða Losers verri A-Team-myndin. Tilbúin fyrir 1? Mjög tilbúin. 2011, ok, ég ætla ekki að giska, nú ætla ég svona að rammin hvort að ég gæti mögulega... Þú getur pott giskað. Það samt, sko? Okay. Það veldur því hvort það sé geiramynd eða dramamynd. Þessi sjónramynd... Þetta alltaf sjónramynd, maður. Ég bara sjónramynd. Ok, býtum við, þetta Attack the Block? Nei, hún var top 10. Geggjöð. Hún geggjöð. Frábært. Nei, þetta ekki Attack the Block. Sjónramynd... Nei, ég ætla bara að býja spenntur. Númer 1 ein besta hasamynd sem við hefur gert fyrst mér. Og það The Raid. Hún frá 2011? Ég bara að gleyma því. Þannig að ég valdi The Raid. Ég þarf að skipta þessu út. Ég sett hann á 2012. Já, það alltaf lega. Því málega, ég lenti stundum í því. Það heldur 2 myndir hjá mér sem gátu verið einhvern veginn 2 árum. Stundum voru að sýnda kannski okkur festivalum. Þannig að við erum alveg lögulega afsakaðir. Ef þú ert með hann 2012, það allt í góðu. Já, það nefnilega alltaf, sko, maður gleymir í stundum, sko, það stundum með þetta sweet spot sem erfitt að svona quantifya, sem þú veist, sýnda á festivalum, skiljur, á maður að meðast alltaf við framleiðslárið, eða hvenær maður hafði bara tíma til að sjá hana, sem samt eiginlega ógilt þegar maður að gera lista svona mörgum árum setna. Og ég lenti í þessu, sko, alveg ég skransaði alveg nokkur sinnum þarna þegar ég var að fara í gegnum þetta aftur og bara, nei, þetta en The Raid þetta nýja hardboiled, sko. Mjög nálægt í. Þetta geðveik. Ef það eitthvað sem að toppar þessa mynd fyrir mér, það Raid 2. Sama hjá mér. Hún kemur mögulega eftir. En Raid 1, ég maður því sá þessa mynd í bíó. Ég held mér að fara á Forsynningu á þér. Getur verið. Ég fór hann í Lögurhúsbíó. Ég lagði mikið upp úr þér en að fá Forsynningu sem mynd, út af því að hún var frumsýnd ofan í eða rétt fyrir, ef ekki rétt eftir Avengers 1 og það var enginn að sýna, þú veist, einhver indonesískri, bara svona það sem margir hugsuðu sem svona eitthvað die hard knock-off. Ég maður bara hvað lítill áhugi fyrir henni, en Raid þú veist, þetta þú ert bara búinn á því að horfa á þessa mynd, sko. Þetta brútal action. En seldi mér þessa mynd eins og ég hef aldrei séð hana. Ef þú, sem að þú er svona gæði sem bara hefur ekki áhuga á hasamyndum, þá er þessu mynd ekki að gera neitt fyrir þig. En þú ert bara svona, ég fíla hasamyndir. Að því ég meina, það er bara svo geðveikur hasar í henni. Já. Og það eru gæjar að skjóta menn í andlitið point blank með skambissu. Og það var Joe Taslim sem leikur stórt hlutverk, sem leikur núna Sub-Zero í Mortal Kombat. Já, akkurat. Hann leikur náttúrulega stórt hlutverk í þessari mynd. Og mér minnir þessi hann, sem að skítur, þeir ráðast hann inn í einhverja íbúð, eitt af mörgum þannig aftur. Og hann skítur gæja, ég hafði bara aldrei séð þetta í bíómyndaður, bara point blank, það er bara sentimentir andlans, og það svo fucking klikka. Og skilur, menn að nota, það byssuhasar inn á milli, bara eitthvað sturlaðasta action choreography í slagsmálunni sem að þú getur mögulega bara að láta þig dreymum. Og þessi mynd bara tákmynd alls þess sem ég elska við hasarmyndi, sem bara að horfa á fullt af stöndgæjum eða stöndleikurum að hætta lífi sínu okkur til skemmtunar. Og maður bara, hvernig fór þeir að þessu? Já. Og þessi mynd það kemur orðið rússíbani aftur, og þegar fólk segir að það ekki hægt að gera frábæra töluleikjamynd, ef að Raid væri, þú veist, bara slagsmálaleikur, svona geruru það. Já, af því að þetta er svo einfaldur sögurþráður.
Ég líka fíla það, ef ég er að horfa hasamynd. Líka levela sig upp alltaf. Já, levela sig upp. Ég fíla á hasamyndir. Ef ég er að horfa hasamynd, ég vil alltaf fá góð koreograf hasarættri, hvað sem er byssubardagi, bíla, eltingarleikur eða slagsmáladriði. Og auðgreinanleg og sjáanleg. Já, og það er einmitt í reit. Af því að Gareth Evans, ég ruglaði stundum saman, Gareth Edwards og Evans. Ég gerði það líka. Heitir hann ekki Gareth Evans sem gerir reit? Edwards gerði Godzilla og Rogue One, jú. Og guð, nú þegar þú segir þetta upp, þá er svona, ég ætla bara að segja jú. Þetta er Evans. Góði Gareth. Gareth Evans gerði reit. Hann bara skilur hvað gerir hasamynd að góðri hasamynd. Já. Og þetta bara fjallar í stuttumáli fyrir þá sem kannski hafi ekki séð þessa mynd. Fjallar bara löggutím eða lögguhóp sem var að sækja eitthvað krimma. Já. Og þetta er bara blokk og blokkin er bara full af einhvern glæpmunum og þau þurfa bara berjast í gegnum allar þessar hæðir. Ef þú hefur sagt mér þetta, ef ég ekki sé þessa mynd, þeir þurfa að fara gegnum allar hæðir og ná í gæðin, ég er sold, hvar get ég horft á þessa mynd? Já, ég feina og sagði þetta frekar aldrei bara, ég myndi ekkert horfa á það. Ég elska mynd svona simple premise myndir sem er mitt bara eitthvað, þetta átti að vera bara einfalt mission, en þú veist, hell ensues, basically. Já, basically. Já. Svo bara þurfa að slást á allar þessa gæja, þetta er geðveik mynd, eina sem ég get svona sett smá út á, nú er ég bara picky, að ég keifti aldrei þetta væri íbúðir, eða, veistu hvað það setti senni í þessari mynd, þetta er svo cheap. Já, ég myndi bara, þetta er slum hverfi, getur maður ekki bara sagt það? Já, en satt. Ertu að minna að, þú veist, þegar menn er að vippa næsta gæja í veggina, þú finnur að þetta sé svona pappi og þannig. Nei, ég líka bara sé það. Þegar kannski löggurnar með byssurnar eitthvað að lappa eftir gangi, bara veggirnir, hurðirnar, og ég bara sé, ok, þetta er allt bara byggt. Og ef þetta kjaftaði mér, ef þetta var tekið upp í alvöru blokk sem ég stórefa, þá skulle ég geta þessu orð ofan í mig. En mér fannst ég bara að sjá að umhverfið er ekki ekta. En hefur þið farið í fullt af húsum eins og í Bandaríkjunum og öðrum, sko, oft er bara, við á Íslandi gerum undarlega sterk hús, við þurfum alltaf að þola jarðskjálfta, nota bene, sko, oft líta hús erlendis bara eins og dúkuhús, sko, eða bara eitthvað svona IKEA display. Þannig að kannski er þetta... kannski er þetta alveg blokk. Kannski myndi bara svo intense að þú bara pælir ekki í því, nema... Og líka, henni til varnar, ég pældi ekki rosa mikið í þessi horfna fyrst. Ég er bara picky, þegar ég horfði á hann í 10. skiptið eitthvað. Vel gert. Og líka bara svo, að þið þurfum alltaf koreografast, þetta eru stór slagsmáladri. Bara hvernig íbúðunar eru settar upp. Já. Þetta er líka oft virðist vera bara svona kassi, eða svona ferhyrningur. Þetta er svona, já, ég skil okkur eftir að gera þetta, hún kostar alltaf ekki raskat þessi mynd, og ég er alls ekki að draga úr henni fyrir þetta. En ég mæli með að fólk horfur aftur á reit að tjekka á þessu. Bara horfa þess á veggina og horfa hvernig íbúðunar eru. Þetta er rosa mikið eins og ég horfa á sett. Já, ok. Nú þarf ég að horfa á hana... Næstu horfa á hana. Sjá hvernig þetta böggar mig. Hafðu til huga. Þetta var mitt pick fyrir 2011. Nú er komið að þér. Hvílík nummer 1, sko. Þetta er action masterpiece, sko. Hún er það. Og bara, og líka, gott að bæta líka við, sko, að þú veist hvernig eins og það horfður mitt á mitt svona einn gaur á móti svona mörgum anstæðingum að þú fyrir, sko, mér finnst alltaf svo vannmetið að þið líði eins og aðalkarakterinn sé bara andlega búin á því. Já. Og aðalkarakterinn í reitmyndunum, þú verður bara meðvirkur fyrir hans þoli. Já. Þú veist, bara á það sem hann er, þetta beating sem hann tekur í gegnum þessa andstæðinga, þetta gerir bara John McClane að bara einhverju barnapíu, sko. Já. Og ég elska með þessi tilfinningu, það er bara svona eftir þessa sýningu, eins og þessu sem hún nefndi, mér finnst að það verið klappað og öskrað og alls konar og hálfur salurinn eftir að var bara leið og kreitlistin kemur, svona, wow. Hún er þannig mynd, sko. Ok, minn top 5 listi fyrir 2011. Sko... Ég er ekki með að neyta þessu. Nei. Jú, ég held að ándjóks í þessu tilfellu getur hafa séð þær allar. Að það? Já. Ok. Og ég svona laumi svindlaði mynd nummer 5 sem ég ætla að byrja á. Bara svo þess að ég sá hana nýlega. Ég var ekkert eitthvað hoppandi yfir henni þegar hún kom út í bíó, en fannst hún alveg töff. En svindlið felst í því að þetta er bara mynd sem er bara orðin, kannski ekki alveg klassík, en hún er orðin bara eiginlega ein svo merkilegasta fyrir samtíman og það er Contagion. En ég horfði á aftur nýlega og ég komst að því, talandi um með Drive, Cliff Martínez átti gott ár þetta árið. Ég var búin að gleyma því, eða það var eitthvað fór mér að framhjá mér, hvað skorið í Contagion er geðsjúkt flott. Og bara hvernig myndin er svona analytical mitt bara svona mismunandi típur og hópa og hvernig þeir bregðast við
þess myndla virka bara eins og sci-fi þegar hún kom út, og bara, þetta er ekki bara að gerast, jú, við myndum bregða svona við, hvernig er þetta bara að gerast? Mannkynið að glíma eitthvað faraldur sem kemur búið þurr út af hvernig leðablöku. Sjensinn, Þetta er geggjum mynd. svona mest leiða myndin ásins í fyrra. Og þú veist, við horfum á bara eitthvað svona, já, þetta er sannspátt verk, en hún er bara ógeðslega góð. Já, hún er virkilega góð. Og ég tengdi þetta oft sem myndin sem að þorða að sína súpu af Hollywood-leikurum, þar sem allir fengu að vera ljótir. Já, ég skil gott við. Já. Sko, þau eru allt svona, þú veist, þau fá að vera svona óförðuð og svolítið svona, já. Venjuleg bara einhvern veginn. Já, nefnilega, og þegar Soderbergh er í góðum gír, þá virkilega kann ég að meta hann. Líka ég. Og fyrst þegar ég horfði á þessum, þetta var ég bara svona, ok, þetta er meira bara svona, maður hoppaði svolítið á það, bara, en hún gerir ekkert nógu mikið fyrir alla karakterina, en hún er bara ekkert það, hún er bara situationið. Já. Og sem mismunandi aspektar og sjónahorn á því sem hún er að taka fyrir og hvernig hún byggis upp, og þú sé bara atmóðið, skorið, leikurinn mjög svona algjörlega að virka. Mér finnst þetta líka alveg að hafa ekkert þessi grípi. Nefnilega, já. Skilur, þetta var alveg kannski ekki brjálu persónusköpun fyrir alla, en ég hafði ekkert þessi grípi. En já, það er akkurat málið. Þú getur unnið gegn, skilur, svona slagreið eða tvívíðri persónusköpun með því að gera bara human tengipunktinn mjög einmitt svona graspandi. Mér finnst hún geggjuð, sko. Hún var top 10 á mér. Mynd nummer 4 hjá mér er mynd sem ekkert rosalega vinsælt að tala um í dag, en mér finnst það bara ógeðslega skemmtileg. Midnight in Paris. Ég hef ekki séð hana. Þetta er tímaflagsmynd. Er þetta ekki Owen Wilson? Jú, þetta er mér þess að myndir sem að fekk Tarantino til að segja, hey, wow, ég fílaði ekki Owen Wilson, svo sagði Midnight in Paris og hann er bara fín. Er þetta ekki Woody Allen? Þetta er Woody Allen. Já. Ekki vinsælt að tala um henni í dag. Nei, hann er ekki ofalega hjá mér. Ég get ekki sagt að ég sé eitthvað mikið... Meni, í rauninni ekki hjá mér heldur, og mér finnst hann alltaf að jarða sig á því að ég aldrei skilja af hverju hann þurfti alltaf að gera eina mynd á ári. Oft hugsaði ég bara eitthvað svona út af því að góðu myndir hans einmitt finnst mér vera mjög góðar. Eða svona, það er fáeinu sem ég get nefnt, en það er mjög langt að milli þeirra, oft er ég bara svona, getur ekki frekar tekið 2 eða 3 ár og gert bara góða mynd í staðins að vera að dæla út hverri ekkert spes eða leiðilegri myndinu eftir annari. En Midnight in Paris tappar inn á eitthvað sem ég finnst bara ótrúlega skemmtilegt. Hún hefur eitthvað að segja bara hvernig við verðum alltaf með svona nostalgíu þrá. Hún er svona high concept fantasía en sett upp eins og sé bara svona leikhús, svona minimalísk mynd og er unni bara svona farsikal komedía. En er ekkert að gera mikið úr því. Og það er yndislegt kast í myndir með Adrian Brody sem Salvador Dali og myndin er í rauninni það að Owen Wilson er rithöfundur sem hugsa, ég væri til að búa á fyrri tímum, þá var allt miklu einfaldara og bara svona, ég er ekkert einn út úr mínu elementi hérna, en svo finnur hann leið sem gerur hann kleift að akkurat ferðast aftur í tíman og kemst svo að því að allir á þeim samtíma hugsaði nákvæmlega eins, þetta var miklu betur og myndir bara, hún rúlar mjög skemmtilega sem komedi og ég bara einhvern veginn weirdly get bara alltaf horta á þessu mynd, finnst þú bara mjög vel skrifuð sem er mjög sjaldgæft fyrir hvað það fyrir út í element eftir aldamótin, eða í rauninni eftir 80s, 70s, ég veit það ekki. Mér þykir mjög vænt um hana. En er hún of eitthvað svona quirky? Ég myndi ekki segja það nefnilega. Ok, þá ég ætla að gefa henni séns. Hún er einmitt svona, hún er meira bara svona hressandi. Okay. Bara mjög einhvern veginn svona létt og bara, virkar á þessu premissi sem hún er að stilla upp. Þannig að heldur þú, eins og ég segi, ég er ekki mikill kannski Woody Allen maður. Nei, ég myndi meira að segja að þetta sé mynd, ég veit marga sem hata Woody Allen, en geta hort á þessa mynd. Ok, þannig ég gæti mögulega gana. Já, og sérstaklega til þess eins að hann er hvergi að leika í henni. Það er oft líka deciding voteið, sko. Já, hann er ekki að leika sjálfur í henni. Já, og líka, sko, eiginlega í langflestum Woody Allen myndi þá finnur alltaf fyrir þetta surrogate staðgengila sem bara, nú er Jason Biggs að leika Woody Allen típuna og nú er þessi leikar að leika. En ég finn ekki fyrir því í Midnight in Paris. Mér finnst hún genuinely vera bara svona smá gimstinn. Ég reynda að fílaði Blue Jasmine líka, bara því ég elska Kate Blanchett, en hún er frábær. Nei, ég hef ekki séð leikunan frábær, já. En algjörlega í bara upp á sitt besta í þeirri mynd, en það er önnur mynd sem ég segja að þú fílar ekki út í alveg horfða á Blue Jasmine. En Midnight in Paris, en ég vil eftir taka líka fram, en mér fannst 2011 ekkert rosalega spes ár. Sammála. Og þetta er eitt versta kvikmyndasumari sem ég man eftir. Hvað? Ég man eftir, bara svona... Djöðs minn ertu með maður? Og það sem að skilur, það bara, fyrstu Thor, Fast and Furious og Green Lantern, Cowboys and Aliens
Strumpamyndina. Captain America, var það ekki? Jú, fengum Captain America, hún var fín. Planet of the Apes, veistu? Ég fíla hann aldrei. What? Elska hérna tvær. Ég elska Dawn og War. Ok. Og þarna sér ég líka bara hvað Matt Reeves miklu betri heldur en Rupert Wyatt sem gerði hana. Og við fengum loka Harry Potter myndina, en svo var eitthvað hvað meira... Bridesmaids, jú, sem er bara svona skemmtileg, bara fín, skilur við. En það var ekkert svona, það var ekkert sem var bara eitthvað, já, þetta er mynd sumarsins. Nefnum, ég skilji þínu tilfelli en það Fast and Furious. En það, veist, ef þú færið með kannski eina alveg þrumu neglu yfir sumarið, það gerir það fínt. En ef þú færið 2 til 3 ár, þá ertu með gott sumar. Sko máli, mér þykir, ég hef svona persónulega tengingu við sumarið 2011, að því ég bjó í New York á þessu tíma. Já. Þá bjó ég frá júlí til september. Já. Og mér var svo gaman fyrir bíó, þannig að ég var einn þarna. Skil það. Og þá var ég fór allar, ég held ég að fara 12-14 svona í bíó á þessum tíma. Þannig að ég fór á flestar þessum myndum, en ég skil hvað við, það voru ekkert sérstakar myndir þannig. Kannski segja, já, X-Men First Class var þetta fín. Fíla hana. Já, fíla svona fyrir utan betur setni. En ok. Sama. Ok. Númer 3 er mynd frá stórmeistara sem basically er mynd sem ég velti oft fyrir mér handa hverjum var þessi mynd gerð, en á sama tíma ég eiginlega kaupi ekki þá lógík, og þú veist, fyrir mig er það þannig að þú gerir góða sögu, það er alltaf einhver sem getur tengt sig við hana. Ja. En að því sögðu, þetta er fjölskyldumynd sem er einhvern veginn, eða svona barnaslags fjölskyldumynd sem er samt í rauninni bíóperramynd. Skrítið að strengja þessi orð saman. Ég er bara lagt til að þetta er Martin Scorsese myndin Hugo. Mynd sem byrjar... Fannst hún góð? Mér finnst hún æði. Að það? Elska þá mynd. Hún var ekki að hitti á mér, sko. Þetta er ein besta 3D upplifun sem ég hef nokkuð tíma átt, og ég get talið það flesta bara á annarri hendi. Já, ég sá hann rosalega 3D. Ég sá hann ekki í bíó. Og mynd sem byrjar sem bara eitthvað svona light og fluffy, svona Oliver Twist saga, en stýrir svo einhvern veginn í áttina því að vera mynd í rauninu, brotinn listamann sem er hérna Georges Méliès sem gerir hérna Trip to the Moon og þetta, og myndir fer bara að snúast svolítið svona að lagfæra hans bara mental og listrænu sál, og myndin kemur líka með kommentir bara mikilvægi varðveislu kvikmynda, og það, þú veist, meiri hlutina myndir manns voru bara soðunar í bara einhverja materjál og bara hurfu, en myndin er rosalega sjarmerandi, hún er ótrúlega vel gerð, með Sacha Baron Cohen svo fyndin í henni og skemmtileg, með allt kastið svo mitt svona, hvernig var það best að lýsa því, hún er svo offbeat og einhvern veginn idiosyncratic. Hefur þið hann oftar einu sinni? Já, hana, mér finnst hún frábær, ég elska hana. Ég á hana á Blu-ray, sko. Ég blendbæði hana. Það sjálfsögðu á maður hana á Blu-ray. Það er bara svo mikið, bara set designið er svo gott, tónlistin finnst mér rosalega falleg líka, og ég var alveg dolfallin yfir henni, en ég skil líka samskapið, þetta er ekki mynd sem að margir fá mikið kikk út úr. Mér fannst hún bara... Þú tengdir einhvern veginn við hana? Já, alveg rosalega mikið, og finnst hún bara vera rosalega... Ég sá þetta alltaf fyrir mig eins og Scorsese var að sína, Scorsese náttúrulega, hann er primarily þekktu fyrir að vera bara svona guðfæðir gangstermyndana, en ég elska þegar hann kemur bara, ég ætla að prófa eitthvað nýtt, ég ætla að gera búningadrama núna, eða ég ætla að gera, þú veist, hérna, eins og í þessu tilfelli, þetta er bara Spielberg myndinans. Já, og hann er bara eitthvað... Fjölskyldu eitthvað... Já, bara svona einmitt, rosalega, það er melodrama í þessu, en það er ekki þessi Uber Spielberg melodrama, þetta er ekki War Horse, sem er enda frá 2011 líka og í fílana. Ég sá hann aldrei. En þetta er svolítið Scorsese að koma, hey Spielberg, ég ætla að vera betri Spielberg en þú. Og þér fannst það takast vel hjá hann? Mjög vel. En ég er Scorsese í klappstýra, sko, þannig að... Þú ert svona að selja mér að sjá hana bara aftur. Og hún alltaf minni mér rosalega ábyrjandi á Óskarðum, en ég man ekki til þess að margir einmitt svona sá hana þannig, eða ég man ekki eftir miklum umræðum að... Hún gleymdist alveg. Já, og alveg eðlilega, sko. Ég skil það, eins og sé, sko, ég finnst venjulega ekki sanngjarnt að koma, handa hverjum er þetta? En eftir að ég sá hana og sá hversu illan ég gekk í bíó, var það máli, hún var flott. Já, allavega, sérstaklega hérna. Já, ég man allavega, út af Scorsese, keypt hana og ég var bara svona, en það er svo langt síðan ég sá hana, ég man ekkert nákvæmlega hvað það var sem ég fílaði ekki, en mér fannst bara ekki skemmtileg. Já. Ok, Hugo var það númer 3 hjá þér? Það var númer 3 og ég sá hana tvisvar í bíó vegna þessi 3D var bara klikkuð. Ég manum við, þú veist,
þegar það var tilkynnt að Scorsese var að gera 3D eftir að Avatar var orðin hittari, ég bara svona, og við fengum bara, þú veist, sarp af ömulegum 3D-myndum, sem voru bara gerðar bara, bara allt í einu, bara yfir heila helgi. Alice in Wonderland, 3D, Clash of the Titans, 3D, hvað meira? Hvernig fílar þetta 3D, Tommy? Hvernig fílar þessa 3D-bólu sem var á þessum tíma? Ég þoldi hann ekki. Ég fíla 3D, en þú þarft að, þetta er bara eins og, hvert annað tól? Þetta er eins og að segja, þú getur ekki verið á móti CGI, vegna þess að, þú veist, bestu brellundar eru ósýnilegar. Og besta 3D er það sem að enhansar myndina. Þú getur ekki bara smelt hvað sem er, eða hverju sem er í 3D og... Hollywood eyðilega þetta. Það er eyðilega fyrir sjálfum sér. Og þau tóku algjörlega vitlausu nótur frá svona Cameron reglubókinni í staðis að koma, af hverju er Avatar að virka? Og þetta er með sem virkar á krakka, ömmurnar, úlingana. Kallar, konur. Já, bara svona, hún bara tappar inn á einhvern svona... Já, eins og, ég held ég, rætti við það ekki í einni Facebook-grúppina sem bara eitthvað, hann er svona meistari einfallleikans. Hann gera bara svo vel. Kann bara segja sögu. Og einhvern veginn tók stúdíóið frá því bara eitthvað svona, ok, hver er leynuppskriftin? 3D, allt í 3D, 3D. Þetta svipaði mér svona þegar Inception var stór. Hver er leynuppskriftin? Boang! Allir trailer eftir að hafa boang-hljóðið. Bara svona, nei, þetta var klár, original, sci-fi thriller, fokk ykkur, ok, þið skiljið, Hollywood tekur alltaf vitleysu aspektan, þetta er saman með shared universe dæmið, það er alltaf bara eitthvað, af hverju er fólk að fíla þetta? Já, við getum gert þetta líka, sjá, nei, ok. Þeir fatt ekki hvað það var sem virkaði í alvörinni. Nefnilega. En ég held það að með 3D-dótið, ef þeir eru bara haldið sér við Hugo, Avatar, einhver svona myndir sem Life of Pi. Já, sem voru gerðar frá grunni, sem bara þessi leikstjórinn vildi gera 3D mynd, teknar upp með einhverju 3D kamerum og svona, ef þeir eru haldið sér bara við þá, hætt að breyti sér post-production, bara setjum bara 3D, ef þeir eru hætt því, ég held það að 3D var alveg ennþá í dag. Já, algjörlega. Fyrir ákveðnar event myndir. Já, bara space þetta svolítið út. Ég reyndar sko, var ein mynd frá sumrinu 2011 sem ég glemdi og það mögulega kannski fær mér til að leiðra þetta sjálf og segja, ok, þetta var allt í lagi í sumar. Og það var mynd sem leit mjög vel út í 3D af manni sem skilur visual touchiðin og ég held mér að þú skemmtið þér yfir henni. Gætir að hafa séð henni í New York. Ef svo, þá vona ég að þú að fara hann í IMAX, það er Transformers Dark of the Moon. Það er eina Transformers-myndin sem ég kem, þetta var gaman. Shit, hvað þetta var gaman. Já, en það sem gerðist líka þar, með þá mynd, að því að hún er nefnilega haldið fín sem svona mynd, en það sem gerðist út á 3D-dótinu, að því að Michael Bay vissi hann þurfti að gera henni í 3D og var búin að ákvaða það, hann þurfti að breyta sínu stíl. Já. Hann breytti um aðeins. Aksjón í þeirri mynd er aðeins öðruvísi heldur en í fyrstu tveimur. Að því hann vissi það, ef hann ætlar með svo snöggu klippingar og svona, það transferast ekki eins vel í 3D. Nefnilega. Og þá fannst mér 3D þjóna svo góðan tilgangi. En hann slakaði aðeins á. Já, og líka bara, þú veist, epíkin og hvernig hann skilur var komið þessi aerial skot og hvernig bara allur setni helmingun er bara geðveik alien invasion mynd. Hún var einmitt, það var bara svona þessi snirtileg heit sem voru, sko. Ég þóli nefnilega, sko, við skilst að margir séu nostalgíski fyrir fyrstu Transformers-myndinni, en ég þóli ekki klæmaksin í þeirri mynd. Það finnst mér vera bara eins og gríngrass á sterum. Það sem er bara, þú veist, mismyndin eins og hér og þar, klift, hver að berjast hvern, mér er sama, klank, ok, flott, og þú veist, en Dark of the Moon einhvern veginn í sínum furðuleg heitum einhvern veginn fyrir mig gekk upp og ég get ennþá hort á hana og verið bara eitthvað, þetta var gaman, þetta er Transformers-mynd. Já, ég reynda að sá hana, ég sá hana í bíó í 3D og ég skemmti mig konunglega, það var reyndar á Íslandi. Ég man ekki alveg hvenær var sínd. Var hún sínd kannski í júní? Júní? Já, júní, þá var ég ekki farin út. Já, mér fannst hún skemmtileg. Hún var mjög skemmtileg. Já, en svo restin, eins og eftir það, Já, eftir hann er komið leiðalegsta mynd. Ég segi oft bara, Age of Extinction er bara einn leiðalegsta mynd í heimi. Þetta er bara... Age of Extinction, var það númer 5? Nei, á 4. Það var 3 tíma slogfestið þarna sem endaði á einhverjum 3 mínútum af Dinobottum og var hann Kínarungið og Mark Wahlberg að selja allt sem komst inn í ramman. Já, betur 5. var hann að Night-myndin. Já, The Last Night. Það sem Michael Bay gæti ekki ákveðis í hvað aspektir þessu átt að skjóta. Bara nótum þau öll. Já, alveg rétt. Hún svissaðist eitthvað. Ég bara gaur. En ég sá hann reyndar ekki í bíó. Ok. Má ég skjóta henni inn, við finnum varandi það. Hvað er það? Mér finnst hún heldur ekki hræðileg. Ha? Sérst Thomas. En The Last Night. En það er alveg bara að hún er svo snar. Og Anthony Hopkins er bara í svo miklum
gýr, það er svolítið svona fuck it Transformers-myndin. Ég var búin að gleyma hann var í. Þetta er svona afbrigðir sem ég fannst einhvern veginn virka í skemmtarnagildi, en þetta er náttúrulega bara ruslmynd með öllu, skilur við. En þetta er svona eins og Michael Bay hafa komið, ég vil smá, eða ok, hvað er vinsælt? Game of Thrones, ok, myndin byrjar hérna bara The Dark Ages. Það er mér þessi textaspjald sem heitir The Dark Ages. Já. Og svo ertu með hressan, Anthony Hopkins og stelpa og vélmenni, svona BB-8-típa, ok, heyrðu, inn með það, hvað meira, en þú veist, þannig ég sá hana tvisvar í bíó, það var, gæti að vera mistök, en í seinna skiptið, þá var einhver sem kvartaði í hlénu, bara því myndin er biluð, og þau læst hana í einu aspect ratio-unu, og þess að zoomðu hann inn og bara lokaðu hana þannig, og ég bara, þetta er miklu betra, ég get hægt að pæla í rammaskiptingunum. En var það samt ekki skrítið? Nei, þetta lukkaði eðlilega. Okay. Manstu hvernig það var? Nei. Í einni senu. Ég man þetta var eitthvað svona, hann var alltaf að leika sig með eitthvað skiptum og eitthvað. Já, sko, þú veist, þú ert með hérna, þennan gæja, svo ert með letterbox-ramma, svo fyrir þú veist í IMAX-ramman, svo kannski aðeins, það var basically, hann var alltaf að hoppa milli mismunandi típum variationum af, þú veist, er það IMAX-rammi, letterbox-rammi eða 16:9. Hann bara hendi svo öllu og oft í einni senu var bara two-shot, eða shot-reverse-shot. Þú veist, eða hérna, eins og þú væri með þessar 3 kamerur, þú ert í letterboxi, ég er hérna í IMAX og svo er við sko þið bara í 16, getur ímyndaði hvað þetta er mikið æsor að horfa á þetta og hvað þá í bíósal. Þannig að já, eins mikið á Michael Bay grætti á því að gera 3D-myndinni sína, þá skipar hún okkur á það bara eitthvað svona, þú lærið þér ekki neitt. Ég man ekki svo af hvað fórum að tala var út af Hugo 3D. Hugo 3D yfir í Dark of the Moon, Tangentin, en við erum þá komin í... Þú veist, við erum búin að tala í 2 tíma. Við erum alltaf törsluðu. Já. Þetta er alltaf lægi. Þetta er langur þáttur. Fólk bara verður að... Og hérna, ok. Átt að sjá því. Ég ætla aðeins að reyna að gefa í með allavega titlarna sem eru bara svona, ok, það er svona segir sér sjálf titlana kannski. Ok. En nummer 2 fyrir 2011 er The Skin I Live In eftir Pedro Almodóvar. Ég er svona geðsjúk, frábær. Sá hann ekki. Ég elska Pedro Almodóvar. Ég get alltaf einhvern veginn, ég fæ alltaf eitthvað út úr myndunum hans. Og þetta er hann að tækla psykológískan body horror meira en minna. Og ég mæli eindreið með henni ef fólk hefur ekki séð hana. Ok. Númer 1 er mynd sem örugglega mörgum finnst leiðileg, en mér fannst hún mjög impactful. Segja mig mikið með litlu. Og bara eitt besti performance frá eiginlega bara einu besta leikara okkar tíma, og það er Michael Fassbender og myndin er Shame. Það er númer 1. Ég sá hann ekki. Þetta er ekki Steve McQueen sem gera hann? Jú, minnst það besta myndin hans. Hann gera Hunger líka, ekki? Hunger, jú. Á undan svo gera hann... Er þetta ekki svolítið þungt? Hún er mjög þung. Er þetta ekki svolítið leiðilegt? Ég sé, mörgum sem... En þú veist, hvað... Eitt góður vinur minn. Ég ætla ekki að nafngreina hann. Þungt þarf ekki að vera saman sem leiðir. Það getur verið bömmandi, en þú getur, myndi getur setið í þig og fengið til að hugsa, sem er skemmtun. En hann, þessi vinur, ég ætla ekki að nafngreina hann. Hann sagði, heitir hann ekki Hunger sem hann gerði líka? Það finnst Fassbender líka í henni? Jú. Hann sagði að það væri bara einn leiðarast mynd sem hann æfis í sé. Ég skil það alveg. Þannig ég ætla að spyrja þig, er Shame aðeins skemmtilegri? Mér fannst hún persónulega meira grípandi. Mér fannst meira evolvering, meira tension í henni. Er hann ekki eitthvað kynlífsvíkill? Jú. Já, ég mitt. Og hann og Kari Mulligan leika systkini sem eru bara að gera upp sín sár og það er bara ýmislegt að gerast þarna. Ég maður bara, mér finnst hún dúndur dáleiðandi. Bara svona á svipuðu leveli, alls ekki sama masterpiece level og ég myndi sem Requiem for a Dream, en þú veist, þetta er svona þungt en impact. Svona góð list gefur impact. Þannig að það er mín nummer 1 frá 2011. Þannig að þá er komin í 2012 og ég byrjaði þá eða ekki. Þú byrjar núna. Þetta er svo langir þættir, það er ekki ekki. Ok, 2012, þú byrjar, hvað er nummer 5 ég er? Númer 5, já, við erum actually búin að dekka hana, það er The Raid. Ok, búin að dekka hana, æðislega mynd. Basically búin að tala hana. Geggjur hasa mynd. Númer 4 er mynd sem þér finnst örgulega leiðileg. En frá mínum uppáhalds skrimnigerðamanni, það er The Master. Þetta er önnur Tour de Force ræma. Mynd sem ég hef aldrei búist við þegar ég sá hana fyrst, að ég myndi geta og vilja horfa hana aftur og aftur. En okkur heldur mér finnst þú leiðileg? Því að þú veist, ég fíl ekki Paul Thomas Anderson. Ég veit þú fíl ekki Paul Thomas Anderson í dag og þú segir alltaf, hvað er Boogie Nights? Hvað er Boogie Nights-gaurinn? Sko, ég vil ekki Boogie Nights-gaurinn. Það er gaurinn sem var að kópera Scorsese og allt mann og þú veist bara, ég vil fá hann sem sitt eigin. Boogie Nights er mjög skemmtileg, en hún er líka smá bara svona, já. Hún er svo góð. Hún er mjög góð. En ok, Master. Ég með smá svona stutt að sögum hana. Af því að við vorum held ég eitthvað svona, ekki kannski bent ég og þú, ég var að rökra í eitthvað svona grúpp á Facebook Paul Thomas Anderson. Eins og maður gerir. Og ég var eitthvað grænni við því, hann var ekki að gera ennþá Boogie Nights myndir. Og ég held að þú hefði sagt, já, hann er Master eitthvað, góð eitthvað.
Herru, ég tjekkað á henni eftir þú sagði þetta. Þú gafst upp eftir 2. Nei, reynda komast 15 mínútur inn í það. Ég skil það ógeðslega vel. Og ég á bara eitthvað, með náttúrulega að segja við Pól, getur reynd að gera þetta allan svona smá aðgengilegt. Hún svona langt frá því. Þessi mynd ekki fyrir mig. Nei, hún er ekki fyrir marga, en þá sem að hún fyrir, það mikið að gerast í henni. Þetta bara, Joaquin Phoenix hefur sjaldan verið betri. Philip Seymour Hoffman, ef hann væri ekki þegar með risastórt track record af leiksigurum, hann stórkostlegur. Amy Adams svo góð í henni. Og sko, svipur á mér, fyrstu skiptið sem ég sá hann í bíó, þegar ég var bara svona, hvað var þetta? Og myndin var einmitt svona, ég upplifði hann sem svona svona jaðrandi við bara svona að vera leiðileg, og ég var svona, hvað að gerast? Þetta svona, það vísindakirkju, köld allegóri í einu, ég man að það var mér sem moment bara það þegar kemur mótihjólinn í ramma, ég bara, ok, það eitthvað að gerast. Svo myndin búin, og ég var bara svona, ok, en svo kemur einmitt þetta impact sem að góð list, eða góð kvikmynd ekki geta haft á mann, sem svona, já, ok. Sér maður hann aftur, sér það kannski eitthvað sem þú spottar ekki áður, og núna út og veist framvinduna, þá sér þið kannski meira hvað að byggja upp. Það kvikmyndir ekkert endilega alltaf bara gerðar, eða eiga ekki verið að gera bara til þess að vera séðar einu sinni, eins og við höfum talað með Edgar Wright. Þannig að Master algjörlega fyrir mig, og sennilega mjög fáa, en hún veisla, og ég held að þegar upp í staði, sko, Paul Thomas Anderson segir sjálfur, þetta það sem hann segir, þetta ultimate myndi mín, þetta mín svona... Já, þetta einu hann, ef hann þurft að eina hans myndum sem þetta bara svona sína hver ég sem listamæður, þá það þessi mynd. Ég myndi alveg skjóta kannski ekki miklum fjárhæðum, en ég myndi alveg skjóta að hún verði eina langlífustu myndunum hans. Svona upp í staði, ég fílar miklu meira en Dolby Blood til þess. Já, ég bara, fyrstu 20 minútur þeirri mynd, hann að grafa eitthvað en allavega, eins og ég hef stundu sagt líka með Paul Thomas Anderson, ég hef aldrei satt sér lélulegstur í. Hann bara ekki fyrir mig. Ég skil það. Bara stílinn hans, og þegar ég að grenja eitthvað við Boogie Nights, eins og ég sagði líka, ef hann hefði aldrei gert Boogie Nights, þá hefði ég bara séð strax, ok, þessi leikstur bara ekki fyrir mig. Já. Skilur við? Já. Ok, samt finnst þú að segja að mér þetta nú leðileg og já, mér finnst þetta. Það fílar ekki Magnolia. Nei. Segir þetta eins og þessi gett algengt að fíla Magnolia, en... Mér fannst nei, ég fíla hann ekki, sko. Ok. Mér fannst Tom Cruise skemmtilegur í henni. Ok. Ég hef örgulega hórt 10 sinum á það mynd, sko. Já, það. Sem örgulega mjög margir klukkutímar, þegar hún 3 tímar. Hún frekar löng, sko. En crazy. Já, hún en þú veist, mér finnst hún skást af þeim fyrir þetta. Ok, hvað er nummer 4 hér fyrir 2012? Það er frá frændum okkar Dönum, það sem ég myndi kalla bestu myndinans Thomas Vinterberg, það Jaktin, með Mads Mikkelsen. Já, hún var topp 10. Já, þetta er eina af þessum myndum sem við erum að tala það hvað mynd ég myndi sína ömmu minni, þó hún sé þung, mynd sem allir geta hort á, bara, þú veist, hún bara, það eitthvað við hana sem bara tappar inn á svolítið svona sálina, bara, þú veist, umræðin sem hún tekur, hvernig hlutinni bara versna, en líka hvað þetta grípandi, hvað hún spennandi, psykológísk, og bara, já, Vinterberg þegar hann í gírnum, eins og, þú veist, þetta að demonstrata með festen, náttúrulega drúk. Ég ætti að sjá hana. Mæli með henni, frábær. Mér langar að sjá hana. Ég fyrir að meira segja hana The Commune, eða kollektífið sem hann gerði. Þannig að þegar Vinterberg í gírnum, það partí. Jaktin var The Hunt, heitum það ekki á? Jú. Já. Geggjuð. Númer 2, einhver spyr, getur þú nefnt mér eina svala mynd frá þessum áratug? Django Unchained. Númer 2 hér? Já. Brjál. Þetta bara, hún skemmtun, trekk í trekk. Hún blaxploitation, óður, hún Revenge-mynd. Hún hefndarmynd, hún historíusaga, eða svona historíuspinn. Vestri. Þetta vestrablætina sæl út um allt, frábæra DiCaprio sem bókstaflega blætti fyrir senur í þessari mynd. Einmitt. Christoph Waltz, í svona Christoph Waltz legasta. Frábæran Jamie Foxx, gjörsamlega trilltan. Hefur þú Will Smith frekar? Nei. Mér finnst það rétt hjá Tarantino að fá Fox frekar. Og þetta líka Will Smith sem ekki brandleikari. Ef Will Smith kemur þá verður hann að framleiða og hann verður að, þú veist... Já, verður með puttan í þessu. Meirinn puttan í þessu, þá þú veist, að halda honum frá með kústskafti til þess að koma. Nei, ekki semja poplag. Já, ekki semja eitthvað Django-lag. Þetta er geðveik. Hún bara snar sturlun. Mér finnst hún bara amazingly skemmtileg. Mér finnst hún ekki Inglourious Basterds góð, en hún bara allir pakkin. Setur hann frá á Kill Bill? Já. Já, það? Já, ég ekki mest í Kill Bill aðdáandi. Mér finnst hún vera, ég elska vöðvaflexi sem að Tarantino gerði í þeim myndum. Þú veist,
bara fjölbreytnin og þetta svo skemmtilega gúrmesúpa og Uma Thurman alltaf stór snillingur í þessari myndum. En mér finnst Volume 2 ekki virka á mig. Engu leiti bara. Nei, ég sé alveg, ég hort á, þetta kannski mitt kink, ég horfi stundum ofta á myndir sem ég meira sér ekki það heitur fyrir. En sem kannski bara svona myndir sem að gera eitthvað fyrir mann. Já, bara ýmsar ástæður og fyrir hlutunum Kill Bill bara svo skemmtileg genre-visla. Og þegar, mér finnst bara myndin ekki vinna sér inn fyrir það að vera svona pælingarfull, existentialísk og mér finnst eiginlega bara svona ákveðin svona mystik vera rifin frá Bill til dæmis, karakterinn sjálfum. Þú veist, mér finnst bara mónulókarnir sem ekki virka þarna, þetta svona fyrsta myndin sem leit, og þetta var meira demonstrate þegar kom á Death Proof sem alltaf önnur myndin sem hann gerði eftir þetta. Það sem hún finnur það ekki alveg þetta snapp, dialógurinn smellur ekki alveg. Fín, en svona, það vantar eitthvað auka. Er það hugsa þá Superman monologi hans? Meðal annars, eða Pai Mei, kynningin. Þú veist, ég fíla hvað það verið að gera conceptually, mér fannst bara rytmin á myndinni ekki stemma og ég yfirleitt þegar ég horf á Kill Bill, ég reyna alltaf að horfa á það saman. Alltaf back to back, en meiri sér sem ein mið finnst mér ekki virka. Og það bara svo starkli ólíkar í rytma. Mér finnst alltaf bara að vera East og West. Asísk mynd, vestri. Volume 1 asíska influensið með touch af vestra. Hugsaðum eins og þannig þegar Son number 1 og varum að gráða þetta. Og svo kemur með nummer 2, primarily vestri, spaghetti vestri, með mitt Pai Mei kaplanum sem ég finnst að vera bara by far langt besti kaplan í myndinni. En mér finnst hún antiklimaktik, mér finnst bara, og mér finnst þó ég fílaði á blaði, mér finnst dialógur, tengslin og hjarta sem linkað þarna við dótturina ekki alveg virka. Mér svona, þeirra svona fucked up sambandsdýnum ekki alveg svona, það eitthvað sem bara ekki alveg smellur. Og þegar myndin öll myndin svo leikur sem alveg flott genre exercise og alveg svona skemmtilega hvernig hvert svona hólfað í bara ok, nú komin hingað, nú komin í þetta. En mér finnst hún vera aðalega bara það. Þetta svona genre flex fyrir hann og gott demo hvað Uma Thurman geta verið bara hvað góð. Hún alltaf aldrei eins góð þarna. Uma Thurman. Finnst hún eiga eitthvað annað hlutverk sem flottar en Bright í... Held ekki. Ég held ekki. Ég þyrfti alveg, ef ég þarf að hugsa þá mögulega ekki, Alltaf flott í Perfection og allt það, en ég finnst bara, hún ónar Kill Bill, En þú veist, það ýmis góð element í Kill Bill, en þú veist, mér finnst bara, ef ég tek Kill Bill sem heild, mér finnst það ómikið, hún flöktur ómikið upp og niður. Django over. Django bara gegnumgangandi, bara brilljant. Geðveik mynd. Þá komin í nummer 1, mynd sem ég hef talað áður. Það ein með öllu myndin. Klátt allas. Bara myndana, 2012. Geggjumynd. Stórkostleg. Hvað er þessi margir búin að sjá í Íslandi? 20 marg? Það fóru alveg 20 marg, það fóru 10 á hann í bíó. Henni gekk betur. Fóru 10 marg á hann í bíó? Hún var frumsýnd sömu helgi á Argo og Klátt Atlas vann. Nei! Ég var mjög ánægð með það. Við hittum augljóslega ekki í mark hjá öllum, en það var alveg... Voru svo margir sem sá hana? Það var alveg, já. Það kom mér óvart og ég get vottað fyrir það að það kom senu óvart. Já, svo var dreifinni? Já. Það var sena með Klátt Atlas? Já. Þetta var ekki sambjörn? Þetta ekki vonumynd? Hún náttúrulega bara risastór rándir indie-mynd sem gerir svo alls konar dreifingaraðalega díla. Já, þú meinar. Þetta er alltaf mjög sérstök bíómynd. Mjög sérstök bíómynd, en hún bara virkar. Og ef einhver vill virkilega heyra mig tala extensively hvað Klátt Atlas er góð, þá mæli ég með þætti 54. Mjög Þannig að, fyrir við þinn lista. Klátt Atlas. Ok, minn listi, þetta geggja pick fyrir nummer 1. Nummer 5, Klátt Atlas. Tölum að þessum Klátt Atlas. Hættum ekki að tala um hana. Ég sett Avengers í 4. Ég skil það alveg. Ástæðin sett hann í 4. Ég er ekki sammála, en ég man hvernig að var að horfa Avengers árið 2012. Mér fannst rosalega gaman að sjá hann í bíó. Og ég náttúrulega bara algjört svona comic book nerd. Overjumnerd. Að þegar ég fekk að sjá, ef ég hefði séð þessa mynd ég var 10 ára eða eitthvað, það hefði bara liðið yfir. Þetta var bara eins og ég var að horfa á eitthvað teikmyndasögu á Hvítatjaldinu. Hvernig hefði 10 ára þú tekið Infinity War? Það hefði þetta jarðað mig bara. Nákvæmlega. Ok, en Avengers, Infinity War alltaf ekki komin út. Nei, satt. Og bara ég maður þegar ég fór á hana, ég var mjög nálægt í að fara strax á næstu sýningu. Ég skil það rosalega vel. Þetta var bara... Já. Þetta var einhvern upplifun, þegar við náðum saman, þetta hafði verið gert áður.
Nei. Þeir ná samin aðal karaktera úr sínum myndum í eina stóra team-up-mynd. Hún skemmtileg, það góði brandarar. Flæði vel. Þetta bara svona... Góð skúrkur. Loki geggjaður. Mér fannst hún... Eldist ekki vel. Stíllinn á hún ekkit rosalega cinematískur í dag. Hún lítur út þessu sjónvarsmynd. Það svolítið Vítón. Já. Það ekki? Jú. Hann bara sjónvarsgæi. Hann betru bætti lúkið sitt... Mér finnst Age of Ultron verri mynd en hún lúkkar betur. Hann var búin að finnslípa ákveðin element. Sammála. Ég horfði á Ultron aftur fyrir nokkrum mánuði síðan. Ekkert svakalega góð. Hún alveg sína spretti. Mér finnst hún ekki hræðileg. Nei, mér finnst hún fín sko. Já. Ég er bara að segja að hún er notch below en þú sér alveg að hann er evolverið sem leikstjóri. Já. Og næstu 3 myndir, ég ætla bara að segja það strax, næstu 3 myndir. Alltaf tengdar? Nei. Þetta er allt bad motherfuckers í sem. Bitu, ok. Ég er með Lawless í 3. Hún er skemmtileg, hún er geðvig. Mér finnst nefnilega... John Hillcoat maður. Ég er nefnilega John Hillcoat, mér fannst Proposition, það er fyrsta mynd sem... Er það ekki bara fyrsta mynd sem hann gerði? Jú, hún er svolítið þung. Ekki. Svo? Já, ég... Þetta svipu fucking pyntingaratrið, þetta er þungt, en dísis hvað þetta leggst í sálina. En ég vil frekar eitthvað skemmtilegt. Já, ok. Ég er ekkert að gaggrina beint fyrir það. Fyrir mig persónulega, þetta er minn uppáhaldsmyndalisti. En hvað með þá undantekningar eins og We Need to Talk About Kevin? Er það þá svona sér hólfað sem, ok, en þú mátt vera. Þú ert ekkert skemmtileg, en þú náður athygli minni. Það er miklu meira fyrir mig, eins og með þá mynd, miklu meira emotional impact. Ok. Heldur til og með eins og Proposition. Ég skilji. Já, þannig að kannski, ég oft teki eftir það svona, já, mér finnst hún ekki nógu skemmtileg eða þetta. Og við minnum eins og við tölum að tala um að síðast að, þú veist, virkar það á mig hvort að það sé að mynd sé bara keyrð á atmói eða þemun eða whatever, sko. Mér finnst alltaf að það fer eftir, en fyrir mig er ákveðin skemmtun í því að lesa í myndarama og fá impact og upplifa tilfinningar sem ég myndi annars aldrei pæli eða stúdera eða fá sjónarhort karaktera sem ég hefði aldrei áður íhugað. Algjörlega. Og ég er ekki að segja það er alveg suma þung, ég menna það er margir sem myndi segja að Fountain er þung. Já. Hún er ekki, það er ekki léttmyndi. Þetta er meditation dauðan. Já, hún er þung. Hún er þung. En that being said, sko, Lawless er betur en Proposition, alveg miklu betri. Mér finnst náttúrulega, mér finnst þú tölvöld skemmtilegri og bara svo hardi í þessari mynd. Guy Pearce. Sumir þoldi ekki Guy Pearce. Þú átt ekki að þóla hann. Fannst þú of víktur? Nei, mér fannst hann bara fullkomið fó og mér langaði bara að sjá hann bara stappa hann í jörðina. Sem gerði söguna svo grípandi út af því að já, það er þetta tangibility í svona, þú heldur með þú veist, góðu spiltugæjanum og hún er bara svo raw og svo mikið svona dirty. Geggjur tónlist, bara ofbeldi í henni, það er visceral sko. Og það er alveg, maður er kýldur í magan, svona þannig ofbeldi og ég hafði mjög gaman þessa mynd. Ég fór á hana, það var svona double feature sýning í Egilshöll. Ég með hana, Looper á undan. Já. Það var það sömu sýningu. En mér finnst þetta miklu skemmtileg mynd en Looper. Já. Þú veist, þegar ég sá þessa mynd... Looper myndi segja að vera betra handrit, en ég skil algjörlega hvað meira. Svona, einmitt, bad motherfuckers mynd. Lawless allan daginn, já. Bara hardi í þeirri mynd er grótarur. Ok, nummer 2 Dredd. Þetta er harð þessar mynd. Það er basically bara Raid, saga. Fólk gerir sér ekki alveg grein fyrir því að Dredd fór í framleiðslu á undan. Já, þetta er samt svona, ég er ekki að segja að herma. Já. En premissi er basically það sama. Já. En ég elskaði Karl Urban í þessar mynd og líka heitur hún ekki Olivia... Thirlby. Já. Thirlby. Hræðilegt. Mér finnst hún geggju í þessar mynd. Mjög góð. Og mér finnst þau geggju saman. Lína Headey er frábær í henni. Já, sem vonda. Skorið er svo gott í henni. Já, og það er líka kannski ekki margir sem vita. Alex Garland skrifaði myndina. Þetta er alveg penni sem skrifaði þessa mynd. Yep. Og ég elskaði að Karl Urban tekur aldrei þessi í hálmenni myndinni. Og hann er bara bad motherfucker í þessari mynd. Yep. Hann er bara að rústa görum og það er að skjóta fólk í slow motion, kúlinn að fara í slow motion í gegnum andlit. Skjóta, henda þeim niður. Og byssan er svo sög. Hann getur bara að tala við hana og panta bara eitthvað skot. Þetta er geðveik mynd. Ok, Django Unchained. Geðveikt! Það er bad motherfucker mynd. Ég sagði þér það. Nefndi mér eina svala mynd, eina grjótharða mynd sem hefur samt sál og það er eitt sem ég elska. Ég glemdi ekki sem minnast það við Django.
þetta er fyrsta Tarantino-myndin, það sem ég fann fyrir, kannski svona, hann var aðeins komin inn á það í Jackie Brown, bara með svona ákveðna mýkt, hann er náttúrulega svolítið svona bad motherfucker típa af leikstjóra. Já, algjörlega. En þegar koma, þetta er hefndarmynd, en þetta er líka svolítið svona, þú veist, hann er að, hljómar ekki annað þegar maður segir upp á þetta, en hann svona, þetta er hetjan að bjarga prinsessunni. Já, þetta er líka smá rómans í þessu. En það er náttúrulega hvernig hún díla við, þú veist, bara náttúrulega slave historyið og líka, þú veist, eins og senan þegar Brúmhilda hún gengur hann inn til Christoph Waltz þegar hún heldur að hann sé bara að fara að misnóta sig hægur og vinstri og hann sýnir þess að mýkt þarna og opnar svo hurðin, kemur Django, þetta er bara... Geggjaðri. Þarna fannst mér Tarantino negla mýktina og hjartað og sálina sem mér fannst hann reyna svolítið svona að vinna sig upp í með Kill Bill 2 til dæmis. Góð punktur, ég er ekki ósammála sko. Þannig að þú veist, hann er bara svona, vá, þú hafðir þetta í þér, þrátt fyrir, þú veist, hann búið að þrepa sig upp í, þú veist, í hasar-stíl, í alls konar brögðum, en þarna var ég bara eitthvað, wow, þú fekkst mig til að finna fyrir einhverju svona, bara, já, og líka bara loka atrið, þegar hann byrjar að skjóta allir drast, þetta er svo geðveitt, hann er með gerfublóð, þetta er ekki tölvugert, þetta er svo gegn... Þetta er squibska lore, sko. Já, ég bara elska það og ég sakna þessu bíómyndum. Já. Og þess vegna, Django, ok, ekki bara því hann skaut allir drast, þetta er bara frábær mynd. Ég var að setja nummer 1. Og ég er búin að hugsa mikið út í þetta, en ég held að, kannski er þetta eitthvað svona sacrilegious að segja þetta, en ég held að Django sé uppáhalds Tarantino-myndi mín hvað tónlistarval var þar. Það eru geðveik lögin. Manstu þegar þið eru á hestunum og í öllu teimina á leiðin á Búgarðinn og þeir nota þarna stefið úr því Alamo, heldur hún heiti. Það er svona byggir og byggir og byggir. Ég man ekki eftir þetta er bara 4 mínútna gæsahúð. Mér finnst bara hvernig hann notar tónlist í Django finnst mér exceptionally vel og hann alltaf gerir það alltaf, oftast. Sammála. Þannig að Django nummer 1 hjá þér, hún nummer 2 hjá mér. Þá voru komin í 2013. 2013? Ég byrja núna. Það var alveg gott ár. Já. Kannski finnst fólkið ekki þegar það heyrir hvað nummer 5 hjá mér. A Furious 6. Veistu það, ég skammast mér ekki fyrir það. Einhvers það eru svona sarpir á svona 50 hágæða indie-myndir sem er svona En ég meina fuck it, ég meina þú veist, Gina Carano og Michelle Rodriguez eiga mjög harðan slæðmyndir og það er skriðdrykk í henni. Nei, það eru 2 skriðdrykkar í henni og telur Dwayne Johnson með. En ég segir aðalástæðan ég elska þessa mynd. Af því að í þessar mynd var alveg eins krú og þeirra nema vond krú. Og í lokin, þegar þeir berjast hann í flugulni, þá er fær Rock að berjast við annan stóran gauð og veistu það stundum er bara nóg fyrir mig. Lengsta flugbraut, kvikmynda og mannkynssögunar, en skýtt með það, þetta var gaman. Bursi frá því, mér finnst líka, ég fíla Luke Evans, mér finnst það skemmtileg leikari, og mér fannst það skemmtileg sem vondikallin í þessari mynd. Hann er eitthvað svo svalur á því. Mér fannst það bara drullu skemmtileg. Já, hún er bara það sem hún vil vera, sko. Og ég sett hana, varðast þennan listan að ég vildi að Fast 5 og Furious 6. Hvor myndi sé að vera betri? Fast 5 er betri mynd. Hún er betri, þú veist, ef þú þurftir að skjóta hérna annan típur hann, myndur farga 6? Já, ég myndi farga alltaf 6, sko. Okay. Já, Fast 5 finnst mér betri svona heildarmynd, það er svona setting upp sem svona heistmynd og mér finnst hún betri, en það er dót í 6 sem ég fíla alveg bótt. Það eru nokkur setpiece í þessari mynd sem gæti verið climax fyrir aðra myndir. Já, algjörlega, ég man eftir. Það er hann á hraðbrautinni, svo að byrjunadrið með Luke Evans, hann er í einhverjum Formula 1 bíl eða eitthvað. Það er bara, það er sumt íni sem bara geggja og flottur hasar hjá Justin Lin. Ég ætla að bæta mér súri við, það er ógeðslega flottur kreditlistin í henni. Ég maður ekkert hvað sem að basically bara, þú veist, ef þú hefur ekki séð myndar, þetta er svona klippríl og því bara hvað sér hann er langt komið frá þessu. Það er flag líka. Ég man að það í bíónum og ég var svona, ok, ég er til í þetta. Var það ekki, hitt það ekki eitthvað We Own It? Jú, nákvæmlega það. Með 2 Chainz. Leðu sagður þetta, já. Fínt lag. Ég var þannig góðum gýr því fekk þess að mynd. Nefnilega, maður bara svona, þú veist, ég elska það kvikmyndir pumpa mann upp með kreditlistum og svona, ég er til í þetta. Já. Já, ég er nefnilega fíla ekki 7 og 8. Mér finnst það ekki skemmtlar. Og ég líka elska hvernig þessi endar. Það er svona off-cartoon í hinnar þá. Já, mér fannst að fara aðeins, ég hljóma fáránlegt því að það er besta Furious-myndir. En mér fannst Justin Lin í 5 og 6, hann skautar á línni. Já. Svo þegar við vorum farnir í, það er reyndar alveg, fólk að það hugsa, það er líka drasli í þessari mynd sem er fáránlegt. Fyrir mér persónulega, þetta einhvern veginn virkaði, svo þá komið 7, ég fannst það bara ekki eins skemmtilegt, kannski var ég bara komið nóg.
Já. Kannski var ég bara sattur. Já, ég skil það. Að því mér var 7-8 ekki skemmtilegar. Já. Og ok, 4-6 nummer 5, Gravity nummer 4. Ástæðan ég setti hana, það eru margir sem hafa Gott 3D. Brjála 3D, en það eru margir sem hafa drullað yfir þessa mynd, sérstaklega sem ég setni því, finnst mér. Já, ég sammála. Þið finnst hún leiðileg? Nei, ég elska hana. Já, ok, þú fílar hana, en skilur hvað við? Það eru sumir sem hafa verið að drulla yfir hana. Já. Þetta er ekkert merkileg mynd, hún er ekki neitt. Mad Max syndrómið, þetta er ekki saga. Og sumar myndi með bara vera experience. Það, ég sagði eftir Gravity, Já. ég sagði þetta er bara upplifun. Þetta er ekki bara vennileg bíómynd, þetta er ákveðin upplifun. Mér finnst Sandra Bullock æðisleginni og mér finnst hún bara svo spennandi. Hún er það, þetta er thriller-ræð, sko. Hún er... Burt sér frá því að vísindilega gangi þetta ekki upp og eitthvað, mér er alveg sama að því meðan ég var að horfa á myndina, þá var ég í rauninni bara sokkin það djúpt inn í hana, ég var ekki að pæla almennilega í þessu, þannig ég er ekki sett sér rámt úr fólki, bara mín upplifun er þannig, og ég man þegar hún, spoiler fyrir Gravity, þegar hún lendir inn á jörðinni og svo kemur hún ekki upp úr vatnið eitthvað, dreyður andan, mér leið pínu sem ég geti dreyð andan. Þetta er, sko, mér er skýtsamum vísindalega nákvæmni, vegna þess að myndin er bara, hún er bara, já, þú veist, einhvers dag er einhvern tekið drikkjuleiki í því hvað svo því segir rússibanni, en þessi mynd er blotti rússibanni, sko. Já. Og líka, hún hefur þetta aspekt sem að þú fíla, sem að má segja The Grey, þú veist, þetta er allegóri mynd það að komast frá því að vera basically á botninum og vilja ekki lifa. Já. Hún berst fyrir því og finnur lífslöngun í því að lifa. Það er nákvæmlega pointið mitt, hún er rísu vatni og er komin á heimaslóðir. Þannig að vel gert, ég með það. Ég fílaði hann í botn. Og mér varst hann alveg að skila verið lista. Og fyrir hvert sem finnst hún, þannig að fattir það, mörgum, þú veist, margir getur sagt, hún er ógeðslega leiðileg, en þannig að hugsaðu, en út af því að þér finnst hún leiðileg, þá var hún bara fengun meira fyrir mig, skilur út, og hún er svo... Algjörlega, ég skil alveg einhver leiti að fólki finnst hún leiðileg. Mér fannst hún mjög spennandi og mér minni líka, hún er ekkert það löng. Hún er bara eitthvað 90 mínútur og furðulegasta kommenti sem ég fengið varðandi hana er einmitt bara eitthvað, mér leiði sem var að horfa á henni í 5 tíma. Bara svona, what the hell? Wow, hvaða attention-span er þú með? Já, mér fannst það bara, hún er langt og fyrir langdregin. Já. Mér er bara fullgóðan lengt fyrir svona spennumynd og það er bara að ég segi einna helst hana. Mér finnst hún svakalega spennandi. Gott bíó. Gott bíó. Númer 3, Wolf of Wall Street. Hún er æði. Hún er reyndur og löng. Mér finnst hún löng. Ástæðan fyrir mér finnst hún löng er að Wolf of Wall Street er henni bara finnst mér grimmynd. Já. Og það er ástæðan fyrir að grimmyndir er ekki 3 tímar. Já. Skilur hvað ég er að fara? Já. En mér finnst DiCaprio geggjær henni, mér finnst ótrúlegt að Scorsese, ég hef aðeins talað í podcastinu, hafi gert þessa mynd á þessu, hann var orðinn gamall. Já. Af því hún er svo full af orku. Já. Þessi mynd. Hún er svo hyper í öllu og mér fannst hún fyndin. Þú veist, ég bara, Jonah Hill finnst mér æðislega inni, DiCaprio þeir saman, þetta er svo gott chemistry. Mér finnst hún hrikalega skemmtileg og það er mjög eftirminnilegt atriði þegar Leonardo DiCaprio overdósað hann einhverjum Lemon Quaaludes. Já. Og er eitthvað svona skrýður, hann er bara hálfpart lamaður. Fuck, the kid makes it seem so easy. Já, þetta er bara ógeðslega fyndið atrið og hann er svo góður í því. Þannig að Wolf of Wall Street, nummer 3 hjá mér. Nummer 2 er mynd sem að ég fílaði alltaf, svo sá ég hana aftur daginn. Og ég var bara, djöl, er þetta fucking solid mynd? Og það er Prisoners. Hún er damn góð. Mér finnst hún rosalega góð. Og Denis Villeneuve. Denis Villeneuve. Sjómaður mér franskt en hann er ekki franskur. Er hann kanadískur það? Já, fransk-canadian actually. Já. Hún er góð. Mér finnst hún helviti góð og svo Roger Deakins að taka hann upp. Tónlistin, var þetta ekki Jóhann heitinn. Frábær tónlist. Ég er mjög hrifinn af Hugh Jackman sem leikara, ég er mjög hrifinn af Jake Gyllenhaal sem leikara. Þeir báðir, mér finnst þeir skemmtilegir. Hún er, að því ég horf hann aftur daginn, hún er meira aðeins meira dark og brútal með myndi. Já. Hún er alveg, þetta er alveg þung mynd, sko. Og líka foreldrahjarta kannski líka að tala. Já, ég tala ekki það, því ég er alltaf búin að eigna svona mitt fyrsta barn. Já. En hún er bara, mér finnst þú bara rosalega góð krimmadram. Mjög góð. Og sem svona thriller líka, það er alltaf eitthvað svona mystery í gangi. Ég ætla hann að fíla hann mjög vel og ég sett hann með 2. Hún var big time hittari á Íslandi.
Já, veistu það? En ekki, bara, þú veist, bara eins og í heimalandinu, sko. Bara, þú veist, við náttúrulega fílum svolítið svona hard-edged, svona kalt, svona boilerplate, einmitt svona drama. Já. Sérstaklega svona mystery thriller, það er náttúrulega touch af svona revenge í henni líka. Já. Og hatar Paul Dano, enn meiri veisla. En svo er líka eitt í henni sem ég elska og þetta er smá spoiler fyrir Prisoners. Veist, alltaf gaman þegar titill á mynd fær aðra merkingu búin að sjá myndina. Já. Af því að þú heldur þetta sé raunni stelpunar. Þær eru fangarnir, skilur. En málið er að Paul Dano var líka fangi, skilur. Af því að hann var, ég vil ekki alveg myndina, en mér fannst það cool. Ég get gefið smá svindl með að varandi flestar myndindar hans Villeneuve. Það er aðeins búið að brjóta strikið sitt núna, en þú getur eiginlega tekið flestar myndindar og spurt but who is the real prisoner? En hver er alvöru Sicarioinn? Hver er alvöru Blade Runnerinn? En Arrival, er það hægt? Það fyrir eftir hvað er að koma. Myndin er svolítið palindrómist. Ég ætla ekki að vera rónað þetta það. Ég er aðeins svona... Já, ég skilji. Já. Ok. En ég er mjög sammála. Ég elska mig þegar það er mikið á bakvið titla. Og sérstaklega þegar titlar eru útpældir. Já. Sem er ekki með Fast and Furious-seríuna. Nei. Hey, Fast 5, Furious 6. Það er pæling. Ég er að djóka. Nema, við fengum Fast 5 undir nafninu Fast and Furious 5 Rio Heist. Ég hata það. Ok, nummer 1 hjá mér er Conjuring. Ástæðan ég valdi Conjuring. Ég er alveg hrifinn af draugamyndum. En mér finnst það oft bara ekki vera góðar. Það sem ég fílaði á Conjuring, James Wan, mér finnst það hann áhugur leikstjóri. Og mér finnst það svolítið fær leikstjóri. Að hann gerur þetta svo. Eins og svo Conjuring, þetta er bara svart og hvít þó þessu báða hryllingsmyndir. En mér finnst Conjuring bara svo drullu skeri. Það heyrist bara ekki, þú greinlega hatar það. Ég er ekki Conjuring-gæi, sko. Sá ekki eins og 2, hafði engan áhuga á henni. En fílar draugamyndir yfir höfuð það? Já, ég fíla gott horror, allan daginn. Hvað fannst þið þá, okkur fílar þú ekki Conjuring? Hún bara virkaði ekki raskat á mig. Mér fannst hún bara allt of cheap í bregðunum, mér fannst framvindan ekki alveg, ég keifti hann ekki alveg, ég fílaði leikarinn í henni, ég fílaði atmóð, og ég er verjandi fyrir James Wan, sko. Mér finnst hann drullu fjölhæfur. Hann er það. Hann gerir Aquaman, Conjuring, Saw, hann er fjölhæfur. Bara vöðvarnir sem þessi gæi hefur fengið að spreða, sko. Ég held upp á hann. Ég fílaði fyrstu Insidious mjög vel. En finnst hann ekki, eins og í Conjuring, finnst hann ekki geta byggt upp spennandi aðri? Jú, en mér fannst ég samt, jafnvel geta tímastilt, bregðurnar. Og mér fannst hún aðeins mikið lægja á bregður fyrir eitthvað heldur en, psykologi eða mood. Allan eftir því hvernig ég vil hann. Þú fílaði hann ekki? Ég fílaði hann ekki. En ég held að ég og þú hefur mjög mikla samíla aðdáin á The Descent. Og Descent er gott dæmi minn sem ég bara eitthvað, þarna er minn sem að, bara, bíóferðin gerði það verkum að ég bara skeit á mig andlega. Já. Það fyrir mér er svona ultimate mynda sem að bregðurnar virka eða þú ert fyrir svoleiðis, tappar inn á ýmsa típur af ótta, hvað svona innilokun eða ótta við eitthvað svona ókunnugt eða bara ótta við einangrun, abandonment eða bakstab frá vinum, alls konar. Og nú er ég bara að nefna hana sem svona kontrast við hvernig þú getur gert mainstream horror rosalega góðan. En fyrir Forðundi sægir, að þið minnst áhvert að við erum bara svona svart hvitt með þessa mynd. Já. Fyrir Forðundi sægir, er einhver draugamynd sem þetta eftir í hug, þess að þú varst bara, fuck, þetta er skeri mynd. Mér langar bara að sjá hvað mér finnst þá mynd, ef þetta eftir ykkur í hug. Ef þú myndir spyrja mjög marga vini mína, þá myndir margir þeir örgulega svara að það er mjög pirrandi að fara með mér á hryllingsmyndum, en það er ekkert sem fríkar mig út almennilega. En það er mjög mikið til. Já. Þannig að svona, ég verð mjög sjaldan hræddur í bíó, per se. Og oftast þegar kemur að hryllingsmyndum, þá fíla þær kannski fyrir söguna meira heldur en, það er svo fyndið eins og einhver kemur, getur mælt með góður hryllingsmynd. Og ég myndi kannski, ef ég dreigi eitthvað á hatti. Mér finnst Babadook fín mynd, en mér finnst hún hrætti ekki neitt við mig. Mér finnst horror-elementi ekkert verið eitthvað svona. Draugamind, ég fíla Poltergeist. Poltergeist fríkar mig ekkert eitthvað svakalega út, mér finnst bara gaman að horfa á hana. Það er yfir höfuð, þá ná þær ekkert að hræða þig. Mér langar ógeðslega mikið að vera skítræddur í bíó. Ég saknaði svo rosalega mikið. En ég fer ekki svona myndir í bíó. Nei. Nei, að því mér slíða eðalega þér. Ég get trúið því.
Ég get trú á því. Af því að ég veit að þú veist þetta, en ég búið svo margoft tala um þetta. Eins og hryllismyndir, það byggja svo mikið á andrúmslofti, uppbyggingu, leiða að kötta á það kemur hlé, það tekur alltaf smá tíma fyrir að detta aftur inn í myndina. Þetta er bara svo að lesa góða bók og svo kemur bara eitthvað gæi upp úr þurru nei, er ég að kippa hann að þér, farðu að kipta þér nammi eða fá þér eitthvað shoppudíl. Þetta fer algjörlega gegn því hvernig leikstjóri eða framleiðendur eða bara teymið er að vinna upp ákveðin rytma. Ég þoli ekki hlé, sko. Nei, ég hata hlé. Ég líka hef stundu sagt það. Man einhvern veginn sagt það í podcastinu. Og þú hefur örugglega tekið eftir á þeim sýningum frá mér sem að þú hefur meira nefnt að þú hefur farið á, hvort það er Scott Pilgrim eða Double Feature, ég vil ekki sjá hlé. Það eru undantekningar, oftast er það þá eitthvað sem ég fekk ekki ráðið en ég vil ekki hlé í bíó. Ég hef stundu sagt það, eins og ég segi, ef þú ert alvöru kvikmyndahámaður, nú ætlum ég að koma með alhæfingu, ef þú ert alvöru kvikmyndahámaður, hardcore kvikmyndahámaður, þá fílar ekki hlé. Hvernig finnst þessi alhæfing? Heldur þið fóða heitmeil? Nei, ég er sammála. Manst eftir The Golden Days, þannig að kringum eins og aldamótin, þegar það voru sérmerktar sýningar í rauðu í dagblöðunum. Sem voru hlélausar? Já. Það var bara búið að velja, ef þú vilt sjá hana hlélusa, gjör svo vel. Hér er það í boðið á þessum tíma. Já, ég dýrka það. Það fannst mér bara dásamlegt að geta nýtt með það. Og það voru yfirleitt mjög fámennar á þeim tíma. Mér minnir líka, ég man ekki alveg nákvæmlega klukkan hvað var það var einhver ákveðin tími, kannski á virkum dögum eftir einhvern ákveðin tíma, þá var ekkert hlé. Og líka, þú veist, ef að selst ekki nógu vel inn, stundu gerist það, eins og á, þú veist, alveg, ef þú ert að fara kannski 10-30 sýningu eða eitthvað, og þú veist, bara kaupa með það, eða þú veist, og þú ert að lappa inn í sal, og það er tilkynnt kannski í hurðinni bara eitthvað, já, það er ekkert hlé, nú, ok, okkur, og það er bara 2 í salnum, eitthvað. Já, ég dýrka það, sko. Það var bara eitthvað svona, bónus! Þannig að, þú veist, og margir nota meira þess að afsökunna bara eitthvað, já, þú veist, manns líka með þarf að pissa. Og menn ég hugsa bara, við getum sofið heila nótt á þess að mýga, en það verjar milli einstaklings, en þetta getur líka verið bara svona ákveðin heilaþjálfun, sko, líka með okkar er alveg gerðið þess að halda þvægi í meira en 2 klukkutíma. Já, og líka, er ekki Ísland eitt að fá á landi sem er með hlé? Jú. Okkur getur þá amerískir borgarar hort á bíómynd á þess að fara að mýga endalaust, skilur, Kannski er þetta sögum þess út af við erum að skeri að það myndi þá bara þýða það að ef við myndum hafa ef við myndum að completely núlla og bara sleppa öllum hléum, þá myndi bíómynd örgulega kosta svona 3.500 kall. Já, ég veit líka ég veit af hverju ég gerir þetta. Þetta er svo að fara í shoppin og tvisvar. Ég skil pointið, en fyrir mig sem kvikmyndaáhugamann, ef að leikstjórum vill ekki að stoppa myndin hérna í miðri mynd, þá ætla ég ekkert að gera það. Þannig að Conjuring, ég keypti hana á Blu-ray, vildi ekki svona bíó, horfði hana heima, bara alveg straight, hún svínvirkaði fyrir mig. Ég er alltaf elska að vera frá mig, minnst æðislega leikuna. Hún er frábær. Orphan, það er horrormynd sem ég virkilega fíla, en hún er meira psykológisk og detturslið í slasher. Hún er með verið far mig. Það er mynd sem ég lét mig bara líða óþægilega. Ég elska Orphan. Gaman að heyra. Minnst það ekki bara gott drama? Mér minnir að hún hef ekkert verið sérstaklega vel metin. Já, mér finnst hún bara að vera nánast bara Rosemary's Baby okkar tíma. Já. Bara, þú veist, bara fylgjast með húsmóðurinni eða skilur, bara ákveðnum karakter, bara missa vitið en engin annar í kringum viðkomandi sér það. Skilur, og bara, já. Og hún leikur það briljantli. Já. Ok, 2013, það kom að þér. Nú fer ég held ég ætla að segja þetta, Thomas, nú fyrir að detta í þú fyrir að koma fullt af einhverjum myndir sem ég er ekki búin að sjá, sko. Því leiti yfir þessi ári, ég var bara eitthvað djöðlega myndir sem ég sé. Nei, ekki í þessu tilfelli. En ég ætla að reyna bara vegna þess að ég, þú veist, út af því að árið sem er á eftir þessu ári er miklu meira djúsi, fannst mér, og ætla að reyna svona að brenna eins hratt í gegnum þennan part og ég get. Mynd nr. 5 er ógeðslega steikt og bara weird, en á móti hef ég aldrei séð neitt nokkuð tíma líkingu við hana. Þetta er frá leikstjóra sem ég þol ekki venjulega, sem heitir Harmony Korine, myndin heitir Spring Breakers. Nei, hún er eitthvað annað og ég elska hana. Er það? Mér finnst hún frábær. Fucking frábær. Svo uník og hún er, þú veist, þú getur lesið í hana eins og vilt fengið margt úr henni. Hún er kommentarja á svo margt og hún er bara, mér finnst hún ekki leiðileg. Og ég er mishrifinn af James Franco, en hann gjörsamlega, hann á þessa mynd skuldlaust, fíla kastið, bara, já. Já, þér fannst þú skemmtileg? Það er svona æði. Ég meina þess að hún kom ekki í bíó, ég held sýningu á henni. Ég fór á hana þetta út í New York. Þetta er mjög repellent mynd, en þetta er svona eitt af þessum dæmi sem bara svona, eða svona, ekkert mjög aðgengileg, en hún er líka rosalega áhört pacing. Þetta er svona, hún er rosalega svona, þetta er svona fljótandi. Hún hefur ekki eðlilega senubyggingar, en samt út af því hún er svo mikið rætt og hún er svo furðuleg svona krimma saga,
Ég bara, já, mér er svona klikkuð og ég get ekki hægt að hugsa hana. Ég er svona elsku að setja hann á listaðin. En já, þetta var ekki alveg mynd fyrir mig. Það er enginn að fara að elska myndina sem ég seti í 4. sæti. En það er mynd sem mér finnst eiga skilið að fá einhvern tíman it's due, sko. Smá umtal. Ekki bara umtal, bara ég vil sjá meira appreciation fyrir henni. Þegar hún kom út, flestir voru bara eitthvað, orðið sem ég heyrði oftast var pretentious. Ok, þá finnst mér örugglega tilgerðileg. En fílaðurinn á Country for Old Men. Já. Fannst hún pretentious? Nei. Fílaðurinn The Road? Með Viggo. Ég sá hann ekki. Var það ekki John Hillcoat sem gerði hana? Jú. Þetta er frá sama höfund og gerði bækurnar. Þetta er mynd eftir handriti Cormac McCarthy. Þetta er The Counselor frá Ridley Scott. Já, ég sá hann ekki. Hún er bara snar og klikkuð og díalógurinn bara, þú veist, hann er sharp, hann er furðulegur, hann er poetískur, hann er ógeðslega, hann er svona pínu existentialískur og myndin sko eins og allt frá Cormac McCarthy, myndin er ógeðslega nýlísk. Hún er bara, þú veist, en hún er eiginlega út af því að hún var svolítið svona seld sem svona stúdíó glæpa með fullt af, skiluru, alveg svona A-list leikurum, þú veist, með Cameron Diaz, Javier Bardem, Penelope Cruz, Michael Fassbender, aftur að vera frábær, með Brad Pitt og og það eru senur í þessari mynd sem eru bara með því grimmasta sem að ég sá það árið og þetta er fyrsta myndin sem Ridley Scott gerði eftir að bróðir hans dó og þetta er grimmasta Ridley Scott myndin og ég sjaldan síðan verið með eins mikla tennur og þegar hann gerði þessi mynd. Örugglega bara það svartasta sem ég sé frá honum síðan Alien. En nú ertu búin að aðeins heyra svona minn smekk og svona. Heldur í fílana? Ég segja, gefðu henni séns. En ef þú ert ekki dottin í hann á fyrstu 20-25 mínútunum þá er ólíkt í fílana. Samt út af því að ég veist payoffið í henni svo klikkað og bara svona, þú veist að tala um magahögg. Þetta er magahöggsmynd. Hún er sko, hún er þung, en hún er samt playfully þung. Hún er nýlísk, en það er líka, þú veist, hún er svona darkly fyndin á levelin sem að mörgum finnst bara viðbjóðslegt. En ég bara einhvern veginn, já, ég sé hann nokkuð oft, það er mér sér til lengri útgáfa myndinni sem að gaf mér aðeins meira appreciation fyrir henni. Og mér finnst, já, ég var alveg stór hrifinn af henni og enn þann dag í dag, en síðan þá, ég hafði eftir að ég skrifaði dómum hana, ég hafði aldrei nokkuð tíma fengið eins mikið af hate-maili og þegar ég, þú veist, gaf henni lof. Er það bara ein lengi sem fíla hana? Það er margir sem fíla hana, en þú veist, það er ofta svona kvikmyndaámenn. Ekki kvikmyndasnobb per se, en svona, þú þarft að vera svolítið svona tjúnar inn í hvað þessi mynd er að bjóða upp á. Svipaði mér að þú fer ekkert á The Road og býst við, skilur, Mad Max. Og þú býst ekkert við að hlæja, að vísa þess mynd gefið þér hláturinn, sko. Er svartur húmor í þessari mynd, þetta segja það? Já, Cameron Diaz á blæjubíl, er einu stikkorið sem ég ætla að gera, þetta er bara snar fyndið, en þetta er svona mynd sem veit hvenær hún á að vera prakkarleg, mynd sem veit hvenær hún á líka svolítið svona að stinga þér réttum stöðum, þetta er mjög interesting take á, í rauninni, já, svona krimmaformúlum mitt svona eitthvað svona, fjallar mitt þetta er ekki svona morality tale, má segja það. Þetta fjallar einmitt svona, hér er verkefni, hvað getur fyrir úrskeiðis? Eitthvað fyrir slutin fara úrskeiðis, en þetta er meira svona á hvaða level er myndin að fara að taka það. Í hvaða pitt er myndin að stýra þér. Er þetta líkt einhverju mynd? Eina sem ég get borðan saman við er svona, eru... Væpið í henni eða eitthvað? Já, mögulega. Það eru allavega 2 myndir. Nei, það er kannski 1 mynd, en ég á eftir að koma að henni. Já, ok, þú vilt geima hana. Já. Ok, þú mátt endilega minna mig þá á að það svo mynd The Counselor, 4. sæti. Ég þarf að tjekka hann í. 3. sæti, mynd sem er ákaflega andum, finnst heldur ekki fá nómikli ást. Kannski bara vegna þess að ég veit að fólk fílar hana, en ég held að fólk hefur ekki alveg hort á hana jafn oft og myndina sem að hún á ýmislegt sameiginlegt með. The World's End. Ertu að tala þriðja Cornetto-myndin. Með Pegg og Frost? Já. Já, þú varst hrifin henni? Ég elska hana. Já. Mér finnst það besta Cornetto-myndin. Mér finnst það mest að segja. Mér finnst hún fyndnust. Mér finnst bara það sem hún býður upp á að vera æði. Kastið, tónlistavalið og ég fæ alltaf eitthvað út úr henni hvert skipti sem ég horfa á hana. Ég sá hana 6 sinnum í bíó og hafði það í huga, hún kom ekki út í bíó.
Býtu, hvað mennur, sást hann 6 í bíó og hann aldrei sýnd í bíó? Nei, sorry, svona 7 í bíó. Þeir sýndi hann ekki hér, hún fór ekki almenna sýningar, þannig að ég championaði það að fá sýningar á henni. Hún var sýnd, þú veist, við tókum allan septembermánuð árið 2013, sýndum hann einu sinni í viku, sýndum hann líka á Akureyri. Já, bara því þú náður að væla það út, eða? Nei, ég bara stundaði það alltaf mjög mikið á vegum, þú veist, kvikmyndasíðunar að vera með, þú veist, íventa, vera með nördi-íventa og þú veist, ég alltaf eins og ég kannski nefndi á þann, ég fór oft á pröfusýningar þar sem að, annarkvort var að vera, þú veist, tjekka textan eða maður bara horfa á hann með dreifingaralum, bara svona, þetta var svona the perks of the job, þannig að enn síður núna, en ég horfa á hann með dreifingaralum bíósins og enginn fílaði sem mitt. Það var bara eitthvað, þetta er ekki fyrir bíó. Og ég held meira að segja að það sem var deciding vote við því hún myndi ekki fyrir bíó var að Scott Pilgrim græti ekki nóg og Paul græti ekki sérstaklega nóg. Já, ég skil. Þannig að það var bara World's End kemur ekkert í bíó. Og ég sá hann og ég var svona, fyrst var ég svona, já, hún er smá vonbrigði. Ég var svona, af hverju það? Edgar Wright var svo góð róleg með Scott Pilgrim, en svo einhvern veginn, já, eins og myndi ég gera. Marineraðist hún svolítið. En ég var bara eitthvað, ég var samt, þú veist, það þarf að sýna friði fucking Cornetto-myndina. Þú getur ekki boðið íslenskum aðdáendum Hot Fuzz og Shaun of the Dead upp á það ekki sýna henni í bíó. Þannig að það var bara slegist, það var bara barist fyrir því að sýna hana og endanum bara var bara búið til svona litla kvikmyndahátíð úr því. Við bara fengum að sýna hana á mjög útvöldum dögum og ég sá hana öll skiptin, öll kvöldin, geðveik stemning, en þetta er svona eina sem myndir sem ég held að flesti koma út af því að það er líka svo auðvelt að gera nostalgítengingar við Hot Fuzz og Shaun of the Dead, bara nei, það eru bara snild, þetta er ekki alveg þar, en kannski út af því ég var bara búin að hugsa svo mikið út í hana og þú veist eins og bara að sjá hana í annað skipti, ég var bara eitthvað, wow, Whiskey Bar, senan, þetta með tónlistinu frá The Doors, þetta er uppáhalds music momenti í myndinni, svo sé eina skipti eftir það, nei, það er, þú veist, So Young momenti með Sweet, síðan aftur, bara nei, það er Step Back in Time með Kylie Minogue. Þetta er bara pointi er að það er svo mikið á bakvið hann. Það líka, hvernig þeir taka þetta svona Invasion of the Body Snatchers element og basically gera 12 þrepa sögu úr því. Basically gaur sem er bara viðdöður. Margir hötuðu Gary King líka sem er Simon Pegg leikur. Nú fær hann að vera aulinn. Venjulega var skilur Simon Pegg alltaf svona meira heilst eftir gaurinn í Hot Fuzz og Shaun of the Dead og nú vikslaðist það og hún eiginlega svona byggir á svolítið svona eins og vináttu elementin sem eru gegnumgangandi í hinu töfum myndunum og kappar þríleikinn hefur náttúrulega geðsjúkt skemmtilegan og fyndin endi sem hefur basically bara, ég ætla aðeins að spoila mynduna, en basically með því að gera sig að betri mannesku, þessi Gary King, með því að basically hann er bara að stíga yfir alkoholisma og alls konar búin að vera bara lifandi í fortíðinu, hann er bókstaflega lifandi í fortíðinu. Ég veit ekki að það bara maður sem ekki þroskast eða breytast. Og basically þegar er komið að því að hann er fann að, og hann bara finnur sig ekki í svona þessum social circle-um sem eru svona í kringum hann og myndin er basically bara svolítið svona það hvernig geimverurnar eru basically að bara taka yfir jörðina með því basically bara svona eins og satt í myndina að Starbucks þetta. Basically bara svona, þú ert bara partur af systeminu, allir eru sama, þú ert bara, consume, gera þetta. Og þegar Gary King er svo mikið rebel, hann er bara, nei, ég ætla bara að gera þetta á minn veg, og með því að fara sína leið, þá, dæmir hann, bara veröldurinn til heimsenda, alltaf hérna. En það finna er að þegar heimsendin kemur í lokið á myndinni, allir karakterarnir eru á betri stað. Líður betur, þeir að lifa heilbrigðara lífi og bara, það er svo margt að gerist í þessari mynd. Ég skil ef fólki finnst það kannski ekki það eins nógu fyndin eða orðið sem ég heyrði mjög oftar. Þetta er vitleysa. Já, en þetta er góð vitleysa. The World's End finnst mér bara, mér finnst það ógeðslega rewatchable. Mér er rosalega andið með þessi mynd og ég elska allar myndirnar. Það er, ég myndi næstuði segja að Hot Fuzz sé besta myndin af þeim en ég þol ekki part af endi þeirra myndar. Þegar þú veist, kemur svona eins og svona tacked on endir sem að, þú veist, lögregluhús, lögreglubyggingin springur, og bara, nei, þú ert dauður, nei, sæk, það er ekkert ekki, það er, hún fer svolítið svona, what the fuck, en út af því að Edgar Wright, eins og, þetta var fyrsta myndi sem ég gerði eftir Scott Pilgrim, þá byrja hann líka takt eftir því þegar horror á þessum myndir aftur. Frá með Scott Pilgrim byrja hann að vinna með Bill Pope, kameramanninum sem skaut til The Matrix og margar frábæra myndir. Leið og Edgar Wright byrjaði að vinna með Bill Pope. Myndirnar hans fóru að stíllúkka eins og þeir gerði ekki áður. Og þú horfir á Shaun of the Dead og Hot Fuzz, það er lúkkan hans bara svona taktæli, svona indie eða svona amatjörlegar. Það eru það ekki. Það er margt ógeðslega flott við þeir. Vel kliftar, vel samsettar all around.
en þú berður bara sama lookið á Hot Fuzz versus eins og hvernig Scott Pilgrim lítur út, eða Baby Driver, eða World's End. Það svona komið added layer og mér finnst World's End vera bara, þetta svona hans svona thesis-mynd sem líka bara skemmtun, hún frábærlega skemmtileg og ég dýrka karakterina, kastið indislegt. Ég man sko, ég sá hana, ég keypti kassa, bara Cornetto Trilogy eitthvað á Blu-ray og ég sá World's End bara þá og ég mani, ég var bara svona, var fyrir pínu vonbröðum, fannst hann ekki skoða hérna ég tengi nefnilega við það svolítið. En þú ert alveg pínu að selja mig núna að sjá hann aftur, en ég man bara þegar ég sá hana, ég átti eitthvað smá erlöku með þetta alien dæmi. Ég skil það vel, ég var svolítið það líka. Fyrst þú sást hana? Já, ég var einmitt eins og ég nefndi, ég var alveg bara svona, þetta var ekki alveg svona að virka, fannst hann ekki virka það fyndin, en svo kannski líka hafði áhrif þegar ég sá hana með salnum, það var svona, þetta var brandari, skilur svona, eða ég fór að fatta tengingarnar og veist hvernig Edgar Wright líka alltaf í myndunum hans, að svona gefa þér hindin hvert saman fer á þess að segja það beint, þessi mynd morandi í svo fyndum páskaækjum. Skilur bara allt intro í þessari mynd að mappa út fyrir hvert öll frammyndan fer, öll heitin á kránum, á börunum, þessum 12 sem representa þessi 12 þrep, þeir heita allir heitum sem að tengjast narratífinu og hvert hún að fara, hún eins og segi, þetta veistla þessi mynd og mér þykir leitt að fleiri hafi ekki svona explora hana meira, mér finnst hún æði. Ég þarf ekki að hana séns, ég sá hana bara einu sinni. Þetta var 3. sæti mitt á árið 2013, Númer 2 Wolf of Wall Street, bara fara í gegnum hana. Frábær. Mér finnst hún bara að finna hann flesta gafmynda sem kom út þetta árið og eiginlega bara áruna þar á undan. Jú, hún löng, en myndin svolítið excess, myndin það að indulge sig, hún svona það og margir náttúrulega kom út af sem við bara, hvernig þetta horft á fíla myndum svona ógeðslegt fólk? Það pointið. Martin Scorsese basically að segja, já, þessi menn eru hálfvitar og bara svona sérðu hvað þeir lifa miklu fyrir skýta lífi, skilju, þeir í dvergakasti og þeir fárunlega dikkandi fólk hægri og vinstri, ógeð, en Scorsese svo góður með það, hann dæmir aldrei, hann bara eitthvað, hérna, dæmdi sjálfur, en hann líka gerir eitthvað sem ekki marga kvikmyndir gera nú oft, hann býr til svigrun þar sem þú mátt hlæja því. Já, 100%. Mynd nummer 1 mynd sem mér óendanlega andum partur af það sem ég kalla minni uppáhalds þríleikur sem mynd sem heitir Before Midnight. Já, ég sá Linklater. Já. Ég sá enga. Mælu með þeim. Aha. Mælu með þeim. Af hverju var að gera 3? Er þetta eitthvað sem býður upp á það? Já. En þetta eitt af þannig tilfellum sem það var ekkert ákveðið fyrir að gera framhald. Þetta bara... Var þetta ekki hvað? Before Sunrise? Before eitthvað? Before Sunrise kemur 94. Það fyrsta? Já. Og þetta bara sjálfstæð saga. Þetta bara ógeðslega falleg saga bara exploration á romance, dynamík, þú veist, bara chemistry, bara hvað það sem tengir okkur sem fólk. Og þetta svolítið svona hvar við sjáum okkar svona idealíska romance á þessum aldri. Svo 9 ára setna kemur Before Sunset og hún að tækla miklu þroskaðri hluti og byggja róna sem undan kom og ég held að Linklater hafi einhvern veginn sagt að þetta eru þær framhaldsmyndir sem að framleiðendurnir skildi ekki, þeir bara eitthvað svona, af hvað viltu gera framhald af mynd sem græti ekki kanil? Við höfum bara sögu að segja, við teljum okkur geta bætt við þetta og fílar Boyhood. Ég sá hann ekki heldur. Ok, ég skil það sem fíla ekki Boyhood en mér finnst þetta miklu betri version af því sem Boyhood er að gera sem er basically bara að vera ógeðslega entertainingly human og bara þetta eitt af mínum uppáhalds skjápörum allra tíma. Hver leik kona? Var það Julie Delpy? Julie Delpy og Ethan Hawke og þau eru svo, þau smetla og það er bara gaman að sjá þau basically, þau eru að tala lífið á tilveruna og margir myndi segja að það gerist ekkert í myndunum en það gerist samt hellingur. Ég fæ góða karaktera. Þetta eru frábæri karaktera. Það er sáttur. Það eru töfrar í þessum myndum sem ég bara, mér andum og Before Midnight hún er bara, já ég vil ekki segja mikið um mynduna, þetta er hvað sem er ekki sér hinnar, en hún er best af þessum þremur, hún er ótrúlega þroskuð, hún er ótrúlega sársaukafull og hún basically bara tekur það sem að meirhlutan af Hollywood rómansmyndum hafa í áratuga raðir komið, sjáðu, þetta er formúlan, svona átt að vera og myndir bara svolítið svona bara svona einhvern veginn svona, já, vindur það frá sig nei, lífið er meira svona. Þú ert að selja mér það? Þetta eru stórkostlega myndir. Ég vissi alltaf að þeim, ég bara hafði ekki séð þér. Já, ég skilði það. En ég var í raun tíma að sjá það líka, það kannski hefur eitthvað impact, ég sá fyrstu myndir og svo bara, af hverju gera framhald af þessari? Þeir eru að fara að eyðileggja fyrstu svona. Nei, þeir gera þetta betra. Nei, ekki gera aðra mynd maður, þeir eru að fara að eyðileggja þetta, endurinn á 2 var svo fullkominn. Þeir gera aðra, hún er betri. Finnst þér hún best?
langbest. Ok. Mér finnst allar æði. En ég tekar væntalega í réttir röð. Ég þarf að horfa á fyrstu. Væntalega, já. Ég þarf að horfa á fyrstu. En hver og einn er samt sjálfstæð. Já, þetta er ekki svona bein framhaldsmynd. Þetta er bein framhaldsmynd. Það er 9 ára tímahopp milli mynda. En þú veist, eins og ef ég myndi sýna ömmu minni, Before Midnight. Alltaf sína ömmuðin einhverja myndir. Hún myndi alveg fá grasp á samhenginu, en hinar eru bara að fara enricha hinar myndar. Út af því að þú veist, þarna finnur þú fyrir því hvernig genuinely virkar að gera framhald, út af því að aðstandendur töldu sig geta sagt sögu en ekki vegna þess að, heyrðu, þetta græddi, meira, gerir bara hitt bara aftur. En það hljóma vel, og bara viltu segja sögu. Fyrsta myndi gerist öll á einu sólarhring. Mynd númer 2 gerist öll í rauntíma á 70 mínútum. Basically díalógur. Þetta er bara svona, ef þú fílar góða díalógmyndir, þetta er málið. Og Before Midnight er basically 3 til 4 langar senur, en þetta eru brilliant senur. Herðu, þú ert að selja mér þetta big time. Ég þarf að drullast að sjá þér. 2014, þú að byrja? Nei, ég byrja. Nei, þú byrja núna. 2014, mér langaði að segja Raid 2. En af hverju sett hann ekki? Þetta er svo gott ár. Sko, já, ég skilði. Já, hún komst ekki á toffin. Mér finnst Raid 2 genuinely betri, meira bara, what the fuck, hvernig tókst þeim að gera bara hérna, þú veist, Godfather 2 actionmyndana, sko. En bara það var miklu meira veljur. Eins og kvótanlegsta mynd sem ég bara séð á þessum áratug er What We Do in the Shadows. Ég setta hann í nummer 5. Já, Taika myndin. Taika Waititi og bara, já, þetta er bara einn besta sketchamynd sem ég séð. Ég sá hana og ég fíla alveg Taika stundum. Ekki alltaf. Nei, sama hér. Og mér finnst hann stundum rosalega fyndinn og svo stundum bara er ég ekkert að tengja húmorins. Og What We Do in the Shadows og svona hún kveikt ekki alveg mér. This is a look I'd like to call dead but delicious. Ég bara, hún var ekki óra hjá mér. Mér finnst hún frábær, þetta er svona, á þeim tíma hefði ég aldrei sett hana, en svo bara hefur hún komið upp í, þú veist, vinahópum og í samtölum og ég svona kíkti á hana aftur og aftur, hún er svo ógeðslega rewatchable og þetta er bara eitt besta takedown á vampíru-klísjum sem er á mér í. Hún gerir svolítið fyrir vampíru-klísjurnar það sem að, þú veist, hvað getur maður tekið sem góða parody? Bara, já, það sem Sippa og MacGruber gerir fyrir 80 actionmyndir. Þetta er svolítið svona, þetta er deconstruction, en þetta er líka bara gaman. Þetta er ógeðslega gaman. Skemmtilega karakterar, geggjaðir leikarar. Hún er 5 hjá þér? Mynd númer 4 er ógeðslega skemmtileg, ég ætla ekki að segja vinnjættumynd, en hún er samansafn af stuttsögum og þetta tengist hefndarperlum í okkur báðum. Þetta myndir Wild Tales sem er hérna frá Argentínu. Já, ég sá hann ekki. Ég veit hvað myndir, ég sá hann ekki. Þú átt eftir að fíla hana. Er það? Já. Er það í vennstemmi? Þetta er ekkert eitthvað þungt, þetta er ekkert eitthvað, skemmtilegt. Þetta er ekkert eitthvað pondering, þetta er ekki bara eitthvað svona, þetta er allegória. Þetta er ekki maður að grafa skurði í 20. Nei, þetta er bara stór skemmtilegt. Þetta eru, held ég hvað, 5 sögur, 5 með formóla og allar hafa þema, það tengist ekki neitt. Nema thematíst fjallar hver einasta saga mismunandi típu af hefnd. Og sumt af þessu er eitt af fyndnasta sem ég sé á fucking ævi minni. Ef svartur húmor í þessu? Mjög. Ég elska þessa mynd og þetta er eina af þessum myndum og ég lýg ekki. Ég hef, yfirleitt þegar ég kem svona, hefur séð þessa mynd, af einhverjum í mínu félagslegu tengslaneti. Nei, what the hell, hvað er það? Ok, við erum fara að setja þessi niður á morgun og horfa hana og ég bjóti þessum líka. Alltaf að broris viðbröð. Ok. Ég vona þessi ekki yfir seljana, en hún er Wild Tales. Wild Tales? Eða eins og hún heitir, já, Relatos Savejos. Já, hvað varst ekki með upprunalega heiti strax? Jó. Wild Tales. Ok, þetta hljóma vel. Númer 3, besta bíóupplifun sem ég sá á því ári. Sennilega umdeilt, og ég held að þér að finnst þetta nóg weird. Það er Interstellar. Já. Þarna er Nolan Nolan bræður að vera mjög high concept, mjög crazy. Mér finnst hún flæða sem hasarmynd, mér finnst hún virka sem sci-fi ævintýri, mér finnst hún virka sem bara mynd svolítið svona það versta og besta í mannkyninu. Og við tölum það síðast, þar sem að þú talar að myndin endar svona gleðilega, bara svona, þetta gengur allt upp. Mér finnst það bara alveg, það var allt gott einhvern veginn, að ég horfði aftur á hann, ég gaf hann annars séns. Já, en tókst eftir því að ég loka senunni, við endum að Anne Hathaway, þar sem hún er hún er bömmuð. Við sem áhorfendur vitum að Matthew McConaughey er að fara að koma til hennar. Við sem áhorfendur vitum að það er allt í góðu. Á þeim tímpunkti sem myndin endar á, allt í sturlaðri eymd. Það er svo powerful. Og þetta er náttúrulega líka bara eitt besta skor sem að ég hef
hlusta á við svona bombastic mynd. Já, ég meina... En ég skil að þegar leið og hann er komin í svarthólið að margir bara tappa út. Ég skil það. Já, ég man ekki hvort að við tölum þetta eða hvort ég var að tala einhvern annan. Mér fannst einhvern veginn svona að farið að því hann er stundum fyrir að hafa svo gaggrinni, Nolan. Hann er svolítið kalduleiksturi. Já. Að það er svona að fara svona alveg over... Tölum við kannski myndi séð. Að fóla svona overboard alveg í ást Mér fannst þetta alveg flottur stíl hjá hann, menn hann actually hafði eitthvað að segja. Hann var ekki bara að vera Spielberg-væminn. Nei. Og myndin er bara... Já, mér finnst hún bara... Frábær. Hún virkar. Hún bara gjörsamlega virkar. Þetta er svona... Jú, hann var að reyna að vera einhvers svona Spielberg og líka svona Space Odyssey í okkar tíma, en ég bara sé hann einhvern veginn ekki þannig. Ég set þessi meira sem svona ef að Contact væri meira hasarmynd, skilur við. Mér finnst það Contact miklu skemmtilegri mynd. Já, ég get ekki sagt það. Ég fíla samt alveg Contact, en Contact finnst mér rosalega svona thematísku fokki, sérstaklega með hvernig hún endar. En ég meina, þetta er leikstur að taka Big Swing, og Big Swing virkar ekki alltaf. En þannig að þú horfðar hann eftir að varst foreldri. Ég venjulega púla aldrei þetta spil, en kannski er líka... Þetta tóa hjartastrengina mína. Ég er að reyna það. Það böggar mig líka pínu í þessari mynd, að því hann átti alltaf stelpu og strák. Já. Og mér veist einhvern veginn svo var bara alveg samur stráki sinni. Í mér minni svona hafi ekki spurt út í hann eða neitt. Þetta segja sér ekki til foreldri sem velja sér uppáhald. Jú, ég er ekki að segja sér ekki til. Mér finnst alltaf alveg galið að gera það. Ertu meina að hann var svona sideline-aður? Já, mér fannst það alveg pínu skrítið. Já, sko, það er samt alveg kommenta á það. Þú veist, hann er svolítið svona strákur, hann er alltaf meira, þú veist, hvað segir maður, svona uppkominn og þú veist, það er alveg, hann er líka, þú finnur fyrir, hvað segir maður, bara... Ég fann ekki fyrir hann að elska það. Þú finnir fyrir væntu þykjunni og það súmast kannski svona best upp í senu og það sem að Matthew McConaughey grætir yfir skilabóðunum, en ég held að út af því að, þú veist, Coop í myndinni, þetta Matthew McConaughey, hann var sjálfur, myndin er líka svolítið það að hann er eigingjarn gaur. Þú veist, hann er að velja, jú, hann er að gera sem er besta fyrir mannkynið, en hann vill líka ultimately bara fókust út í geiminn og þú veist, svolítið svona að lifa í sínu. Og svo er öll myndin það hann er að sjá eftir og hann er að sjá hverju hann er að missa af. Já, ég tengdi ekki við þessa mynd, ég tengdi ekki við hennar karakter. Og hún bara hún er ekki fyrir mig, sko. Nei, ég skil það. Og eins og ég gaf henni séns, ég sá henni í bíó og ég var fyrir pínum ábröð með hana. Svo eru rosa margir sem ég þekki sem bara dýrka hana. Og ég bara, ég verð að horfa aftur Interstellar. Hún er ekki ólega mér þessi mynd, sko. Já. Þetta er svipað með Prestige svona hjá mér. Svona, ég dýrka hana. Svona, ég kann að meta element við hana, en mér finnst hún fara overboard. En... Já, það er ekki bara eins hjá okkur. Interstellar mér og Prestige. Þetta er svona, ef það kemur bara svona fire sale af Nolan-myndum, bara svona, hérna, Hafsteinn færa, já, Prestige, ég tek Interstellar, ok, gott, herrið, sjá. Og við erum báðið bara geðveikt samt. Sweet! Herrið, mynd nummer 2 er Nightcrawler með Jake Gyllenhaal í sínu besta. Þetta er basically nútíma taxidræfir bara með mjög morbid twisti. Og þetta er svo mynd sem og skemmtleri. Já. Og þetta er myndi sem að ég myndi segja Counselor væri pínu lík. Það? Já. Að ég fílaði Nightcrawler? Það er svona, ekki nákvæmlega lík, en þú veist, ég hef séð Nightcrawler með mismunandi hópum. Til annarkvæmt finnst hún ógeðslega fyndin á mjög bleksvartan hátt. Já, og þú veist, hann er með fasta fyndin. Þetta er alltaf mynd gæja sem bara, þú veist, hann bara snortar kapitalíska hugsun eins og eiturlyf og er bara eitthvað svona, já, ekki gera neitt sem ég myndi ekki gera. Og þess að gera alltaf alla ógeðslustu hlutina til þess að forráta sig áfram. Þetta er svona mjög dark saga ambitiona. Og þú veist, og myndin er náttúrulega bara allegóría fyrir kvikmyndagerð ef að spáir í þannig, eða bara svona ambition yfir höfuð, hann byrjar að geta eitthvað svona hróðvirknislega, læri svo taktana, læri að vera betri, er fyrst að skjóta og slag krömmi efni á kamerunni sína og svo þegar kemur að klæmaksinum, hann er byrjar að freyma skota eins og kvikmyndatökumaðurinn, Robert Elswit, þannig að þú veist, stórkostlega mynd, ég skila mörgum finnst hún bara repelling og viðbjóðsleg, en ég bara mér svona drepfindin, mér finnst hún ógeðslega skemmtileg, Gyllenhaal er bara upp á sitt besta og Lou Bloom er bara snilldar karakter. Og mjög, já, skrítin karakter. Ég fílaði hana mjög vel, sko. Mynd nummer 1 sem að er ekki allra, en ég myndi setja henni í sama hóp. Ógeðslega fyndin, ógeðslega spennandi, ógeðslega fucked up. Mynd nummer 1, hjá þér? Já, myndum karaktera sem að er ekki sérlega auðvitað að líka við, en þetta er bara toppskemmtun, finnst mér. Og eina myndum sem ég myndi næstu sem sé betri en bókin. En þetta er aftur Fincher í svona essi og þetta er Gone Girl. Þú ert svo hrifin af henni? Ég elska hana. Mér finnst þetta að vera það besta myndina síðan Fight Club. Og því að þessi og Fight Club eiga það sameiginlegt að þetta er Fincher að vera prakkari. Finnst þú betur en Zodiac?
Já, það eru element í Zodiac sem er ekki alveg að virka á mig, en mér er Zodiac líka frábær, sko. Ok. En Gone Girl er bara, gera ólíka típur af myndum, gera ólíka ambitiona. En Gone Girl er bara svo fyndin og samt svo truthful svona sambandstúdering og svona væntingastúdering og líka svipað á Nightcrawler. Hún er svona ákveðin ádeila á bara svona fjölmiðlafár og bara svona hvernig þú þarft að vera kamerafriendly fyrir hitt og þetta. Ég meina, þú veist, maður ekki, bara einhver blamar hérna á fundur og segir bara, gæla, brostu! Þegar hann á verið búin að týna konu sinni og gera þetta og svo er hann bara, þú veist, jarðaðir. Og myndin er, þú veist, svona, já, bara images, hún er alls konar, hún er thriller en hún líka bara, hún er bara farsi ofan á það. Mér finnst það mjög rewatchable, ég elska hana og það sem ég var að fara að minnast á áðan með Fincher er að önnur hverju myndin hans finnst mér að vera frábær. Förum aðeins í gegnum þetta. Alien 3, hvað kemur svo? 7, Geðveik, Game. Ég fílaði það som Game. Ég veist, en náttúrulega ekkert hún er ekkert að fara við 7. Sísta Fincher myndi, skilju, er náttúrulega betri heldur margar myndir. Það er kannski pointið. En hvað kemur eftir Game? Fight Club. Hvað kemur eftir Fight Club? Panic Room. Hvað kemur svo? Hvað kemur svo eftir Panic Room? Er hún ekki 2001? 2002? Panic Room er skrifið niður, 2002, svo kemur 2007. Það var Zodiac. Það er Zodiac í 2007? Já, það mannst ekki að það var bara gap þar sem við fengum eitthvað Fincher mynd. Gerði hann ekkert svona lengi? Ég var bara að glemma. Nei, veitu, hvernig er Benjamin Button? Er eftir? Hún er 2008. Aftur niður. Hræðileg. Aftur upp, Social Network. Yay! Ok, hann er komin aftur. Aftur niður, Girl with the Dragon Tattoo. Ég nætti ekki að sjá hana. Var hún hræðilega? Var alls ekki hræðilega. Mér finnst hún fín, mér finnst hún mjög fín. En bara ekki spes. Mér finnst hún bara rosalega bara disposable. Mér finnst orginalin betri, en ég las fyrstu bókina allavega, mér finnst það bara problematic saga, en þú veist bara svona, þetta var svona, finnst sér af hverju. Svo kemur Gone Girl, fíla hana, og það er umdeilt hvort að Mank sé upp eða niðurmynd, en... Hvernig fíla þú, ég hef ekki séð hana? Mér finnst það mjög góð, en... Fokkleðileg. Nei, mér finnst það mjög skemmtileg. Ég hef bara viljað aðeins meira. Aðeins meira á hana, en þú veist, ég myndi samt setja hana í, þú veist, þetta er ekki príma Fincher. Já, þannig að næsta mynd sem hann gerir, samkvæmt þinni svona Fincher tölfræði. Það með reyna þetta. Hún ætti að vera góð. Sjáum hvað gerist. Þannig að það er komið að þér 2014. Og ég er með svo mikið létt með þig. Ég tók bara, já, ok. Ég setti Dawn of the Planet of the Apes. Hún frábær. Númer 5. Elska hana. Mér finnst hún geggjöð. Persónulega finnst mér þetta besta myndin af þessum þremur. Mér finnst hún betur enn 3, sko. 3 var aðeins svo blík fyrir mig. Já. Svolítið svona The Road. Já, svona lega. Svolítið mikið. En það gerði hopeful momentin svo ógeðslega falleg. Já, ég ætla að sjá hana aftur. Og ég ætla að taka þar, að þú fílar ekki Rise, mér fannst hún mjög fín. En hún er svolítið svona basic. En mér varst Dawn geggjuð. Horfðu á War for the Planet of the Apes, basically eins og rándýran vestra í bland við, þú veist, POW drama. Já, af því ég held nefnilega að sú mynd, hún var... Hún var bara öðru sem ég reiknaði með. Ég skil það. Já. Og stundum þegar maður sér þannig myndir, það er svona ákveðið högg og það er tvennt sem gerist. Ef ég horf aftur á hana, þá getur vel verið að ég verði bara svona, ok, fuck, af því nú veit ég hvað er að fara að sjá. Þá væri ég bara eitthvað, þetta er geðveik mynd. Eða það bara, nei, nú ekki fyrir mig. Ég held að við öll svolítið upplifum það. Ég held ég gæti þetta alveg fíla, af því mér varst 2 svo ótrúlega flott mynd. En mér varst það svolítið fyndið svona bait and switch, vegna þess að náttúrulega við fórum allir svolítið, öll inn á myndina svolítið svona, ok, War for the Planet of the Apes, við erum til í þetta, ok, bara species versus species. Og það er eins og myndin sé svolítið svona prakkarlega twista úr því, með því að koma, ok, vildir þess á stríðsmynd? Þú veist að stríð er ekki bara Call of Duty, Hazard og Bang Bang. Já. Nú ætlum við að sína hvað stríð er. Þú ætlum að fara að fá Come and See í staðin fyrir, skilur, Lone Survivor eða eitthvað. Já, í staðin fyrir bara einhverja stríðsmynd. Og þá er maður bara svona, já, ok. Það kom aftan að mér. Ég veit ekki það alveg. Öllum. Já. Og ég skil vel Whiplashið, sko. Já. Whiplash er þetta frábær líka frá 2014. Já, hún er ekki að lista hér. Nei. Ekki. 2015. 2014. Nei, já, ok, ég var með hana. Ég var að setja um 4 Winter Soldier. Það er upp á smarafnundum mín. Flestra, myndi ég segja. Og mér finnst þú geggjuð. Og mér finnst Rússóbræður sína frábær hluti í þeirri mynd. Að því mér finnst Hasanín bara drullu góður. Og ég man ekki þegar ég sá hana, að ég var pínu stressaður, rétt bara, ég sat í bíónu. Ég hugsaði með mér, ef þessi mynd er léleg, þá er ég pínu stressað með þessar Marvel-myndir.
geta ekkert gert góða framhaldsmynd. Af því það var búið að koma undan. Þú veist ekki hrifin Iron Man 3? Nei. Ég elska hana. Ég fíla hann ekki. Shane Black mynd, 90s orðið mynd. Já, ég elska Shane Black. Já. En ég fílaði ekki Iron Man 3. Nei. Og mér varst 2 ekki nógu góð. Winter Soldier, elska hana. Það var svona geggjuð, þetta var svona 100% mynd fyrir mig, að hún var aðeins meira fyrir utanendan, það var hún aðeins meira grounded og svo var flottu bílætlingarleikur mjög sem virðist vera bara bílar að elta hvernig annan, eða skilur, þetta var ekki eitthvað tölvugjert dæmi og Winter Soldier sjálfur karakterinn geggjaður. Chris Evans þarna var ég bara okkur sem þessi gaur, hann er bara geggjað þessi Steve Rogers. Captain America er sérst uppáhalds karakterinn minn í MCU. Saman hér. Já, við vorum kannski múin að nefna það síðast. Númer 3, Raid 2. Raid 2 er bara með betri, hún er á top 5 með bestu hasmynds í síðan. Ég verði eiginlega að vera pínu sammála. Hún er brjáluð sem mynd. Þetta er svona, ég trúði ekki að betri Gareth gat sagt, já varst að hæla mér fyrir fyrstu myndina. Þetta var æfing. Nú skal ég sýna þér epíska hasarveislu. Sem samt virkar í steiksum og í bara escalationu öllu. Algjörlega, og þetta er besti nýjabardagi ever í bíómyndum. Það er lokaðatrið. Já, ef ekki 1 af 2. Já, alveg rétt, já. Þeir berjast maður undir manni í eldhúsinu. Já. Þetta er besti nýjabardagi ever í bíómyndum. Sturlaður. Hann er bara geðveikur. Og mér fannst hann líka þarna verið svolítið sniður, af því hann gerði ekki bara, hann tók ekki til Raid 1 og þetta er svona svipað Die Hard. Die Hard gerist í blokk. Já. Svo gerist 2 bara eins, en núna er hann flugvöldi. Nákvæmlega. Hann gerði það ekki með Raid 2. Nei. Þetta er allt öðru sem mynd. Þetta er miklu meira bara svona gangster, krimma, Godfather-esk, liggu við eitthvað mynd. Miklu svona íktari líka, ég fíla illmennið og bara svona comic book mynd nánast. Já, alveg 100%. Eitthvað svona Hammer Girl og eitthvað gæi með baseballkilvu. Ég dýrkaði það. Ég elska þessa mynd. Og hún er fucking brutal, maður. Ef ég held að ég hef verið andstuttur eftir fyrstu myndina, ég þurfti bara að leggja mig eftir nummer 2. Ég hef svona, ok, maður horfa á þetta aftur. Ég meina, þetta er brjálu mynd. Og líka, ég held sér 150 mínútur eða eitthvað. Já, þetta er epic. Já. Og þú tók skrefið sem ég þorði ekki að taka. Þú sett hann á listan. Þú náður að koma inn í fyrir. Af því málega er eins og áðan, þessar síðustu 3 myndir, þetta er allt bad motherfuckers myndir. Geggjað. Raid 2, nummer 2 er mynd sem þú reynda fílar ekkert svakalega, en ég elska Equalizer. Já. Allir bara, já. Ég er búin að tala svo mikið um hann í þessu podcasti, mér finnst hún geðveik, elska Washingtoninni. Hvernig 2? Mér finnst hún ekki góð. Ok. Ég fíla hann ekki. Ok. Og svo núna Queen Latifah leikur Equalizer þáttum. Ok. Það er hræðilegt. Ok. En mynd nummer 1. Bad Motherfuckers mynd frá 2014. Hann er bad motherfucker í þessu. Ég ætla John Wick! Nei, ok. John Wick er náttúrulega ekki hjá mér. Ok. Og það er ástæð fyrir því. Við tölum það kannski aðeins eftir. Númer 1 er The Guest. Hún er mjög góð. Mér finnst hún geggjuð þessu mynd. Og með Dan Stevens í þessu mynd, þetta er einn af mér bara, held ég, uppáhaldskarakterum ever. Velkomin í Dan Stevens íslenska aðdáendaklúbbin, eða klappstjóraklúbbin. Ég hef alltaf dýrkað hana leikara, sérstaklega eftir þessa mynd. Hann var náttúrulega í Downton Abbey, ég sá það ekkert. Þegar ég sá hann í Guest, þegar hann leikur þar, svona Hermann og eitthvað, hann er bad motherfucker í þessari mynd. Já. Og hann er svo sturlaður. Hann er bara psycho í þessari mynd. Og ég elska þetta eitthvað svona Halloween-tenging líka. Og hann er í rauninni bara svona svo okkur slasher-morðing. Þetta er bara, mér finnst tónlistin, geggjuð. Ég elska þessa mynd. Ég er búin að sjá hann alveg frekar oft. Hún er alveg helluð. Þannig ég fór í þetta er svona aðeins meira léttmyndi kannski hjá mér. Þetta er bara, þetta er dundur svalið titlar og ef fólk kannast ekki við The Guest, bara í Guðs bænum, þetta er, það má ekki vanmynda það hvað Dan Stevens er efnilegu leikari. En það sem aðeins er bara wholesale, hann stál til þessi Eurovision-myndin í fyrra. Hann er það langbestaði mynd. Bara, þetta er bara, hann getur ekki drámt. Nei. Ég meiri sér að sýndi Night at the Museum 3 áhuga bara þegar ég komst að því að hann var illmennið. Ég var bara ég er bara að horfa á þessi mynd. Skýt saman það í báðir hinnar. En Dan Stevens, já, djúvillig er þetta flott varmaður. Það gæst. Ég er annar að þú fílar hann. Mér finnst þú náttúrulega æðisleg. Fór svolítið svona til rattan hjá mörgum. Ok, ef að skella ykkur 2015. Besta árið þitt. Eða svona, já, svona svolítið uppáhalds. Ok. 2014 og 15 eru svona uppáhalds árið mín. Ok, nummer 5. Bone Tomahawk. Hann er svo frábær! Ég var að etja hann út. Örgulega bara áðurinn í kominga. Ég er svona...
skrifa hana niður mitt. En þá getur líka sumir sagt um mig. En Hafsteinn, þú ert að tala um og fílar ekki þunga myndir. Því Bone Tomahawk er svona pínu þung. Bad motherfucker með samt. Bad motherfucker með Kurt Russell með geggja skegg og ég hvað. Hún er brútal. Málega ég dýrk hana leikstjóra. Já. Mér finnst hann er búin að gera 3 myndir, mér finnst það alla skemmtilegar. Það eru hellaðar. Hann er með sérstakann stíl og ég tengi bara einhvern veginn við hann gæja. Hann er einhvern veginn að gera, mér finnst það einhvern veginn ekkert eins og einhver annar nákvæmlega. Nei. Hann gerir sérstakar myndir. Hann gerir grindhouse-myndir eins og engin annars, má segja, sko. Já, þú lýsir vel þannig. Nýstárlegar, svona hard-edged, bara já, nútíma grindhouse-myndir. Já. Með yfirgengulegu ofbeldi og þannig er einhverja, það eru atriði í þessari mynd sem eru ógeðsleg. Já. Bara svona, fyrir þá sem veit ekki, þetta er svona vestri með líka einhver svona, ekki beint skrimslum, en þetta er svona mannættu dæmi eitthvað. Ég mæli sterklega með Bone Tomahawk, mér finnst hún æðisleg og Kurt Russell geggjar, mér finnst Matthew Fox skemmtilegur í henni. Hann leikur svolítið svona suave gaur eitthvað, en hann er samt alveg negli. Já. Fíla hann í bótt. Númer 4, The Lobster. Svo stanna. Já. Fíla hann ekki. Hún er á listaðum mínum. Þetta er bleksvört, hilarious mynd. Og talað sambandsstúderingar og bara social allegory og bara skemmtun. Þessi mynd er Yorgos Lanthimos, hann er mitt jam, sko. Ég reyndar ekki sé marga myndir eftir hann, en ég er búin svo 2 og það eru báðar á þessum listum. Lobster. Ég er líka mikil Colin Farrell maður. Mér finnst það mjög skemmtileg leikari. Og mér finnst hann alveg taka sjensa hér og þar. Hann er ekki bara í Daredevil. En hvað finnst þér þá svona þumalputtaregluna að því dýrari sem myndin er, því meira latur er hann? Total Recall, ógeðslega dýrmynd. Fantastic Beasts, ógeðslega dýrmynd, hann er sofandi. Einu undantekningin myndi kannski vera Minority Report. En hann er samt alveg í stuði í Daredevil til dæmis. Jú, ok, það er rétt. Þetta er ekki aðeins, ég heyri þetta rosalega oft. Þetta er svona, eitthvað svona, þessi mynd er dýr. Eða basically þegar hann er í indie-myndum, hvort sem hún heitir Tigerland eða whatever. Eða in Bruce eða eitthvað, þá er hann, já. Ég er ekki ósammálaður, en með The Lobster, þetta er svo fucking steikt mynd. En það er sem er svo geggja við hana, bæði við þessa og Killing of a Sacred Deer, sem kemur setna hjá mér. Mér finnst hún masterpiece líka. Það sem þessi leikstóri gerur, ég eftir að sjá fleiri myndir eftir hann, það er bara stutt sín í kynntistónum. Hann næra að búa til einhvern svona heim og mér finnst hann einhvern veginn svo skýr heimurinn. Mér finnst sýnin hann svo skýr. Og þó að þetta sé fáránlegu söguþráður, ég var investið allan tíman, ég keifti einhvern veginn allt í myndinni. Skilur hvað er fara einhvern veginn? Algjörlega. Hann er rosa fær í þessu. Mér finnst hann eiginlega bara eins lúmskur og hægt er að vera með því að þú talandi að delivera eitthvað blík, en hann er svona undirliggjandi að vera einmitt prakkarinn. Hann nær svo ógeðslega vel að til dæmis að delivera húmor eða búið til farsa úr tragedíu án þess að endilega að það sé fara að fattast í öllum. Nei, ég veit það. Og Killing of a Sacred Deer er mjög gott dæmi þar. Og ég man bara eftir að hafa verið á hann í bíó, þú ert nánast bara splittað upp salnum. Annar helmingur er að veltast úr hlátri, hinn er bara eitthvað, hvað er að ykkur hinnum? Já, ég er bara ekki að fatta allan húmórin, eins og með Lobster og Killing of a Sacred Deer, sérstaklega Lobster, ég var bara í kast allan díðan. Og það sem er svo galega væn, ég veit ekki hvort þessi búin að gera, ertu búin að sjá marga myndir þetta? Flerri? Ég á enda eftir að sjá myndir sem að gera á undan Lobster, en það er alveg bara þessu 2 og favorite. Mér finnst það allar frábæra. Já, ég eftir að sjá favorite og líka hinn 2. En gerði ekki 2 undan Lobster, allavega eina? Jú. Já. En það sem mér finnst hann gera allan í þessum 2 myndum, Lobster og Killing of a Sacred Deer, dialógi hjá honum, hvernig fólk talar, þetta er svo vélrænt, svo óheflað, og þetta er eitthvað svo, mér finnst það svo geðveikt. Já, þetta er svona dry farsi, alveg bara hardcore. Þannig að Lobster nr. 4, dýrkana, nr. 3 er Sicario. Mér finnst hún geggjuð tónlist, Emily Blunt er eina mínum uppáhaldsleikonum. Ég sammála því. Frábær leikona. Benicio del Toro. Herra, Quiet Place er það? Já, það er undan. Emily, ég fyrir ekki fyrir Quiet Place. Benicio del Toro, ógeðslega svalur í henni. Mér finnst líka Josh Brolin mjög svalur í henni. Og hún er mjög brútal, sérstaklega eins og í lokinu. Þetta með matarborðið? Já. Þú veist að ég var bara eitthvað, ég er að horfa okkur svona stórmynd með Hollywood leikurum og þeir fóru alveg þangað.
og mér fannst það geggjað, þannig ég var að hafa Sicario á listanum mínum. Númer 2, Hateful Eight. Mér finnst hún geggjuð. Mér finnst hún frábær. Margir sem fílaði hann ekki, fannst hún leiðileg, fannst hún langdregin. Ok, mér fannst það ekki. Mér fannst brilljant hvernig hann byggði upp þessa sögu. Mér fannst hún alltaf áhugaverð, mér fannst hún alltaf spennandi, geðveikir karakterar, dýrkaði Samuel Jackson í henni, mér finnst Walton Goggins mjög skemmtilegur í henni, mér finnst hún bara æðisleg. Jennifer Jason Leigh geggjuð í henni. En númer 1 er Fury Road. Já. Ég gat ekki sett aðra en Fury Road númer 1. Og ég ætla ekki að segja miklum tíma að tala hana. Nei, við höfum talað hana áður. Ég finnst svolítið tala hann í podcastinu. Mér finnst það bara masterpiece, mér finnst það bara einn besta hasamind sem við erum búin til, bara frá upphafi. Ég bara dýrka hana. Ég er spenntur að sjá Furiosa spin-offið, þó að ég ætla að sakna svolítið Charlize. Mér finnst það kjarkaður. Af því að Charlize með Furiosa, hún bjóð til, finnst mér karakter, sem ég held að ætla að standa seinna, að það er kannski ekki það langt síðan hún kom út, hún ætla að standa Lynn Ripley, algjörlega. Sarah Connor, algjörlega. Ég er alveg vissu það, þannig að mér finnst það að vera svolítið kjarkar að nota hana ekki aftur, og því hann ætla að gera eitthvað spin-off sem er eitthvað svona prequel, en eftir Fury Road, gera svo vilt, ég skal tjekka það. Þetta var 2015 með mér. Þetta var mjög flottur listi. Og ég fíla að þú varst með 2 titla með þessu verðlauna Kurt Russell skeggi. Nákvæmlega, bæði bón og svo ég Hateful Eight. Ok, heppilega að vera þetta stutt ránd vegna þess að við erum að fara ekki mjög mikið saman. Það er gaman. Við komum aðeins inn á eina mynd áðan, ég ætla að fara snögt í gegnum þetta. Númer 5 hjá mér er Steve Jobs. Já, hún voru topp 10 hjá mér. Mér finnst þetta bara merkjum það að þú getur gert biopic án þess að hafa það leiðilegt. Þú þarft ekki að gera Wikipedia útgáfi á því að, þú veist, kvikmynda checkpunktuna frá, þú veist, vöggu til dauða. Þú getur tekið, eins og Steve Jobs er náttúrulega bara 3 ára langar senur. En hver einasta sena gerist á mismunandi tímalínum og þetta mapp, alla brilliant, intense, vel leikstýrar og er bara svona, móturmáð, bara snildar dialógur, tónlistin, performancearnir. Og þessi myndi bara, mér finnst það mjög endur áhóruleg, mjög vannmetin og ég held að Aston Kutcher afbreyðið ógeðismyndin ég held að hún hafi skemmt fyrir þessari. Já, í samlæður. Og titillin kannski líka. Það er bara svona Steve Jobs og það nei. Danny Boyle getur verið stórkostlegur þegar hann er í sínum gýr. Alveg svo Sorkin, alveg svo Fassbender, Kate Winslet er þarna líka, gjörsamlega frábær. Og það er sál, þessi mynd er hún algjörlega syngur. Mér finnst hún æðisleg. Já, ég ætlaði að edja hann út fyrir annað, en svo bara svona, nei, mér er ofant um þessa mynd. Þetta er eina myndu sem ég þurfti að katta út. Hún var á topp 10 af mér. Ég tók við því í staðinn. Ég kom með Raid 2, þú komst með Steve Jobs myndi. Já, það var sattið á næstu, það er svona þingri kantinum, en samt myndi ég segja svona ekki hópfúl, en þetta er svona tender ástarsaga, en samt mjög heartbreaking allavega, en þetta er eina af mínum uppáhaldsleikunum sem er Cate Blanchett og Rooney Mara, myndin heitir Carol. Já, ég sá hann ekki. Þetta er eftir, þetta bók, Patricia Highsmith fjallar samkynhneigt par á 50s tímanum og það hljómar rosalega eitthvað svona hallmark eitthvað, en nei, gott drama. Frábært drama. Ég var líndur yfir þessari mynd og öll skiptin sem ég hef kíkt á hana. Ég veit ekki af hverju ég tróði henni inn, en ég setti bara svona til að vera aðeins vera smá léttmyndi. Og líka bara sem merki framúrskarandi animation þegar eitthvað stórmaskinu batteri virkar og það er Inside Out. Ég bara fucking táraðist yfir henni. Bara eins og vittleysingur. Já. Myndirðu setja hana ofalega yfir Pixar-myndina? Já. Já, hún er það, Eina af 3 bestu. Ég myndi segja að það er Wall-E, Incredibles og þessi. Ég sakna Ratatouille á þessu listaðin. Hún er mjög góð. Ok, Inside Out. Já, hún flott, ég sá hana. Svo nummer 2 er Lobster. Þetta er snildarmynd. Þetta er svo góð mynd. Og nummer 1, það er ekkert annað í boði. Það er eins og segir, við þarna neglum hið sama. Það er bara, myndin er náttúrulega Fast and Furiosa. Þetta er Mad Max Fury Road. Ok, ég hugsaði með þetta, ég leiti á listan. Ég hugsaði með mér, ok, við erum pott með hana, að ég veit að þú dyrkar hana. Já, þetta er bara, þessi mynd er cinema. Þessi mynd er eitthvað sem rýmaður rússibanni. Já, þetta er bara ég skil ekki fólk sem bara, ok, ég ber fulla vinningu fyrir skoðanmannara.
Þetta bara svo bílu mynd, maður. Fólk sem segir að þessum ég taf ekki sögu, ég held að það sé bara eftirköst af því að við erum búin að fá svo mikið af sérstaklega blockbusterum sem eru yfir hlaðnir. Hversu oft erum við að sjá, 2,5 myndir, þú hugsar, þetta hefði mátt verið lengra. Age of Ultron er gott dæmi. Af hverju er að fá myndir sem ára svona, ok, þetta var mikil mynd, en mér líður svo eitthvað vanti, söguþræðirnir fara oft í allar áttir, einfallleiki getur oft verið góð saga. Fury Road er bara, þetta er cinema frá aðtölu og ef að Die Hard getur staðið, the test of time, það er ekki séns á öðru en að Fury Road sé að fara að komast á alla lista og bara, bara ölluleiti og bara einn besta bíóferð sem ég bara nokkuð tíma nátt. Ég er sammálar, ég var blown away, sko. Þannig að við erum í 2016. Þú byrjar í 2016? Ekki, ég held það. Jú, 2016? Talað Shane Black. Ég tók bara mynd sem ég fannst ógeðslega skemmtileg og fyndin. Meira svona, þetta er svona svindli, þetta er svona, ég myndi aldrei kalla það hágæða mynd, en mér finnst það bara svo hress og ég hef gaman af henni og þetta var bara einu mínum uppáhalds svona gaman /glæpamyndum frá þessu ári og það er The Nice Guys, Ryan Gosling og Russell Crowe. Bara Shane Black að vera Shane Black. Hvort er betri, hún að Kiss Kiss Bang Bang? Mér finnst Kiss Kiss Bang Bang aðeins betri. En uppáhalds Shane Black myndi mín er The Last Boy Scout. Það er alltaf brjálast. Og þetta er bara, þessi myndir algjörlega í þeim stíl. En Last Boy Scout þá tölur betri en Nice Guys. Já, en bara, mér finnst bara Nice Guys svo fyndin. Hún er bara, mér finnst hún, og ég elska plottið í henni, ég elska hvernig hún bara næra að vera einmitt svona, já, hún næra að vera ýmislegt, en bara, mér finnst hún kvótanleg og ég elska það að climaxin í myndinni samanstandi mestmengis að Ryan Gosling að detti gegnum hluti. Hann er bara svo mikill, bara þeir eru hressir og þeir eru æðislegir. Ég var fyrir smá vonbrigði með hann. Mér finnst stundum Shane Black, af því hann er skemmtileg penni, hann er stundum einum ofsniður og það er stundum þetta er svo í Last Boy Scout Iron Man 3 Já, Iron Man 3 og ég meina eins og Predator ruslarna en eins og í þeirri mynd það voru allir einhverju one-liner á maskínur og allir svo sniður, allir svo fyndnir mér finnst það stundum eins og var ekki stelpan í þessari mynd, hún var líka óa að fyndin eitthvað. Nei, hún var langklárast í karakterinn, ég elska það mitt, hún var eina manneskjan með vit og ég elska sko myndin þetta er dæmi mynd sem virkilega kann að snúða úr væntingum og sko, í fyrsta lagi myndin það gengur út á skandal í klámiðnaðinum þar sem að einhvern veginn var overlookað vegna þess að þetta snýst það að varpút klámmynd þar sem að söguþráðurinn snýst þar sem að aðalfókusin söguþráðurinn sem enginn ekki sýnir áhuga og ég elska það í lokina myndinni sem playað sem svona Hollywood hopeful svona, þeir eru búin að saminast fyrir félagarnir búin að opna einhver svona detektivstofu og það settur svona pepp í tónn á rosalega harmleik í rauninni það gerðist ekkert svona það var ekkert svona jákvæð framvinda og þeir tveir saman á barnum og Ryan Gosling við Russell Crowe, at least you started drinking again svo Russell Crowe búin að alla myndaberga ég er búin að edru, búin að temja mig basically myndinni og hún er svona æfingi já, hún er svona að hlæja ákveðnum suppuskap. Ég ætla að nefnda að hóra hann aftur. Ég mæli með því, mér finnst þetta drefndir. Ok, númer 4. Númer 4 er snarsteikt mynd sem er algjörlega engu lík og ef ég hefði sett með premissi á þessu, ég myndi segja að ég trú ekki að það ekkert premiss getur gengið upp, það er alltaf bara framkvæmdin en mynd ógeðslega, einlæga, bara soulful vináttu en á sama tíma bara svona einhvern veginn svona hjúp af lífsleksjum með fáum karakterum þar sem að leikari sem ég fíla venjulega ekki, þar sem að Paul Dano vingast við dautt lík sem er mestmengis prumpandi en er multitasking, þetta er Swiss Army Man en hún er drepfyndin, hún er actually hjartnæm, hún er actually alls konar leira við sig, mæli með henni og hann er engin svo neitt í líkingu við hana ever. Það er svolítið málið. Okay. Með 3 mynd sem ég bara talandi að hitta í helviðis hjartað, Sing Street. Það er svo geggjum mynd. Æðisleg. Ég held kannski verið ekki með hana. Ég ætla að koma með því líka sprengju, svona bombu. Ég hlusta á dræfillækju stólið á leiðningað. Ég meina, ég er ekki að djóka, þetta er auðvitað bara á öllum þessum myndum, öll þessi ár. Ég held þessi upp á þessu myndi mín, sko. Af þessum 10 árum, sko. Ég skil það alveg. Frá 2010 til 19, sko. Ég skil það. Við ætlum bara að hafa allt. Hún er bara æði, biti. Falleg, feel good, tónlistin, brjálæðslega vel skrifuð, vel leikinn. Og þú veist, mjög vanmetin leiksugur frá Jack Reynor, sem bara besti stóribróður allar tíma. Hvernig myndin kroniklar, bara þú veist, hvernig bara eitthvað svona lítið bílskúrsband sem er stofnað bara til þess að heilla í rauninni eina stelpu breytist í rauninni í eitthvað uník og hvernig þið fari gegnum mismunandi tónlistastefnur og stíla og bara hvað myndin er með stórt hjarta en er samt með þú veist, það er alltaf þetta touch af raunsæi, þetta happy sad element eins og myndin segir.
bara elda draumana, skipti máli elda draumana sína, mér finnst það geðveikmynd. Og það einn sena sem ég veist embody hana svo vel, sem einmitt mér minnir að þeir voru að horfa Duran tónlistamindband, var það ekki? Hann og bróður hans. Nei, ertu að tala Spandau Ballet? Goldleið? Er það ekki Spandau Ballet? Gæti verið. Það skiptir ekki öllum máli. Það er svolítið langt sem ég sá hana. Ég veit bara, og ég þarf, það er eina sem ég ætti raun að vera búin að horfa á 20 sinnum. Ég veit að það er 3 skipti sem ég sá hana, sem var mest mjög, ég held að allt verið á þessu ári. Já, það er svona síðan og sástanur. Já, ég maður bara svo krúsal senu, það sem að hann og eldri bróðurinn sem er svolítið mentorinn hans í tónlist, er bara svona, bara tónlistasmekk, að strákurinn yngri sem er aðal karakterinn er að heillast af því sem er verið að spila, hvort það er MTV eða eitthvað, og hann er bara eitthvað, vá, djöld fílaði það, og hókið með bróðurinn með svolítið svona, já, sko, eitthvað, þeir eru með svolítið ódýrna hljóm þarna, og ég veit ekki alveg svona, þetta er svolítið, og svo kemur sá krakki, aðal karakterinn, þegar hann er að stopna band með hann að gæna sem kann á öll hljóðfærin, sem einmitt er hann bara eitthvað svona, já, og þeir þekkjast valla, hann bara, já, hvað hefur þú fram að færa? Kaninugurinn. Já, og svo bara eitthvað svona, svo bara verbatim kvótar í bróðum sinn, og hinn gæðin er bara eitthvað, ok, þú ert legit. Þetta er bara svo gott. Þannig að, já, Sing Street, yndisleg. Númer 2 sett ég óvinnilega mynd, sem basically ég talaði um mannátt. Þetta er frönsk úlinga þroskasaga með miklu horrorelementi sem heitir Raw. Já, það er einn gæði sem kom einhvern til mín, Gunnar, hann talaði um hana. Ég hef ekki séð hana. Þetta er bara, Justine, aðalkarakter myndarinnar sem er leikinn, Garance Millier. Þetta er bara, þessi mynd hefur allt sem ég fíla. Hún hefur dökkan húmor, þetta er úlinga þroskasaga, hún er darkly fyndin, hún er mjög horrifying, alls ekki verið viðkvæma. Mér skilst að fólk hafi bara notóriðslega ætti verið að horfa á myndina. Ja, hún er að geta, býtur hún ekki sjálfa sig eitthvað fyrst? Þetta er basically sem, það kemur ekki óvart ef einhver staðar, þetta er örugglega uppáhaldsmyndin hjá Armie Hammer. En yfir í talandi Fucked Up, númer 1 er mynd sem örugglega mjög fáir eru sammála. Við erum búin að tala aðeins um leikstjóran mjög snögglega, eða allavega við erum að tala um eina mynd frá honum. Mér finnst það besta myndin hans síðan Pusher, The Neon Demon. Var hún í Ellie Fanning? Ellie Fanning, já. Keanu Reeves er það meira sér. Ég þekki ekki þessi mynd nógu vel. Ég maður bara til coverinu. Og já, þetta er bara mynd brutality í, bara svona, útlitsstyrkunar bransanum og bara svona glansbransanum og í rauninu, þetta er bara svona dog-eat-dog heimur, nema bara með þessari Nicholas Winding Refn filter. Það sem að, Cliff Martinez finnst mér aldrei hafa gert betri tónlist. Ég kom aðeins inn á með Contagion og hann gerði yndislega tónlist í Drive og ég bara, þetta er bara eina af mínum uppáhalds horrormyndum. Er þetta horrormynd eða? Hún er ekki, þetta er ekki drauga horrormynd, en hún er svona, hún er horrifying, hún er óþægileg, en hún er líka fyndin, og hún er bara, ég þarf að tjekka á henni. Hún er svolítið snar, senustu 15 mínúturnar, ég þarf að tjekka á henni. Þessum ég gekk alveg fram að fyrrverandi mann eftir, og ég skil það mjög vel, en samt er þetta ekki, hún gæti hort á Raw og elskaði hana. Það er ekki mikið, ég myndi segja að Raw væri aðeins meira, en bara, þetta er my kind of fucked up, segjum það. Og við erum líka með mjög reiðan Keanu Reeves í henni. En bara líka almennt gott kast. Frábær. Það er nummer 1 fyrir? Það er nummer 1. Ok. Það var aðeins hratt yfir þetta. Það við erum búin að vera sko í hálfan. Þetta var langur þáttur, Tómas. Þú þarf að gera bóli. Ég hlusta á allan þáttinn. Gera bóli. Ok. Nummer 5 er Don't Breathe. Það sem ég fílaði við hana, að því að Fede Alvarez, þetta er ekki Fede Alvarez, gerði ég með Evil Dead endurgerðina. Jú, og Dragon Tattoo, nýjustu. Já, ég nefndur ekki sjá hana. En með þessari mynd, það var svona ná að gera heldur góða spennum. Mjög. Og ég er rosa þreyttur á þessum home invasion myndum. Mér var Don't Breathe virkilega góð, Stephen Lang hana, skemmtlegur. Og að ég held fyrst er alltaf svona gimmicky. Já, ég sammála. Hann er eitthvað blindur og eitthvað, þau ráðast eitthvað, bla bla, en mér veist hann leikstýrinni bara alveg í drass, sko. Ég meina það sem hrós. Já. Hún er ógeðslega flott, hún er alveg fucked up. Soundscapeið, visualin. Já. Bara, þú vilt að karakterinn komist burt. Já. Bara, mér veist hún bara virkilega góð. Númer 4, Autopsy of Jane Doe. Mér veist hún virkilega góð. Þetta er svona einfalt premiss, gerist eða bara einu stað, mér finnst það spennandi, mér finnst það að skeri partar í henni, virkilega góð. Það er að sjá náttúr. Númer 3, Green Room.
vel gert. Hún og með Don't Breathe eiga svolítið sameiginlegt nefnilega finnst mér. Þetta báður svolítið svona, þú ert með tense thriller fólk sem að, þú veist, sleppa frá erfiðum aðstæðum, nema þú ert ekki að horfa á vitleysinga. Þú ert að sérstaklega gríningum. Skilur hvað ég meina? Þau eru að taka mjög skarpar ákvarðanir, en það samt það sem kemur í mér meira fucked up scenario. Og mjög brútal mynd líka. Hún brútal, sko. Og Patrick Stewart með gaman sem hann í bara svona öðruvísi, hann bara nýnazisti og eitthvað ógeð. Green Room á mínum top 10, sko. Já, einmitt. Mér finnst hún bara æðisleg og mér finnst hún bara drullu spennandi. Já. Bara mjög spennandi mynd. Ég maður bara þegar hún var búin, ég var bara, geggjum mynd. Þetta svona thriller, en það ekkert svona bíólegt við hana. Hún bara mjög matter of fact. Já, 100%. Númer 2 Arrival. Jú, góður. Mér finnst hún bara frábær. Mér finnst það rosalega falleg mynd. Ég horfði hann aftur daginn og þetta rosalega svona heartbreaking mynd. Já. Og hún í rauninni, þetta gemvirdót, þetta bara svona yfirbóðsdæmi. Það snýst miklu meira mitt hana, dóttir hennar. Mér finnst það bara algjört svona, Amy Adams finnst mér rosalega góð eini. Mjög. Renner líka. Þetta er rosalega svona sætmynd, falleg mynd. Mjög. Númer 1 Sing Street. Já. Ég ætlaði að vera eitthvað voða sniður, ég hugsaði, Thomas er ekki með hana, ég ætlaði að vera með Sing Street. En ekki það, hún hefði alltaf verið númer 1 sem mér finnst hún frábær og ég elska hann bara svo mikið. 2017. Talandi minn sem fékk mig til að grenja. Er það ég eða þú núna? Ég held þú. Það ekki? Jú, ég fór úr Fury Road, Erin Ice Guys. Akkurat, jú, þú ætti að byrja. En þú veist alltaf að 5. myndin er mynd sem að fékk mig til að tárast. Ég læti það bara vita ef við overlappum. Og ef þetta er sama mynd, ef þú veist með sömu myndu ég, þá kannski ég var pínum fyndin það. Ok. En númer 5 hjá mér er með mynd sem að mjög margir fíla ekki. Hati þessa mynd. Ó, ég kannast við það. Það er Mother. Ég er með Mother. Er það? Já, þú fílar hana. Ég ætla bara aðeins að, bara fyrir bratt, for the sake of brevity, þetta er númer 1 hjá mér. Já, Mother er númer 1 hjá þér. Já. En mér finnst hún hrikalega áhugaverð. Þetta er æði. Ég þarf enda að sjá hana aftur, en mér fannst hún rosalega svona fyrst. Þetta er rosalega mynd. En svo eru sumir, svo Bjarni, sem tók upp með 2000 þáttinn, og hann fílar hann ekki, hann finnst það tilgjörlegt og eitthvað. Ég er ekki sammála, mér finnst hann var að segja eitthvað, mér finnst áhugaverð hvernig hann sagði það, mér finnst Jennifer Lawrence geggjuðinni, var ekki Willem Dafoe inni, var ekki Willem Dafoe inni? Nei, hafði ég bara dem. Er ekki til að Mother? Jú. Jésus, nú var ég að drulluð upp á bak núna. Hafði bara dem, já, var það Ed Harris? Ed Harris, já. Frábæri leikarar. Michelle Pfeiffer. Já, mér finnst nú að gleyma henni. Mér finnst þú bara rosalega áhugaverð, en ég skil vel að fólk skul ekki fíla. Já, hún er mjög punk. Já, hún er steikt. Hún er öðruvísi. En mér finnst hún geggjuð. Já, er hún númer 1? Hún er númer 1 hjá mér. Mér finnst hún bara, þessi mynd er goddamn meistaraverk. Ok. Hún er bara, þú veist, líka, svona, ef við ætlum að tala sko súrar, nánast horrifying artmyndir sem hafa samt blík húmor líka, ég fekk bara náttúrulega sömu visual viðbrúr þessari mynd og Fury Road, skilur við? Já. Bara að horfa hann í bíó og sjá hann bara skólast yfir mig, ég var í alveg svona agndofa og það er tilfinning sem ég elska að fá. Ég líka, þegar ég var að horfa á hana, ég sá hana ekki, 2017. Já. Ég sá hana örugglega bara, kannski 2 ára seinna. Já, ok. Ég sá hann bara ekki þegar hún kom út, því ég var bara svona, þetta er eitthvað ekki fyrir mig, hugsaði ég. Já. En þegar ég horfði á hana, ég var bara, hvað er ég að horfa á? Einmitt. Mér fannst þú svo bara áhugaverð, forvitnileg. Já, mér ástæði ekki. Og nú er ég að fara í allt öðru sem mynd nummer 4. Brawl in Cell Block 99. Það finnst þú ógeðslega skemmtileg. Það er Bad Motherfucker. Vince Vaughn. Mér finnst hann æðislega í þessari mynd. Og þetta er mitt samanleikstur sem gerir Bone Tomahawk. Þetta er ekki það ólíkt, samt svona ef við tölum það bara eitthvað sem verður crazy undir lokin. Ok, að einhverju leyti. Og einu crazy yfir í aðeins minna crazy. Já, mér finnst hún geggjuð. Númer 3, Killing of a Sacred Deer. Mér finnst hún geggjuð. Hún er frábær. Rosalega svona öðruvísi mynd. Ég sá hana undan Lobster. Ok. Þannig að þegar ég horfði síðan Lobster, að því mér finnst Lobster aðeins fyndnari, en Killing of a Sacred Deer er líka fucking fyndin. Svartur húmor er fyndin. Og það er meitt býra til eitthvað svona reglur fyrir eitthvað svona heim og maður er bara svona, reyna að púsla saman býtu, hvað er í gangi? Hvað er að tala um? En það er svo gaman að fara að uppgöta einhvern veginn í gegnum myndina án þess að koma eitthvað svona 10 mínútna exposition kapli sem að karakter að útskýra fyrir okkur allar þessar reglur. Akkurat. Mér finnst geggjuð, Colin Farrell geggjaður einu, þetta er bara æðislega mynd.
Númer 2 er Wind River. Hún er góð. Mér finnst hún frábær. Mér finnst Taylor Sheridan, mér finnst það skemmtileg penni. Mjög. Og hann er mitt leikstýri, ef ég maður rétt, þessari mynd. Og þetta er eiginlega uppáhalds Jeremy Renner. Hlutverkið er svona mitt. Mér finnst hans framistæði þessari mynd, það er svo mikil sorgjórun. Já. Þó hann sé bad motherfuckerinn líka, það er einhvern veginn, mér fannst hann briljant. Mér fannst hann leikan... Og Elizabeth Olsen líka frábær. Æðisleg inni. En mér finnst hann einhvern veginn, ég veit ekki, mér finnst hann einhvern veginn leikan, hann hefði getið að fara svona over the top með það, en þetta er svona subtle framistæða. Já. Mér finnst það bara æðisleg mynd. Númer 1, John Wick 2. Já, góður. Ástæðan ég valdi John Wick 2. Hún er betur en 1. Hún er betur en 1. Og málið, hún er bara betur skrifuð en 1. Hún flæði betur, 1 missir púður rosalega, hún missir púður eiginlega á leiðilegum tíma. Þessi mynd er gegnum gangandi escalation. Þetta er bara Raid 2 og John Wick myndina. Já. Og mér finnst þetta bara ein besta framhaldsmynd sem ég man eftir því. Mér fannst hún taka allt sem var cool í fyrstu, gera það betur. Mér finnst, það er ákveðin atriði í þriðju myndinni sem ég var bara svona, það er partar af þriðju myndinni sem ég dyrka. Eins og hnífabardaginn í búðinni, í byssu búða, hvað þetta er. Antík búða, ekki? Já, eitthvað antík búða. Ég man ekki, alveg. Þetta er eitt besta hazard sem ég séð í bíómynd. Já. Brjálað. Já. En mér finnst 3 enda pínu sama stað og 2. Mér finnst, þú veist, hann er bara eitthvað svona on the run og hann er aftur eitthvað on the run. Það sem ég vil að sjá, ég var aðeins talað um þetta, þú veist kannski ekki samla, mér fannst það svo lítil sögu framvend í þriðju. Þú veist ekki samla því? Nei. Að ég hef viljað sjá, eftir 2, þriðja hefði verið High Council, ekki 4. Já, ég veit ekki að ég bjóst við því líka, en þú veist, á meðan hann er á flótta í númer 2, hann spynnir tilbaka í lokinu á 3. Ég fíla það svolítið, öll myndin er já, ok, fyrirgeðu, kláraði allan. Já, nei, ég er bara búinn, bara John Wick, mér finnst það æðisleg mynd, mér finnst það besta John Wick myndi. Þannig að það er númer 1. Það er númer 1 hjá mér. Það er flott pick. Hvað ert þú með? 2017? 2017, já, myndin sem fær mig til að gráta. Það er bad motherfucker mynd. En samt svona slight touch of Unforgiven. Þetta er Logan. Ég elska Logan. Já, þú ert með hana. Já, þetta er bara eina af mínum uppáhalds óriðjumyndum ever. Mér finnst hún bara, þetta er nútíma vestri, mér finnst hún ógeðslega góður kapper á frekar mistæka seríu sem X-Men myndar hafa verið, en bara þetta er alveg all-timer performance frá Hugh Jackman. Ég elska líka, hvað er ekki, Daphne Keane sem líka. Jú, stelpan. Og bara hún er heartbreaking, Patrick Stewart talandi hann aftur, mér finnst hún flæða, hún var ógeðslega brútal og hún er mjög svona tragísk en samt svona hopeful. Og já, mér finnst hún delivera. Ég var alveg gapandi eftir að ég sá hana. Svona á milli svona, já, eitthvað svo. Nei, fór ekki alveg þarlandi. Þetta voru sexy tár. Ok, þá var ég að koma með 2 punkta í samvættu Logan. Ástæður að Logan er ekki hjá mér. Mér finnst svona 70% að henni gegja. Já, ok. Það er tvennt sem bugga mig. Og númer 1 er þessi klón. Ó já, alveg rétt, ég tekið þessu umræði. Ég hefði viljað sjá, ég las eitthvað, þetta er ekki punktu beint frá mér, ég las eitthvað á netinu, eitthvað svona umræðum í Logan. Af hverju var þetta ekki bara Sabretooth? Út af því að Sabretooth representar ekki hann að berjast við yngri sjálfsög. Þetta er basically maður sem er á... Ég fatta pointi, það. Pointi er það sem gerir söguna. Það þýr ekki bara að skipta honum út fyrir eitthvað fan-favorite, bara til að koma, þetta er svalar andstæðingur, gerum þetta svona. Nei, bara mjög ást hún bara tímaattekli svínvirka. Og það gerir það moment þeimun meira sársökafullt þegar þú hugsaður síðasta momentin hjá Xavier. Hann veit ekkert að það er illur klón af Logan þarna. Í hans huga er bara eitthvað, wow, okkur það stinga mig, fíblið, bara svona, og hann var búin að vera að geta tender, við sem viewer að vitum ekkert hvað er að gerast, og þetta bara kemur, og þú veist, og Logan mætir hann þarna og bara eitthvað, bara, já, þetta er... Þannig þú fílaði það alveg? Já, alveg í drasl, sko. Fyrir mig allan, þegar ég horfði á þessa mynd, að því hún er svona freka grounded fyrst. En þetta er líka ekki það mikilvægt element í sögunni. Þetta er meira svona, hann er meira svona ticking clock mótífið í myndinni. Þú veist, basically að vera með, þú veist, yngri, basically, þú veist, skeppnu hliðina af Logan sem myndin fjallar þessi svona aging, bitri, sem hann hefur verið svolítið svona flýja frá eða reyna að breyta sig frá. En myndin er líka svolítið að spyrja, en er ekki samt svolítið með þetta element af skeppnin í sér og svo náttúrulega enda myndina sem hófalinn nótum með að, þú veist, hann náttúrulega bara kveður og þá tekur næsta kynslóð við. Það er eitt annað, og ég, frábært að heyra þínu hlið á þessu, það er eitt annað sem buggaði mig og
og það voru svona margir krakkar. Ég fílaði það bara ekki. Ok. Fannst það ekki döð? Af hverju? Af því það sem ég varst gerast þá, þegar kom svona margir eitthvað með ofurkraft, eitthvað litli krakkar, mér varst að draga þess úr henni, stelpunni. Mér fannst hún ekki vera eins uník. Þegar svona, þá bara einhverju ég veit ekki, ég fílaði það ekki. Við erum búin að sjá hana að vera uník og bad motherfucker fóði 90%, nei, 85% af myndinni. Svo kemur hópurinn sem að hún basically þetta basically found family hennar. Og svona nýja X-Men teimið, if you will, sko, í þessum heimi. Og jú, ég skil alveg, þetta smá svolítið svona Beyond Thunderdome dæmi, sko. En mér varst líka bara, ég leita ekki á þetta sem X-Men-mynd. Það skiptir engu máli. Mér finnst það bara fínt. Þú fílaði það bara. Þetta nútíma vestri. Ég mynda svo átáðandi og ég fíla X-Men í tætlur, en þetta bara sem kvikmynd sem vill svo til að svolítið svona, svanasöngur karaktersins og bætir ofan á, aftur mjög mistæka seríu, en sem hefur svona góða hápunta. Mér fannst hún bara absolutt virka. James Mangold finnst mér gjörsamlega hafa landað þessu, sko. Ok, það númer 5 hér. Númer 5. Númer 4. Númer 4 Killing of a Sacred Deer. Ok. Þannig að það ekki mikið við það að bæta. Hún bara, svona ekki eins fyndin á Lobster, það eins og segir, en hún svona, hvað ég að horfa á? Okkur get ég ekki slitið mig frá því. Shit! Hún svo áhugaverð. Já. Ok, 3, Blade Runner 2049. Talandi framhald sem virkar. Fíla hana betur en fyrstu? Mér finnst hún ekki eins iconic fyrsta myndin, en mér finnst hún betur skrifið. Ég tengdi mig meira við Kay og örkina hans og hans konflikta heldur en okkur tímann Deckard. Mér finnst Deckard ekki, í rauninni fyrsta Blade Runner sagan Roy Batty, sem náttúrulega, Rutger Hauer. Mér finnst myndi bara, hún mér finnst meira svona marglaga, ef svo má segja, en án þess að gera lítið á fyrstu myndin. Mér finnst bara, fyrirmyndin náttúrulega bara, þetta einhver mest iconic sci-fi cyberpunk mynd allra tíma, og réttilega svo. Og það að 2 var ekki að kópa hún gerði svolítið sitt thing, en tók það lengra, var darið við svipu koncept, en var samt líka að spegla þau, skilur Tears in the Rain í fyrstu myndinni, snjórinn og tárið í lokin á 2, og líka bara, bara sögustefnum sem hún gerir, og þetta líka bara, það klísið að segja að hver rammi sé listaverk eða málverk, en það bara á við það sem Roger Deakins gerði fyrir þessa mynd frá Villeneuve, og hún svona fulli innsiglaði fyrir mér hvað Villeneuve snar klikkað góðu leikstjóri. Það kemur til að balansera tóna sem mann líður einhvern veginn eins og ég geta að fara saman. Og það bara líka senur í myndi sem ég finnst bara að vera með því besta frá þessum áratug. Finnst þér hún rewatchable? Mjög. Hún sjálf oft? Mjög, já. Já, það? Já. Mér finnst hún bara cozy, camo, fílana, en samt, hún dýpri en ég fyrst einhvern veginn hugsaði við fyrsta gláp. Þegar ég sá hana fyrst í bíó, ég bara svona, vá, hvað þetta gott. Svo sagði hann aftur og þá gæti ég bara svona flætt með henni, skilur hvað ég meina. Ég var ekkert að spá í plottinu, ég bara svona, þú bara rúllar með henni. Svo svipa á fyrsta myndin rauninni, sko. Ertu mikill Blade Runner maður? Ekkert svo mikið nefnilega. Þú ert ekkert svo mikill Blade Runner? Mér er svona frábær, orgelmyndin, en hún er meira íkonísk heldur en eitthvað sem ég besta pop í Blade Runner. Ég skilji. En ég hef örglega séð, nei, það er ekki rétt, ég hef ekki séð 2 oftar, en ég hef allavega, kannski hlutfallslega með hvernig hún kom út. En mér finnst hún bara alveg insane, mér finnst hún stórkostleg. Ok, nú hvað er það? 4? Nei. Nei, það var nummer 3. Nummer 3. 2. Nummer 2, þannig kemur vinnur okkar aftur, Paul Thomas Anderson, Phantom Thread. Þetta er einu af mínum uppáhaldsmyndum frá öllum áratögnum. Ég myndi taka saman í 10 myndir. Já, ok. Daniel Day-Lewis, mögulega svanasöngur hans, og Vicky Krieps, bara allt kastið. Mynd sem ég hélt ándjóks svona, ok, og ég sem er verjandi Paul Thomas Anderson, þegar ég svo svona trailerinn og klippin og þetta, ég svona, ég veit ekki, en jú, ég gef sér sjálfsögðu séns. Heldur hún eitthvað séns sem mér? Sko, ef þú hefði séð hann á sýningunum sem við heldum, þú hefði hlegið með öllum fokkinu salum. Hún drepfyndin á köpnum þessi mynd. Hún ógeðslega skemmtileg. Hún mjög fyndin svona deconstruction á eitruðu sambandi og einmitt svona karlægu, svona valdatabli, einhvern veginn, og bara persóna hjá Day-Lewis stórkostleg. En hún satt númer 2 hjá þér? Hún númer 2. Já, ok, sorry, ég ætla ekki að grefa fram með þig. Ég bara allir hugsaði, þú elskar hann það mikið. En ég bara, hvað er nummer 1? En ég elskar móður meira. Já, fyrir ekki að þú múið segja, já, móður nummer 1. Þannig að Phantom Thread, hún fyndin, hún grípandi, hún er bara falleg tónlist, hún svona classical filmmaking og þetta já, mér finnst hún bara algjörlega uník, en ég get algjörlega skilið ef að ömmu minni finnst hún dreifleðileg.
Þannig að 2018. Þú byrjar núna. Ekki, ég held það. Jú, ég ákvað að setja Mandy í nummer 5. 2018. Nicolas Cage. Já. Ég var eftir að sjá hana. Cage að vera Cage. Þetta er svona, þú fílar hann eða fílar hann ekki. Þú getur verið tilgerðilegur en allt saman. En hún er náttúrulega hefndarmynd. Þetta er prima exploitation hefndarklám og þú ert með Jóa Jóhanns í bara hínum besta synthgýr og... Gerði hann tónlistina? Já. Ég vissi það ekki. Og þetta er náttúrulega, ef þú fílar Guest, þá ertu örugglega að fara að fíla rytman í þessari mynd, sko. Já. Fyrsti helmingurum er kannski af mörgum talin hægur, en mér finnst að vera meira svona abstrakt, mjög warped, svona, segjum bara artmynd. Ég sá trailerin, mér finnst hún virka svona kannski, ég hef ekki séð hann, ég sá bara trailerin, virka svona kannski aðeins og skrýtna fyrir mig. Það gæti verið. Það gæti verið, en seinni helmingurinn á myndinni er bara rúllandi óbeldissúpa af Crazy Cage og bara einhverjum snarklikkum actionsenum. Og í rauninni bregða, hún flæðir, hún er rætt, hún er uník og þú veist bara svona að horfa á hana, hún einhvern veginn er bara svo, nánast bara psychedelic, hún er bara einhvern veginn svona í sínum eigin heimi. Ok, Mandy, ég verði að tjekka hann. Mandy er heilikkuð. Ok. Númer 4, talandi um gott horror. Þetta er mynd sem ég er tiltölulega nýfarin að horfa mjög oft á aftur. Þetta er Suspiria remakeið. Já, varst svona hrifin henni? Já, mjög hrifin henni og verði eiginlega meira og meira hrifin eftir því sem ég hef kíkt á hann oftar. Hún var ekki alveg fyrir mig? Nei, en hlýtur það samt að hugsa það eru senur sem getur ekki gleymt úr henni. Já, hún alveg, það eru atrið í henni og skot og svona sem eru mjög eftirminnileg. Ég tek það ekki af henni, sko. Mér finnst hún betri, mér finnst hún betri en orginalinn sem er alltaf bara meira svona stílsúpa en líka svona atmosúpa. Ég fíla svo Suspiria í drast, en mér finnst endurgerðin taka koncept úr orginalum og vera svolítið svona prime example af því hvernig hún getur gert geðveikt remake. Bæði eiginlega fara í alltaf rátt, en þú samt svolítið svona halda í ákveðin ráefni og veist að kommenta á því að öðru sér hátt, frábært kast, mynd sem svona eiginlega sýndi mér að Dakota Johnson væri bara, hún getur verið trill leikona. Hún er fín í þessari mynd, sko. Og Tilda Swinton, Can't Do No Wrong, hún er svakaleg, þannig að já, Suspiria. Ok, áhugavert á valdur hana. Svo er ég loksins komin að, nei, ekkert loksins, ok, nú er ég komin svona í, þetta ekki hvað, fyrsta mainstream óreitið með því sem ég vel. Er þetta númer 2 eða? Nei. Þetta er númer 3. Þetta er númer 3. Ég þurfti svolítið að velja milli. Þannig að þú hugsaði, ok, ef ég er að fara að taka mér óreitjuslott, það er fátt sem jafnaðist á við upplifinu sem ég fekk úr Infinity War. Mér finnst hún eiginlega mínu uppáhalds Marvel-mynd í rauninni þannig sér, sko. En ég valdi ekki Infinity War. Ég valdi mynd sem að gjörsamlega slóm út af laginu í lúkki, feeling, sögu, hjarta, action. Það er Into the Spider-Verse. Já, þú valdir ekki, þú valdir Spider-Verse. Hún er geðveik Spider-Verse. Þetta er bara pop-art listaverk, þessi mynd. Hún er brjáluð. Þetta er bara, þú veist, til allra nútið sem að, þú veist, af einhvern tímann, ég veit ekki, þetta er svona mynd sem svona, þú veist, tekur, þú veist, örvand efni fyrir þig, líka við, sko. Frá leið og hún byrjar, ég bara svona, hvaða grill er þetta? En svo er þetta bara frábær saga, ógeðslega mikil sál, ekki tónlist. Og með Nick Cage. Nei, þú veist, bara gett inclusive, tough sögu og það, bara það þeim tókst að taka svona weird ass flotta nálgun á Spider-Man-mynd þegar við vorum búin að fá ekki nema Spider-Man-myndi líka annarkvært ár í mismunandi formum. Já. Og bara, já, ég elska þessa mynd. Mér nánast langar ekki framhald. Mér finnst þetta svo góð eins og hún er. Ég elska, voru þetta ekki Lord of Miller sem skrifaði hana? Jú. Já, mér finnst og framleiði held ég. Já, mér finnst þeir mjög skemmtlir. Mér finnst þeir mjög skemmtlir. Ég hef vel sólómyndina þeirra. Númer 2, mynd sem er örugglega ógeðslega en hún dáleiti mig í döðlur. Hvað myndi það? Það myndi vera mynd frá leikstjóra sem að gerði Gravity. Þetta er Roma. Já, ég er ekki búin að sjá hana. Nei, þetta er bara... Ég held þessi ekki mynd fyrir mig. Nei, ég ætla að giska á það sama. Giska á það. En ég satt límdur yfir henni. Það er bara soundscapeið, performancearnir, sagan, allt sem er understatað og ósagt og hvernig myndin spila með myndmál og spila með þagnir og spila með þvílíkan harmleik á þess að vera pressa andlitinu inn og nýja. Ég var blown away á rosalega miniskjúlum á það. Ég maður bara svona, hún satt í mig á leveli sem var algjörlega uník fyrir mér, sko. Þetta var það nummer 2 hér? Þetta er nummer 2. Hvað er nummer 1? Nummer 1 er Bad Times at the El Royale. Hún er nummer 1 hér? Já. Hvað fílar það svo mikið með hana? Ég elska allt við þessa mynd. Mér finnst það bara modern mistaraverk. Það? Já. Hvernig myndir þú selja mér hana? Ég er búin að sjá hana, en hvernig myndir þú selja mér hana ef ég ekki sé hana? Ok. Af hvernig hún góð? Fyrsta lagi, ég myndi koma, fílaru, Drew Goddard finnst mér bara að vera ógeðslega klár penni.
Hann Fílar Cabin in the Woods? Mjög, já. Ok. Hann gott deconstruction og Bottoms of the El Royale eiginlega svona, mér finnst hún eiginlega vera ok, eins og ef þú tekur konseptið úr Hateful Eight og Once Upon a Time in Hollywood, minnst þessi mynd gera hvort tveggja bara betur. Það meira þess að sama tímabil, það meira þess að Manson element í henni og þetta svona, þetta mystery element, fullt á ókunnum, komin saman á eitt stað, hvað að fara að gerast og hvernig tengist allir, svo bara hvernig myndin struktúra sig, hvernig hún leira sig, hvernig hún bætir nýju við hvern og hvað hún hefur ultimately að segja og hvað það einmitt rosalega mikil svona nánd í henni, hvert hún fer með allt. Tónlistin algjörlega bara stórsnild og hvernig hún pleysuð og ég fíla líka það ef þú horfir að mynda með því hugafæri að hver einn einasti karakter representar ákveðin idealism við Bandaríkin og í rauninni, og Drew Goddard sagði sjálfur að hann skrifaði þessa mynd í svona rant-rage eftir hann komst að því að Trump var góðsinn fórseti. Þetta svona útrásamynd fyrir hann var bara svona, hvað eru Bandaríkin? Hvað stöndum við fyrir? Og þessi mynd bara, þú veist, hún fjallar skilju, gerist á cusp af því það sem í rauninu, svona þetta nú Hollywood dæmið hefur risið, svipa og Once Upon a Time in Hollywood fjallar nema mér finnst þessi mynd bara gera betur, miklu meiri stemning og sinn því að Rífa finnst mér bara vera með svo vannmetin leikstjóri, Jeff Bridges hef ég bara seint séð þetta góðan á þessum mjög sjaldan séð þetta góðan bara allir sem koma að þessari mynd mér finnst hún flæða og þetta eina mynd sem ég bara ef ég finn einhvern sem hefur ekki séð hana bara, getur þau please horta á hana ok, sweet, þú fílar hana, getur horta á hana og ég get horta á hana og mér finnst hún frábær ég sá hana og ég ekki kannski alveg eins og þú en þetta er samt svona ekki gagnrýndur heldur, ég í minnihluta en ég vil, já en þetta er samt svona mynd af því að hún var bara aðeins öðru sem ég átt vona já, það er alltaf leiðilegt já, þú veist, það kannski ekki myndin beint að kenna nei en bara markasetningin, trailerin og ég var bara búið til ykkur á væntingar þetta er flott með, hún vel gerð menn langar svolítið að sjá hana ég verð bara að sjá hana aftur, ég keypti hana sko þannig ég er ekkert að drullu hana eitt svo leiðis ótrúlega flottu stíll á henni, þannig að hún lukkar í Blu-ray já, hún hitt ekki alveg í markja mér fyrst, en þetta gæti verið mynd sem að ég fíla þegar ég horfa aftur hana já, mér fannst hún þú veist, ef ég myndi hugsa í einhvernum svona þegar ég sá hana fyrst, ég bara, ok, 8-10 sá ég hana aftur ok, ég ætla að bumpa hann ofar. Svo þú veist, 3 skiptum eftir að því ég horfði á hana því meiri sem ég líka pælt í henni og þú veist, svona reynda að finna meiri núansa í tengingunum. Þetta er eina mínu uppáhaldsmyndum frá þessum árþjók. En mér finnst það bara geðið að þú varst sért með nummer 1. Bara svona genre, hún bæði svona genreæfingin líka miklu þyngri efni en hún líka ógeðslega fyndin, hún skemmtileg. Þetta bara skemmtileg með stóru essi og mér ógeðslega andum þessa mynd. Þannig að við erum ekki með ég er ekki með eina mynd á mínu lista sem er á þínu lista. Bring it. Ég held að þetta sé fyrsta skipt sem við erum með það þannig. Allt árið öðruvísi. Númer 5, þetta er 2018. Númer 5, valdi ég mynd. Þetta er shoutout til Óla Bjarka. Hann benti mér á þessa mynd og mér var svona heldur góð. Þetta er Gonjiam, Haunted Asylum. Þetta er svona Suður-Kóreu. Þetta er svona found footage mynd sem ég venlega fíl ekki. Hún alveg skera á köflum. Ég er búin að tala hana í þessu podcasti, þannig ég ætla bara að fara rætt yfir þetta. Gonjiam, góð, með 4, Free Solo. Gott. Og ástæður ég valdi þessa mynd, þetta er náttúrulega heimildamynd. Já, ég glemdi að taka fram. Ég ákvað spesifíklega að taka ekki heimildamynd. Taka ekki heimildamynd. Já. Ég hefði örugglega aldrei gert það, en hún hafði svaka áhrif á mig. Ég skil það mjög vel. Og mér finnst það rosalega áhugur gæi, þessi Alex Honnold. Já. Og bara það sem hann gerði bara, þetta er crazy að klifra upp eitthvað fjall, enga öryggistauga henni eitt. Og ég sá hana 3 á þessar mynd. Og það er ekki algengt ég horfa á heimildamyndir svo oft, sko. Ég mun örugglega gera það sama. Já, bara virkilega flott mynd. Og bara það atriðina sem maður bara, þú bara hættir að anda, sko. Jöp. Brjálamynd, númer 3, ég var að velja Infinity War. Já. Sérstaklega því ég horfði aftur á það daginn, sko. Aftur, þú tókstu keflinu sem ég skilaði, en ég er svo ánægður að þú gerðir það. Infinity War finnst mér vera bara kraftaverk í samsetningu, sko, líka við. Já, og mér finnst hún, það satt svolítið í mér að þú sagði Endgame. Það væri svolítið svona hvernig var það? Svona clipshow. Clipshow. Ég skal umorða það, þetta er meira svona, hún ógeðslega self-congratulatory. Já. Þetta er meira svona þegar hún náttúrulega, og mér finnst Endgame líða svo mikið fyrir það að mér finnst eins og þú ert að fylgjast með fyrir berum augum að handritshöfundunum reyna að púsla saman hinum þráðunum sem voru skildir eftir til að láta þetta make sense. Já. Þegar kemur því að safna steinunum. Og mér finnst lokabardaginn og Avengers Assemble. Mér finnst þetta ekki earned. Svo ég sletta þess. Nei. Og ég elska þegar Tony Stark fórnar sér. Ég elska þegar, þú veist, hann að vera kveðjan, hann að bæði Peter Parker og Gwyneth Paltrow.
en ég get ekki jarðaföruna, mér finnst það alltaf mikið vera að mjólka og fyndið mig til samburð við myndið svo Logan áðan, þetta var bara svona glæsilegt, endu bara mjög snemma, skilur bara svona, ég má sjá það innra með mér að syrgja og talandi að syrgja, Infinity War er alltaf bara, þú veist, þetta er magahögg þegar maður svona sér tíma. Algjörlega. Með eins og þú maður las myndasögurnar, maður bara eitthvað, wow, þetta gerði þið. Og ég fíla þetta Endgame, en ég skil hvað við, en mér finnst Infinity War betri. Stór skemmtileg. Brjálu mynd. Númer 2, Upgrade. Ég elska þessa mynd. Hún er frábær. Ég elska þessa mynd, bara svona, kannski ekki meint low budget, en jú, einhver liti, hún kosti alltaf ekki mikið pening. Myndi sem Venom átt að vera. Sem Venom átt að vera. Og hún minnir mig ofta einhvern veginn svona smá Robocop. Óbeldisfull, sci-fi, kosta ekki það mikið. Brutal, fyndin. Já, og það er alveg svartur húmorinn á köflum, mér finnst svona æðisleg. Númer 1 er Hereditary. Já. Þú fílar hann ekki? Mér finnst hún góð. Mér finnst hún bara geðveik. Og mér finnst hún bara skandall með öllu að Toni Collette var ekki tilnefnd til Óskarsins eða hafa unnið það. Þetta er bara, hennar performance er svona ekki knockout. Hún bara, veist, ég hef issues við myndina, en hennar performance og sumar senundar í myndinni, og sérstaklega eða Gabriel Byrne, sem alltaf kveiknar í honum. Já. Gabriel Byrne. Já. Bruni. Vá, ég hef aldrei tenkt, ég bara já. Sorry. Já, ég var Ég var að skjóta sinn. Ég bara já, Gabriel Byrne, já. Ég og félag mínu voru svona í bíó þegar við sáum hann, Gabriel Byrne. Ég var ekki sem að bæla í. En hún er svakal. Það er svakalega element í nú í skilfullkomlega. Já, mér finnst þú geggi, búin að sjá nokkuð svona Ok, 2019. Þurfum að klára það. Þá byrjað þú. Númer 5, John Wick 3. Nei, geggjað. Ég varð að velja hana. Mér finnst 2 og 3 báðar betur en fyrsta. Sama er, algjörlega. Og það eru atrið... Burt með David Leitch. Chad Stahelski sá með Date, allt bara betur. Já, ég er einhver svona eftir það og það er myndir sem hann hefur síðan gert. Já. Það er bara svona, já, ok, Chad Stahelski, það er gaurið sér fíla. Já. Nokkur atrið John Wick 3 sem er brjáluð. Hundatrið með Halle Berry og Keanu Reeves, mér finnst það brjála. Mér finnst það bara frábæri mynd, þannig ég var að hafa hana. 4, Dragged Across Concrete, ég varð að hafa hana. Ég bara dýrka hann leikstjóra. Hún er svolítið mikið hæg, hún er svolítið löng. Mér fannst þú samt ekki langdregin, en ég skil alveg, þetta er ekki mynd fyrir alla. Hefur þú oft verið gagnrýnd fyrir það? Að vera löng og þung. Að vera langdregin. Mér finnst alls ekki. Mér finnst hún alls ekki langdregin, en ég skil ef að sumum finnst hún virka það, því hún er rosa hæg. Já. En mér finnst ég alltaf að fara áfram. Alltaf eitthvað svona framvinda. Númer 3 er Dr. Sleep. Ég er ógslánað með það. Já, þú fílar hana? Ég bara setir eftirskattið. Já, en þú fílar hana? Ég fíla hana í tætlur. Já, mér finnst það æðisleg mynd. Ég bara, og Rebecca Ferguson er geggjuð í þessari mynd. Hún er geðveik í þessari mynd. Já. Og öskrið í stráknum, þannig í skójunum, þannig að baseballstrákurinn. Já, þetta er mín típa af horror. Þetta leggst í mig, sko. Hún er brútal. Hún er mjög brútal. Já. Og mér veist bara Flanagan hafa náð að gera einhvern veginn framhald af Shining, ein mest iconic horrormynd allra tíma. Hann gerir einhvern veginn framhald af henni, svo þannig líka að glíma við að þetta er bækur líka og bla bla. Mér veist hún hrikalega góð. Já. Þannig að ég sett hann á listan. Þetta er svona, þú tekur eftir hvernig Hollywood elskar að svona nostalgíurunga, svona klassíkum og þannig. Þetta er svona example það hvernig þú gera það vel og rétt og tengt sögunni. Að með því nota settingi og tónlistin og Shining, þetta gata voru svo mikið gimmick, en þetta var gert með svo mikið umhyggju. Þetta er bara solid mynd. Mjög. Virkilega solid. Númer 2 er mynd sem að mér þykir rosa vænt Ekki segja Joker. Nei. Takk. Joker ekki hérna. Ég er samt fíla Joker örgulega meira en þú, en Joker ekki listan mér. Örgulega. Númer 2 er Alita. Ég fíla hana. Mér finnst geggjuð. Við tölum henni síðast. Já. Eiginlega frábær, vantar bara endi. Já, það er ég veit það, en bara, mér finnst Alita Karin geggjaður, Hasarinn, mér finnst það bara flott mynd. Christoph Waltz, vinnu þinn hann það, mér finnst hún frábærs mynd, ég er framhald. Númer 1 sett ég Parasite. Mér finnst Parasite æðisleg. Þú segir þessi besta Bong Joon-ho-myndin? Já. Er þetta ekki gæði sem gerði, ég rugglaði sem saman. Já, það er þessi heila þrenning, sko. Gerði hann host? Já. Mér finnst Parasite held ég. Já, hún er betur en host. Já, mér finnst hún betur en host. Já. Mér finnst hún aðeinslega sem mynd. Hún komast óvart líka, af því að ég vissi ekkit almenn hvað hún var. Hvað ég var að fara að horfa á. Og ég fíla sögur kórska myndir, mér finnst það skemmtilega.
og það eitthvað svona vikt í þeim, þeir þóra að taka sénsa, mér finnst hún fyndin á köflum, stundum vissi ekki... Á köflum? Hún er hilarious! Eða bara all fyndin, stundum vissi ekki eins og hvað ég var að horfa, ég vissi ekki hvað var að fara að gerast, mér finnst hún ótrúlega góð og ég er rosa sáttur með hún að unnið Óskar. Já. Af því ég hafði enga trúið. Nei. Ég hugsa að glætan hún vinni. Já. Og mér finnst það svona er það ekki fyrsta suðurkóreska mynd sem vinnur Óskarinn? Jú, það lítur nú að vera. Já, ég held það alveg örugglega. Og tók hún ekki líka bestu erlendumyndina? Ég held það. Bara double tap, sko. Já. Hvílíkur sigur. Og mér finnst bara kvikmyndi iðnan í Suður-Kóreu vera að fá bara svolítið svona hérna velun bara fyrir þér að gera geggjastöf. Já. Þannig að það er mín númer 1. Glæsilega valið. Kláraði þetta. Ég ætla að klára það. Herðu, það er hérna, ég setti Irishman í 5. Mér finnst hún, ég veit hún er umdeilt. Ég fíla hana. En mér finnst hún vera svona, þetta er svona thesis-ritgerðina Scorsese á basically, og mér finnst hún eiginlega setja hinar gangstermyndar sem hann basically coinaði í allt annað samhengi. Það er einmitt þessi nihilismi, það er þessi eftirsjá, þetta er svona, þegar Robert De Niro er að skjóta einhvern eða tappa einhvern í hausinn, þetta er ógeðslega svona analytical og bara svona, þetta er rútína, þetta er ekki svona töff og glansinn og glamúrin sem er mynd eins og Wolf of Wall Street eða sérstaklega, þú veist. Goodfellas og Casino eru svolítið að gera og ég elska hvernig hann er alveg svona, fyrir mig hefði þetta alltaf getið verið síðasta myndin hans. Scorsese hefði sagt þetta er síðasta myndi mín. Já. Og ég veit að það er umdeilt þetta með brellurnar og tölubrellurnar að yngja þetta, en sem hliðstæða við það, mér finnst það ekkert skárra í Goodfellas þegar einmitt þú ert með voice-over frá Ray Liotta og hann er bara, þarna stóð ég, 21 ás og horfði hérna yfir til Robert De Niro, hann var hérna 29 og svona, nei strákar, það er engin munur á okkur. Þannig að þú veist, jú, að vita að þetta er brella, sure, og því miður, þetta mér ekki eldast vel. Nei, ég ætla að spyrja, heldur þetta eldast vel? Nei, en myndin, sko, er skemmtileg og bara yndislegt svona introspection á gangstergeiran og bara þú veist með gamla kempur í sínu besta. Elska Irishman. Ég fílaði hana mjög vel, sko. Hún var top 10 af mér. Númer 4, John Wick 3. Nice. Þetta er bara, ég var með kjaftin opinn eftir þessi bíóferð. Og ég fílaði fyrstu í tætlur, þangað til skilur 3. aktinn. 2 var bara wow, 1 stórt fucking wow, bomba. 3. myndin, sko, ég myndi ekki segja á handriðslevel er 2 betri, en 3. myndin var bara svo visceral. Finnst þú hún betur en 2? Ég get horta á hana meira. Það er svona, mér langar að spara 2. Mér finnst hún betur skrifið. Það eru nokkrir flotti síkvensar, en veistlan sem 3 býður upp á, þú veist, já, eins og sé, hnífabardaginn og allt þetta með hundan og Halle Berry og ég elska líka bara fyrstu aktin það sem að allir eru á eldan, þú veist, hann drepur gæja með bók í myndinni og bara, þú veist, þetta intensity sem hún finnur fyrir að byrja myndin á því að það er bara all bets are off og ég elska það og já, ég bara fekk meira átt að kekka út þessari mynd og öllum myndunum, eins og ég hef áður sagt, þetta eru óreiti myndi fyrir fullorðna, Keanu upp á sitt allra besta og ég elska líka anstæðingin sem er fanboyast yfir honum gæðin sem er bara eitthvað, þau fara á Continental hann bara eitthvað, hæ, gaman að sjá þig Já, Marta Gaskos Já og elska líka bara hvað hann verður svona ógeðslega wacky offbeat, allt frá nákvæmlega honum og adjudicatornum og já, allt og bara meira áttar Geggjumynd 3, önnur Almodóvar mynd, Pain and Glory heitir hún, þetta er basically bara svona hans ævisaga, meira en minna, hann er rosalega mikið að sækjast í eigin ævi og Antonio Banderas hefur eiginlega örugglega sjaldan verið betri. Þekki ekki þessu mynd. Þetta er eina mynd sem ég hef bara ekki heyrt bara. Kannski síðan Skinna í lifin, en hún er bara, hún virkilega svona gut punchaði mig en án þess að vera þung, hún er alls ekki þung, hún er bara human, hún er tender, en hún er samt líka, þú veist, það er sársauki í henni, en það er líka introspection og það er alltaf að gerast í þessum. Okay. Ég finnst hún frábær. Ég elska Pedro. 2, Parasite. Ok, þú veist með hana. Þetta er dásamlega mynd. Bara Bong Joon-ho nánast, hann er nánast í sérflokki þegar kemur að því að koma, núna ertu að horfa á eitthvað rosalega horrifying. Þetta er grín núna. Nú ertu að hlæja. Og bara svona, farsið tragedi og bara gegnugangandi, þessi mynd er konfekt. Ég vissi ekki mikið hana einmitt heldur þá en ég fór inn í hana en ég þekkti til leikstjórn og svo bara ok, ég er í góðum höndum en ég bjóst ekki við hvert myndir fór með mér bara sem bara þetta class division bara svona fuck you sjálfskoðun einhvern veginn, þetta var ógeðslega gott og númer 1 er mynd sem ég ætla að nota þetta orðunum í síðasta skipti, þetta er Russibani og þetta er leikaramynd en þetta er líka stílperamynd Lighthouse
Já, það er Willem Dafoe. Það er Willem Dafoe. Já, og Pattinson. Og Pattinson. Já, heldur þessi mynd fyrir mig? Ég veit það Ég fílaði ekki Witch. Nei, en ég hef heyrt það sama frá fólki sem elskar þessa, sko. Og hún er bara svo nuts. Witch skilst mér frá flesti segja bara að það var ekkert að gerist í Witch, hún var ekkert scary, hún var bara eitthvað boring og fólk skildi ekki díalógin. Rosa tilgerðilegt. Þetta er bara 2 gæjar að missa vitið í 90 mínútur, en þú ert samt með, sko, nánast Lovecraftian horror hann að pipraðan inn, ógeðslega súra framvindu og já, stíl sem ég bara ríðhjælt mér við og bara performancein þeirra eru stórkostleg. Þetta er bara basically allt árið 2019. Ég meina þetta var svo mynd sem ég hugsaði, vá, þetta var journey að horfa á þessa mynd. Shit, bara eitthvað, hún gaf mér, hún virkilega tók mig í ferðalag. Mér langar samt að sjá hana. Þó eins og ég fílaði ekki Witch, hann var að gera eitthvað vígamynd núna held ég. Ég er alveg til í það. Ég er mjög til í það. Og Lighthouse, mér langar að sjá hana aðalega bara Pattinson, mér finnst hann áhugaður leikari. Ef þið finnst hann áhugaður leikari, En hann geggjari í þessari mynd. hann er stórkostleg, þeir eru báðir bara goddamn snillingar í þessari mynd og þeir eru, þú veist, já, þetta er svona áttirnar sem þessi saga fer í, þetta er að fara að koma þér óvart. Þú veist, ég hafði ekki hugmyndu það að mér langaði nokkuð tíman á minni ævi að sjá hvernig, þú veist, hafmeyju píka lit út, en þessi mynd gaf mér það image og ég trúi ekki að ég sé þakkláttur fyrir að sé það. Og þetta er brota því sem þessi mynd býður upp á. En ég hef ekki sem sé trailer, sko. En haldið þið þannig þá? Já, ég er bara að hugsa í Taktu bara Blind Spots, hún er ekki það löng. Nei, hún er, þú veist, það löng. Og þú virkar ekki á þessum típa sem kemur, og ég er svartfít. Nei, mér er alveg sem að það. Alveg sem að það. Nei, en þessi mynd, hún er ekkert svipuð þannig, sko, ég fílaði Witch í tællur, en þetta er ekki sama bólparkið, að neinu leiti. Þetta er allt annað. Ok, þá ég ætla að tjekka hann í. Þannig að ég mæli með því. Erum við ekki bara að fara að klára það? Við erum búin að vera henni í, sko, 4 klukk. Ég held það. Klukkan er, sko, hún er 11:30. Kærast hún er pyrruð. Nei, hún er sopnuð. Herðu, förum bara að slúta þessu þætti. Þetta er búin að vera ógeðslega skemmtilegt. Mjög gaman. Og ég bara elska að taka svona áratví. Ég minnst alveg hrikalega skemmtilegt. Ég kom með mynd á Vosslistan. Hvað sérðu? Ég kom með mynd á Vosslistan. Já, ein af þessu 57 með. Það er nokkar stúkast með þessi, ég er til að tjekka. Svo Counselor, þú náður alveg að selja mér hana. Og Lighthouse, ég verði að tjekka hann í. Bara takk hérlega fyrir að koma. Bara, þú kemur ekki svona aftur, þá tökum við kannski eitthvað aðeins styttra. Já, takk hérlega. Þetta var megastuð. Það var geggjað. Til í það. Takk fyrir.